Ja, gott kvøld og vælkomin til FM 2018 við dart her í Fuglafirði. Og haldið okkum góðar, tað hevur tikið sína tíð, men leingi tað, væl skal vera. Jens Albert, vælkomin til tín eisini. Jú, takk. Ja, vit eru altso staddir í Mentanarhúsinum, og tað er soleiðis, at vit hava bíðað eftir inntil fleiri av teimum innleiðandi umførunum eru spæld liðug, og tað kann onkuntíð taka eitt sindur av tíð, og í dag hevur tað tikið eitt sindur av eyka tíð. Ja, tað tók eitt sindur av eyka tíð, tað vóru nakrir bólkar, sum drógu út longu, tá vit spældu tvímansleik, og tað hevnir seg aftur nú. Og so hevur Mentanarhúsið eisini skipað fyri ein live tónleiki her, fyri at seta eitt sindur av futt í hølið, og tað hevur verið onkur steðgur ímillum til tað eisini, so alt dregur eitt sindur út, men nú nærkast vit tí, sum blívur veruliga spennandi, og vit eru komnir til fjórðingsfinaluna hjá monnum, og her eru vit í tí støðu, at vit hava longu eitt brak av einum dysti í fjórðingsfinaluni, sum vit kanska sóu sum eina Tað eru faktiskt tveir FM-favorittar, sum møtast. Tað er nummar eitt og trý á styrkilistanum, sum møtast longu í kvartfinaluni. Tað høvdu vit ikki ordiliga roknað við. Vit høvdu væntað kanska, at hetta var finalan, møguliga. Og nú møtast teir longu í kvartfinaluni, so her, vit fáa spennandi dystir frá nú av og víðari, tað síggi eg. Eg havi hugt, eg havi spælt sjálvur, men eg havi eisini hugt, og summir menn hava spælt øgiliga væl. Teir eru farnir at kalla teg fyri Jens Albert, The Broken Arm Simonsen í Mentanarhúsinum. Tú hevur spælt sum ein brotin armur, siga teir, men Eg havi spælt sum ein brotin armur í dag, ja, og tað ger einki. Men hvorum alting er, so hevur tað verið gongd her í allan samlan dag. Hevur alt spælt væl av annars? Ja, ja, tað hevur tað so avgjørt. Vit hava funnið av, at húsið er stak væl egnað til at halda hetta her í, og vit vóru bidnir um at koma inn at prøva hetta her, og tað vísti seg, at hetta riggar væl. Og her hava verið nokk so nógvir fullføringar og hugt eisini, tí vit hava fullføringar ímillum, sum klára seg væl, so her hevur verið róp og skrál langt fram morgunstundina næstan. Og viss tað gongur væl, so í flogbóltinum, so kanska vit fáa upp aftur fleiri fullføringar her at hyggja aftaná, eg veit ikki, hvussu vorðið er. Tak meg ikki út, og eg haldi, at fullføringar hava vunnið FM í flogbólti hjá monnum, so til lukku við tí, um tað passar, og man kann ímynda sær, at tað verða nógv fólk. Tað var næstan tað, vit hopaðu, og so hopa vit kanska, at summi av teimum enda her og seta eitt sindur av lív í hølið hjá okkum aftaná her eisini, tí at man sær jú í útlondum, at tað er sprenfult av fólki, sum hyggur eftir dart, og tað er lív og róp og gangur og gott lag, og tað er nakað av tí, vit royna at skapa her, saman við Mentanarhúsinum og tykkum. Og vit hopa, at hetta fer at eydnast, tí so kann tað gott vera, at vit gera tiltakið aftur her eina aðru ferð. Tað fer tíðin at vísa. Og eitt, sum eg hugsi um, nú ert tú inni á tí, tað er júst hetta her við larmi og gangi, tað er nakað, man kennir frá útlondum av, og viss fólk her heima undrast yvir, hvat tað er fyri nakað, so er altso partur av, hetta er partur av spælinum. Tað er, uttanlanda er tað ein stórur partur av spælinum, men heima hjá okkum eru vit ikki von við tað. Vit eru von við, at tað er faktiskt øgiliga friðarligt og eingir áskoðarar uttan teir, sum spæla dart, men vit royna at venda. Nå. Ja. Nú veit eg ikki, hvat vit fáa gestir her. Ja, vit hava fingið Christian, Christian skal nakað avklára nøkur ting her, og ja, hann veit ikki, hann spyr, um vit skulu hava nakrar spikarar til dystirnar. Nú, tað fáa vit ikki, tí vit spæla fýra dystir, so vit kunnu ikki hava spikarar á tí eina dystinum úti í høllini, og tað eru nokk ting, praktisk ting skulu fáa upp á pláss við tað, at vit eru ein størri høli enn vit eru vanir, og vit hava fleiri fólk her enn vit eru vanir at hava, og ja. So vit royna at tilrættaleggja nøkur praktisk ting, og her er nógv at lagt til rættis, og her er nógv fólk at hjálpa til, og vit hopa, at tað gongur so rímiliga væl. Ja, vit hopa, at tað spælir so rímiliga væl alt. Tað verður øll fyri at klappa niðurundir, so tað gongur væl onkustaðni. Ja. Hvussu er annars støðið? Vit hava havt nakrar landsdystir móti Íslandi. Tað hevur gingið væl á tí frontinum, ja, og tað, sum fólk altíð spyrja eftir, Jens Albert, eg veit ikki, um tað er líka við at ganga væl, men 180-arnir, eru teir fleiri í tali í ár, enn teir vóru í fjør? Ja, teir eru teir. Teir eru fleiri. Til dømis høvdu vit eina kapping, eg minnist ikki, um tað var kappingin í Havn ella í Vágum. Har vóru tað 19 ymiskar mans, sum fingu 180 í leypið av degnum, og teir fingu nakrar 30 180-arar til saman, so teir koma avgjørt. Vit hava fingið fleiri í dag longu, bæði í single og double. Vit hava fingið høgar lukkingar, vit hava verið niðri á 12 pílum okkurt sett, og 13 pílar í double, sum er heilt spesielt, og so tað er, vit hava nakrar spælarar, ein fýra, fimm spælarar, sum tá teir ordiliga eru í essunum, spæla hamrandi gott, faktiskt. Og tá tú sigur, teir hava lukkað upp á 12 pílar, níggju, tað er sum minimum, er tað komið fyri? Níggju hava vit ikki klárað í Føroyum, og heldur ikki 10 í kapping. Vit hava klárað 11. Tað kláraði Bogi í Miðvági í oktobur. Og hann hevði vist, hevði hann ikki 12 og 11 í sama dysti, viss eg ikki fari skeivur. Vit høvdu tann eini íslendarin í landsdystinum, mundi lukka upp á 10, tað hevði so verið fyrst, vit vita, at hann sat her í Føroyum, men hann kiksaði tíggjunda pílin fullkomiliga, so spentur var hann sjálvur. Hann stóð á 22, haldi eg tað var, aftan á níggju pílar og kundi lukka við tíggjunda, og hann sendi hann upp í níggju ella okkurt, viss eg minnist rætt. Altso, at bera nervum og spenningi, tað var hann openbart heldur ikki vanur við. Vit hava annars sæð nú upp undir hesar her fjórðingsfinalurnar her, Remi Gaardlykke, hann hevur spælt heilt ólukksáliga væl, vilja fleiri vera við. Karl Eli Nolsøe kom til mín í áðni, hann segði, tað var ein æra at vera hølvaður av móti honum í áðni. Ja. Og tá haldi eg hann lukkaði við 12 pílum. Tá lukkaði hann bæði við 12 pílum og lukkaði upp á 121, viss eg ikki fari skeivur, og hann hevði 180, og eg spældi sjálvur beint við síðuna av, og eg hugdi næstan líka nógv eftir dystinum hjá Remi sum Tað er har forklaringin er. Tað var, eg skal ikki skylda upp á tað, men hann spældi sum ein dreymur tann dystin. Hann vann 4-0, og hann vann aftur 4-0 móti Gunnar í áttandapartsfinaluni, og spældi aftur heilt øgiliga væl. Ja. Og Uni, sum Remi møtir nú í kvartfinaluni, vit hava So, Uni í bólkaspælinum tapti hann móti Jan Erik úr Vága Dartsfelag, og tað gjørdi, at Uni bleiv nummar tvey sjálv í sínum bólki. Ja. Hann annars sitaði nummar trý og hevði ikki møtt Remi fyrr enn í ein semifinalu, viss hann livdi upp til sína siting, men har reyk sitingin hjá honum, men síðan tá hevur hann so spælt væl. So nú eri eg øgiliga spentur upp á henda dystin, sum teir koyra í gongd nú, og eg rokni við, her verður øgiliga gott spæl. So Remi leggur út. Ja, teir eru vist nokk begyntir nú. So hetta her burdi blivið ein góður dystur, viss teir bara halda støði frá dystinum, sum vóru beint áðrenn. Tað má eg siga. Og tað sær út til, at teir leggja hart út beinanvegin. Her er hvussu er 100 og kanska 140 við, so viss tey hasir báðir fáa pílarnar at sita, og teir sleppa at kasta sín tempo, teir eru vanir við, so fáa vit heilt sikkurt ein øgiliga góðan dyst her beinanvegin. Og eru dystirnir skjótir at avvikla annars? Gongur tað skjótt, altso, ella gongur viss menninir spæla væl, ella kvinnurnar, so gongur dysturin skjótt, tí er tað so ringt at tíðaráseta dart, ja, tí, tað er akkurát tað. Altso, viss bara annar spælir væl, so gongur dysturin skjótt. Men viss tveir møtast, sum eru fullir av nervum, sum summir hava verið, ella bara ikki raka akkurát, og so dregur dysturin út, og kanska endar hann øll sjey settini, sum hann verður best av, í staðin fyri 4-0, og so tað er øgiliga skjótt, at ein dystur blívur 25 minuttir, í staðin fyri at hann kann vera 10 ella okkurt sovorðið, men hetta her verður kanska ein skjótur dystur, men kanska endar tað heilt út í sjey settum, so tað er ikki ordiliga til at vita. Nei. Men fimmarar fær hann so ikki nógv fyri. Nei. Men teir eru so komnir í gongd við hasa kvartfinaluna. Teir koyra so tríggjar aðrar kvartfinalur eisini niðri á gólvinum, sum vit so ikki hava her. Eg kann kanska nevna, at her, nei, her var næstan, nei, 140, men eg kann kanska nevna, hvør spælir tær kvartfinalurnar. Veit ikki, um eg veit allar. Eg veit, at Niels Thomsen, og hann er komin í kvartfinaluna, og Jan Erik Fjalstein, sum hevur spælt øgiliga gott nú aftan á nýggjár, er komin í kvartfinaluna. Og hann møtir Petur Thomsen, sum eisini er ein heilt uppi í toppinum. Og í eini aðrari kvartfinalu, Jan McIntosh, sum er okkara næst hægst sitaði spælari, er eisini komin í kvartfinaluna. Og tey, sum ikki minnast Jan McIntosh, kann eg heilsa og siga, hann lukkaði ein 154 absurdan í fjør í Skopun, ja. Til minnisvarðar reistra mannin í Skopun. Hann lukkaði 154. Ein, tak meg ikki í tí, var tað ein trippul 18, ein trippul 20, ein trippul 18 og ein dubbul 20, ja. Ja. Sum er ein øgiliga góð lukking. Tað er líka langt ímillum teir sum til sólarmyrkingar í Føroyum, va? Tað er tað næstan, ikki heilt, men næstan. Vit síggja, at Remi er longu komin niður á lukking, Uni er 104, so Uni lukkar ikki hasa ferð. Men hann spælir seg niður til okkurt tal, sum kann brúkast. Remi skal mangla dubbul 20 nú, so hevur hann vunnið hetta fyrsta sett. Og tað tekur hann væl saktans nú. Tað eri eg ikki út frá, men hann var fyrsta píl. Hann var ikki snakk um. Hann var fyrsta píl. Hann sær út til at vera rættiliga heitur. Remi hevur spælt knallandi gott báðar cupdystirnar. Eg sá hann ikki í bólkaspælinum, men hann spældi sum ein dreymur bæði í sekstandapartsfinalu og áttandapartsfinalu. Tað er ikki snakk um. Hann hevur ikki sett tapt síðan bólkaspælið. Og uttan, ja, nú hevur man lyst til at, ella lyndi til at útrópa KÍ sum føroyameistara aftan á fimm umfør, men kann man siga, at hetta er ein maður, sum í løtuni kann fara allan vegin? Hetta er ein maður, sum vit altíð rokna við, men viðhvørt slær hann bara ikki til. Tað er mentalt allarhelst. Sum tað er við so nógvum øðrum í dart, tað skal so ólukksáliga lítið til, so forstýrar okkurt teg, ella tú missir fokusið, og so fært tú bara ikki nær námið tað, sum tú væntar tær at fáa. Men so sum Remi hevur spælt í dag, og sum hann hevur spælt tær flestu kappingarnar gjøgnum veturin, so vænta vit sjálvandi, at hann kemur langt. Men av tí hann møtir Una longu nú, so kann alt henda. Tí Uni hevur ein øgiliga mentala styrki. Og ein róligur spælari. Altso, hann forstýrast ikki líka væl av kringumstøðum, ella hvat hin spælarin spælir. Hann spælir sítt spæl og er fokuseraður upp á tað. Og fær hann tað at rigga, so er hann lívsfarligur fyri allar. Tað er einki at snakka um. Og hann er okkara triði besti spælari gjøgnum veturin, og tað sigur ikki einki, tí vit spæla yvir 20 kappingar yvir 10 vikuskiftir, har hann so endar á einum samlaðum triðja plássi. Og tað er av, og tað er 70, 75 spælarar? Tað er av nøkrum 70 spælarum, sum hava luttikið í vetur, ja. Har er øgiliga stórt hopp frá Remi á tí styrkilistanum niður til Jan McIntosh og Una, sum eru næstan javnir á øðrum og triðja plássi, og so Bogi Isaksen, sum kemur eitt lítið sindur aftan fyri teir. Men viss eg ikki fari heilt skeivur, so er Bogi Isaksen útsligin nú. Eg minnist bara ikki av hvørjum. Eg haldi bestemt, at tað var Allan við Rætt, sum hevur sligið Boga út, og Allan var eisini í semifinaluni. Runavík, ja. Hann er vist nokk Toftamaður, sum býr í Runavík. Hann endaði heldur óvæntað í semifinaluni í single í fjør. Kom so ikki í finaluna, hann tapti ímóti Jón tá, haldi eg, viss eg ikki fari heilt skeivur, og tað er Jón her vesturfrá. Tað er Jón, verandi føroyameistarin, sum sum eisini hevði, hann lukkaði byksuna, hann lukkaði, hann avgjørdi FM við einum reyðum bulli tá. Ja, tað passar. Allan tapti í fjør í semifinaluni móti Jan McIntosh, síggi eg her, men Jón tá vann móti Hans Eivind. Akkurát. Og Hans Eivind og Jón eru so báðir úti longu nú. Og eg haldi, Jón reyk út longu í øðrum dystinum aftan á bólkaspælið. Hann møtti, teir livdu ikki upp til sínar seedingar, hann og Bogi Isaksen, og tí møttust teir tíðliga, og tann dystin vann Bogi, men Bogi hevur so tapt móti Allan við Rætt longu síðani. So tað eru onkrir við, sum man ikki væntar kanska, og aðrir eru akkurát har, sum man væntar, at teir eru. Men vit kunnu í øllum førum út frá tí, sum vit síggja nú, staðfesta tað, at Remi verður rættiliga ringur. Remi verður tungur at dansa við. Tí at Uni, hann skal helst lukka rættiliga skjótt. Uni skal lukka. Teir eru báðir her niðri, so teir kunnu lukka. Og Remi lukkaði so ikki hatta 77 her, og Uni fer eftir 83. Hann fer allarhelst eftir trippul 17 fyrst. So er hann 32 eftir, viss hann fær hann. Tað fekk hann ikki, so fer hann 16 og reyðan bull, viss eg kenni hann rætt. So hevur hann lukkað hatta settið. Nú fekk hann her, so er hann dubbul 9 eftir. Men tað fekk hann ikki heldur. Remi 45, tað, viss hann fær tað fyrsta talið, hann skal hava, 13 ella 5, og so 32 eftir nú. Teir eru nær við, men teir eru ikki har enn. Og her var hann. 2-0 til Remi. Er nakar vegur hjá Una enn aftur? Ja, tað er tað. Vit hava spælt best av sjey settum, so tað ber stadigvæk til at koma aftur. Tað er ikki snakk um tað. Tað ber stadigvæk til at koma aftur. Men altso, so sum eg sá Remi spæla, teir báðar dystirnar áðrenn hetta her, so tekur hann tað til. Tað er ikki snakk. Tað er tað. Nú veit eg ikki, um hyggjararnir síggja somu myndirnar, sum vit síggja her, ella. Ja, tað ímyndi eg mær, at teir gera. Ja. Tað hopi eg í øllum førum. Eg hopi ikki, at eg drokki upp á hann. Nei, tað gera teir kanska. Og vit standa og hyggja eftir einum skermi, hvussu er, sum vísir henda dystin. Ja, so tað gera hann. Hygga nú. Nú byrjar tað. Tað kundu vit kanska fingið at vita í bussinum, um teir vísa henda dystin út til hyggjararnar, so vit ikki snakka bara hol í høvdið. Vit kundu havt eina SMS-skipan. Ja, tað má skjótt fingið eitt boð um, hvat fólkið, viss tað var, so nógv sum Remi ger. At fara fleiri tøl, ja. Nú spældi Uni so niður á 40 her, øgiliga flott, við 135 skor. Kanska vit hava jinxað. Nú skal Remi lukka hatta her, viss hann skal, viss Uni lukkar nú, so er ikki heilt útselt allíkavæl, men hann, ja, hann lukkar. Hvat gjørdi hann? Hann lukkar væl báðir, tað er ikki snakk um. Hann lukkar væl. Punkar úr Havn. Ja, tað er ikki snakk um. Hann lukkar væl báðir. Jarðfrøðin hevur sigrað. Fær Uni nú tikið hetta settið frá Remi eisini, sum kemur, so byrjar hann sætta sett, og so er opið, vil eg siga. Tað er, tá menn eru so góðir, sum teir eru nú, so er tað eisini týdning, hvør byrjar settið. Tú hevur tríggjar pílar meir, viss tú byrjar settið. Og nú leggur hann út við 96, tað er jú ikki øll verðin í hesum samanhangi. Er tað kanska lítið, ein lítil opningur til, Uni skal ikki fylgja við honum fyrst og fremst, og so skal hann lukka, tá hann fær kjansin, viss hann fær kjansin. Tað er ikki sikkurt, hann fær tann kjansin. 55, tað flytur ikki. Nei, tað flytur ikki nógv. Remi skiftir aftur her og rakar trippul 19. Hann skiftir og rakar. Viss hin skiftir og ikki rakar, ja, so kann tað eisini vera nokk at Uni ikki fær spælt við, men Uni, hann fær altso trippul, hann fær 140 her, so er hann við aftur, nú er tað javnt um tað. Tað skal bara eitt gott kast til, hin fær eitt sindur, so ert tú við aftur. øgiliga stóran týdning, at tú klárar at ikki at knekka av einum vanligum kasti, men tú prøvar og fært tað næsta góða aftur. Og her er, so teir fylgjast øgiliga tætt her. So spurningur, hvør hevur styrkina og at lukka, tá hann fær kjansin. Remi sleppur allarhelst fyrst framat tí, og tekur hann ikki, jamen, so kann Uni gera tað. Her sita teir øgiliga tætt, men hann fær 60 fyri hetta. Fær Uni 100 nú, so hevur hann altso fyrimun. Tað er ikki snakk. So er tað knappliga ein spennandi dystur aftur. So er tað, so, eg vil siga, tað er ein øgiliga spennandi dystur. Vit hava jinxað hann. Eg veit ikki, um vit hava jinxað hann, men tað krevur, at Uni kemur niður um 130. Tað veit eg ikki, um hann, jú, tað klárar hann, ja. So nú er press á Remi. Nú er press á Remi. Og hann skal nú hava trippul 17 og reyðan bull. Nei, tað vil siga, Uni sleppur at prøva 93. Og Uni er ein klókur spælari, sum vænti eg fer eftir bull við fyrsta píl, eitt sindur ótraditionelt, men tá tú ert pressaður og skalt lukka eitt tal millum 90 og 95, so fara góðir spælarar eftir bull við fyrsta píl. Tí so hava teir kjans at lukka við reyðum bull uttan at fáa nakran trippul. So, ja, hann fekk hann her, so tekur hann 18 og reyðan bull, so verður hann lukkað. Uttanfyri, ja. Uttanfyri. Hatta var ein stórur svipsari hjá Una. Uha, tað vil siga, nú fær hann ikki kjansin at prøva dobbult ella bull. Hatta var ein, hann spældi annars eftir planini, eg giti hann fór at spæla eftir, og so kiksar hann ein púra vanligan 18. Tað er 64 lukkar Remi. Ja, dupult 8, so er hann vunnið dystin. Og hann, ja, hann vann. Hann vann. Men hann hevur verið góður í dag. Uni fær handan eina kjansin at prøva, og hann kiksar hann til nokk við Remi. Viss tú ikki tekur hann, so, ja, men so gongur tað ikki. Hatta var ófatiliga, ófatiliga væl spælt av Remi, og Uni hevði dyrnar gloppaðar og sleppið eitt sindur. Hann hevði tveir pílar til 68, ætlaði 18 reyðan bull og fær ikki tann kjansin, og so er Remi her og tekur lið. Og so væl hevur Remi spælt í dag í cupdystinum, og tá hann er tendraður og spælir væl, so spælir hann ordiliga væl. Og tað var, sum eg segði, Jan, tað var Karl-Eli Nolsøe, tað var, sum spældi ímóti honum. Hann segði, tað var ein æra at blíva bankaður av. Tað er ikki ofta so, at man sær fram til at blíva hølvaður av. Men tað gjørdi hann altso. Ja. Men vit sóu, hetta er jú rímiliga international standard, vit hava við at gera. Kanska ikki líka fáir pílar, men hann hevur nærkast niður á 12 her. Vit eru her á leið. Altso, eg sá tvey sett, nemliga móti Karl-Eli, ja, sum hann spældi síðuna av mær, og bæði tey settini, sum eg hugdi væl eftir, stóð hann á 121 aftan á níggju pílar. Tað vil siga, hann hevur fingið 140, 140, 100. Sum teir níggju fyrstu pílarnar í báðum settunum. Og tá er man nú særliga góður, vil eg siga. So tá tú skorar 380 á tey fyrstu níggju í tvey sett í trekk, tá hevur tú spælt væl, tá ert tú innstillaður. So er brennandi spurning, hvør skal so upp ímóti livandi múrinum? Ja. Richard, Jeremy. Eg havi ikki øll pappírini her, sum eg ætlaði mær at hava her, annars hevði eg sæð hvør, men tað verður vinnarin av Niels og einum navni, sum eg mangli her uppi akkurát nú, sum møtir Remi. Teir spæla so á øðrum skivum hinar kvartfinalurnar. Ja, og tað er nemliga soleiðis, at undir okkum, so vit standa uppi á balkongini, høvuðspallurin er her, undir okkum eru 10 skivur, haldi eg, 10 skivur sum eru leinaðar upp, og her er gongd í løtuni. Her er gongd í bæði hjá kvinnum og monnum, og menninir spæla kvartfinalurnar, og kvinnurnar spæla eisini kvartfinalur. So tað spæla øll kvartfinalur samstundis sum handa kvartfinalan er í gongd. Og vit fáa so hálvfinalur upp á pallin nakað skjótt, men tað sum hendir nú, tá hesar her kvartfinalurnar í single eru lidnar, so fara vit til semifinalur í dobbelt. Og tað er eisini spennandi. Vit høvdu nakrar Í fjør var tað rættiliga spennandi. Óvæntaðar luttakarar í fjør, og nakrar branndystir fingu vit allíkavæl burtur úr tí. Og vit hava nakrar menn sum teir fyrstu sum koma á pallin her at spæla eina hálvfinalu, tá vit einaferð venda inn aftur við dystin av pallinum. Tað verður nemliga Remi og Petur, sum eru tveir stakar spælarar, ímóti Hera og Hans Eivind. Heri er ein strandingur, sum í ár hevur spælt við Sandingum í liðkappingini, og Hans Eivind er so sandingur sjálvur her í Suðuroy. Og tað er altso Team Sandoy, vit snakka um? Ja, tað er Team Sandoy, og tríggir av hasum monnum spældu eisini hálvfinalur á pallinum í Skopun í fjør, og tá hevði Heri Erland sum makkara, og nú er hann so makkari við Hans Eivind, og hatta eru alt menn, sum spæla væl. Heri kann vera øgiligur til tíðir. Altso, knappliga burtur úr ongum ristir hann tveir upp á 14 pílar, tvey sett í trekk upp á 14 pílar úr ermuni, so tá man minst væntar tað. Og Hans Eivind spælir væl, eg veit, hann er øgiliga uppsettur upp á hetta her. Og Remi spælir væl, og so spurningur, hvussu Petur er innstillaður upp á alt hetta her nú, tá hann kanska ikki hevur gjørt so nógv um seg í single, men eg meini, hann er við í single enn allíkavæl. Og eg minnist ikki ordiliga, hvør Tað er for nógv pappírarbeiði. Ja, tað er nógv pappírarbeiði. Eg havi so fingið ein mann at hjálpa mær at halda skil á øllum pappírarbeiðinum í dag, tí tað er so mikið nógv, tí at eg havi spælt sjálvur eisini, og hann spældi ikki í singles, og hann hevur tikið tað yvir tá. Esmar og Ólavur eru eisini, og Jan McIntosh og Uni, sum eru verandi føroyameistarar í, so Uni er ikki heilt vekk enn, hann er við í doppul enn. Eg kundi hugsað mær spurt, nú Uni fekk, hetta er ein ordentlig bakkalogari, hann fekk ein reguleran yvirháling akkurát nú. Er tað nakað, sum kann ávirka ein dartspælara? Tað kann tað gott, men eg trúgvi ikki, tað ávirkar Una. Tí hann er so mikið sterkur mentalt, at eg vænti ikki. Hann fær 20 minuttir at summa seg í, meðan tann fyrra hálvfinalan í doppul er á sinni, og so koma teir aftur og møta Esmar og Ólav, sum eru fuglfirðingar, lokalir menn, sum hava havt fjepparar her allan morgun, meðan teir hava spælt, og sum eru øgiliga góðir. Serliga Ólavur er ein útpregaður doppulspælari. Hann vann ta einu kappingina í Íslandi á páskum, saman við einum íslendara í doppul. Og har hann, eg sá finaluna streamaða, og Ólavur sjálvur spældi øgiliga gott har. Hann lukkaði øll fimm sett, vunnu finaluna 5-0, haldi eg. Hann fekk ein góðan íslendara til makkara, tann næstbesta íslendaran, men teir hølvaðu alt av og vunnu ta kappingina. So Ólavur er ein typiskur doppulspælari, sum kanska ikki hevur akkurát nervarnar til at spæla single og koma langt, hann blívur so ræðuliga spentur tá tað skal avgerast teir tøttu dystirnir, men hann í doppul hevur hann ein annan innstilling, sum ger at hann er ótrúliga góður doppulspælari. So teir eru eisini komnir í hálvfinalurnar. So man kann vænta lokalan stuðul eisini. So eg vil siga, at tað er ikki minni spennandi hálvfinala í doppul, sum kemur millum Esmar og Ólav og Jan McIntosh og Una Árting. Tá vit einaferð koma har til, nú skulu teir nokk hava allar kvartfinalurnar í single lidnar, áðrenn teir so fara upp á pallin við hálvfinalunum, ein og ein, og so vítt eg veit, so er tað eisini spikari á, og tað er musikkur í salinum og so víðari, so. Tað er alt, sum tað eigur at vera. Ja, ja, tað verður alt, sum tað eigur at vera, tað verður fullum drøni á. Eg prátaði annars við Jónas Block, sum stendur fyri Mentanarhúsinum her í Fuglafirði. Ja. Hann segði, at hann ongantíð selt so nógvar burgarar, sum hann hevur gjørt í dag, og hetta byrjaði klokkan 10 í morgun, 11 í morgun, ja, ja. Og fólk hava gingið kropp á kroppi og keypt pulled pork og pulled duck, ja. So man er væl gøddur. Ja, ja, eg havi sjálvur etið frá honum, eg haldi, eg fekk tann trísíðsta, og jú, jú, hann skuldi so gera onkran annan døgurða nú, tann seinnapartin, fyri at hava onkran annan fór á fólkini. Vit eru verið nógv fólk, vit vóru 58 fólk, sum spældu í doppul frá byrjan av í morgun, tað er nógv, og her vóru áskoðarar frá morgunstundini, lokalir fuglfirðingar og makar hjá onkrum, sum spældu, og fólkini skulu hava at eta, tað er ein langur dagur, altso, tey fara úr Havn klokkan 9 um morgun, og tey eru farin av Sandi klokkan kanska trý korter til 8 ella okkurt sovorðið, so tað er ein langur dagur hjá fólki. Vit verða neyvan liðug her ordiliga fyrr enn 10 ella longur, eg veit ikki ordiliga. Men tað er øgiliga ofta, tá vit fara til ein dartkapping, so er man heimanífrá í ein 13, 14 tímar. Tað er ein langur dagur, tað krevur mat og drekka fyri at kunna hanga í, altso. Bæði sum spælari og sum áskoðari. Men tað er væl saktans eisini ein partur av sjarminum. Ja, tað er tað. Altso, fólk vilja gjarna hava, tey brúka leygardagar upp á hetta her, og nógv siga tað, at tá vit nú fara í gongd, so vilja vit bara hava ein langan leygardag og kanska ikki spæla so ofta heldur, og so er tað her, ja. So kom fornem vitjan upp á balkongina. Her er vist nokk allir semifinalistarnir. Hvis eg ikki fari heilt skeivur. Ja, nú kemur hann við onkrum pappírum til mín her, so. Hetta er næstan sum politikkur, hetta er á høgum støði, tað má man siga. Annars kunnu vit siga tað, at tað hevur alt gingið, sum Fredrik deklaraði, nær sagt, í allan dag, faktiskt líka inntil fjórðingsfinalurnar skuldu avviklast, so blivu dystirnir kanska nakað drúgvir, og tað er kanska eisini tekin upp á, at tað er javnt og tað er spennandi. Ná, men hvat, ja, hatta var altso Hans Eivind frá, ja, status er, at tað eru tvær semifinalur, sum enn ikki, nei, tvær kvartfinalur eru enn ikki lidnar. Eg síggi, at McIntosh hevur hvussu vunnið sína móti her á Kalsoy. Hann hevur vunnið 4-1, og nú taka pappírini her. Jan McIntosh hevur lukkað síni fýra sett við 15, 16, 17 og 21 píl. Og kanska burtursæð frá 21 er 15, 16, 17 øgiliga gott. Heilt ólukksáliga gott í okkara styrki, ja. Og hann hevur fingið 180 at síggja eisini. Her er sikkurt komin har til, sum hann hevur nøkulunda satsað upp á at koma. Hann er ein sovorðin spælari, her á kvartfinalu, her á leið, vil eg kalla tað. Og ja, so vit fáa Jan McIntosh í tí einu kvartfinaluna, síggi eg eisini. Og eg minnist ikki, hvør tað er, hann møtir akkurát beint nú, men tað taka vit, tá vit koma har til. Eg havi so nógv pappír við mær upp her nú, at næstan fløkst í øllum. Man skuldi trúð, tað var løgtingsval. Ja, tað er líka við, tað er líka við. Tað er líka við, tú. Men tað er so her, ja. Ja, McIntosh, hann møtir, hann er so komin har til, ja. Tað vil siga, hann møtir vinnaranum av Petur Thomsen og Jan Erik. Tað er sikkurt ein branndystur eisini, viss teir báðir eru í sínum formi. Og Jan McIntosh møtir vinnaran av tí dystinum í sínari semifinalu. Og Jan er í støðuni, tá hann hevur 15, 16, 17 pílar, sum tey fyrstu settini her, og so er hann tendraður eisini. Og so er hann heilt har, sum Remi er, og teir eru sitandi at møtast í finaluni og halda teir støðið, og so fáa vit tað brakandi í finaluni. Ja, vit tosaðu um, at dystin millum Remi og Una, tað var ein sånn Clash of the Titans. Ja. Men viss hagtølini hjá Jan McIntosh síggja so mikið gott út, og teir skuldu verið so mikið hepnir at møtt hvørjum øðrum í eini potensiellari finalu. Ja. Tað má væl saktans vera brak og ein góð reklama fyri føroyskt dart. Tað hevði eg avgjørt hildið, at tað blívur. Tað hevði eg avgjørt hildið, at tað blívur. Viss Remi hevði spælt so væl, sum hann spælir í dag í Íslandi, so hevði hann komið ólukksáliga langt í Íslandi. Tí eg sá onkra av dystunum hjá teimum, hann hevði kjansir, hann spældi ímóti einum eingilsmanni, sum teir trúðu var krúthamrandi sterkur, men sum Remi bara møtti við stak vánaligum spæli. Hevði hann spælt nøkulunda tað, sum hann spælir í dag, so hevði hann smurt hann av, og so høvdu vit havt Remi í kvartfinalu her yvir ímóti tí manninum av Ørknoyggjunum, sum vann kappingina í Íslandi. Hann vann Iceland Open, ein av Ørknoyggjunum, sum arbeiðir í Scrabster og hevur forbindilsi við Føroyar gjøgnum farmaskip, tá tey sigldu har til, so hann var eisini har, tá eg sjálvur var yvir í fjør, tá vann hann dobbeltkappingina saman við ein hollendara, og í ár vann hann so singlekappingina, og tað hevði verið stuttligt at sæð Remi ímóti honum, tí eg sá nemliga dystin hjá hesum her manni av Ørknoyggjunum, og so Remisa dyst, og hasin her skottarin, ella Ørknoyggjabúgvin, spældi sum ein dreymur. Hevði Remi bara havt eitt lítið sindur, so hann møtti honum, so hevði tað verið stuttligt at sæð, tí Remi er ein typa, sum spælir best við góðari mótstøðu. Altso, hann, so hann skal peysast, hann skal peysast upp, simpelthen. Tá spælir hann allarbest. Og so kanska man klárar at knekka hann, ella fer hann bara at eyka girið. Hann, tað er ikki ordiliga til at vita alt, hvar hann flýtur har. Men hann spælir best, tá hann er peysaður, ja, tað er einki at snakka um. Og tað eru summir, sum hava tað, og aðrir, teir knekka bara totalt, næstan geva upp áðrenn, so. Tú nevnir hetta her Iceland Open, tað var jú ein landsdystur herfyri, og tak meg skjótt, so vunnu vit tann eina. Vit vunnu A-landsdystin. A-landsdystin. Tað skal líka sigast, at vit høvdu okkara sterkastu manning, og høvdu íslendingar ikki. Teir hava... Tað tosa vit ikki um, Jens. Tað er líka mikið. Meðan tá í fjør var tað øvugt, tá vit vóru yvir í Íslandi, tá høvdu vit ikki sterkastu manning, íslendingar høvdu sína sterkastu manning, og vit vunnu eisini tann dystin. So í ár hevði eg roknað við, at vit vunnu hann, men tað væntaðu vit ikki í fjør, og allíkavæl kláraðu teir tá at vinna 9-7 eisini. Tað helt eg var øgiliga flott. Og í mun til í Føroyum, hvussu er dartstandurin í Íslandi? Dartstandurin í Íslandi er, fyri tað fyrsta hava teir nógvar spælarar. Teir hava ikki so ræðuliga nógv feløg. Tey eru øgiliga konsentrerað rundan um Reykjavík, feløgini í dart. Eg veit ikki, um tað ger, at avstandin simpelthen er for langur at ferðast, at man ikki fer ikki flúgvara til ein dartkapping í Íslandi uttan víðari. Altso, avstandin er tað størri enn í Føroyum, og tað er ringt at koma fram. Men teir hava nógvar dartspælarar, bæði á høgum støði og nógvar á sovorðnum hyggustøði, og so hava teir nakrar, sum ferðast javnan runt í Europa og spæla dart. Og tveir, tríggir av teimum eru ólukksáliga góðir og spæla betur enn okkara bestu, tá teir eru upp á tað besta. Men tað eru teir so helst ikki altíð. Teir plaga at streama dart og senda okkum forskellig link, og vit hyggja eftir teimum viðhvørt, teir spæla, við tað svingar heilt øgiligt, so tað er heldur ikki so eftirfarandi, at teir endiliga eru so øgiliga góðir altíð. Teir svinga upp og niður, akkurát sum okkara spælarar gera, og tað er tað. So Men tað er eitt sum, sjálvandi fyri okkum, sum kanska ikki vita nógv betur, vit hava jú Champions League í dart, altso tær stóru dartarenaene her, ja, 10.000 at vísa fólk og alt tað forskelliga. Mær lystir at vita, hvussu teir blíva so góðir, og tí at tað krevst ikki annað enn dartskivuna hjá tær. Tað krevst altso, í grøvum trekkum. Ólukksáliga nógv venjing, fyrst og fremst. Ja. Teir venja, hasir menninir, tríggjar, fýra tímar hvønn evig einasta dag. Teir eru professionellir, akkurát sum ein fótbóltsspælari er professionellur. Ein professionellur fótbóltsspælari venur tvær ferðir um dagin, 2 tímar, loksar. Og hesir her menninir venja eisini minst 4 tímar um dagin. Og tað er teirra arbeiði, teir liva av, teir tjena skíðfult av pengum upp á at spæla dart. Og teir brúka ta tíðina, sum krevst til at trena, fyri at vera heilt har uppi. Tað er simpelthen tað. Tú kanst hava eitt ávíst talent, tú kanst kanska hava ein ávísan mentala styrki, men altso, trening fyrst og fremst. Trening, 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 so kemur tú har upp. Tað er tað, sum skal til. Tað vil siga, men, og so er spurningurin, hava vit nakran, sum vil investera tað, ja, í dag, tað er nemliga tað, altso. Remi segði, at hann gott kundi hugsað sær bara at sett hetta, akkurát sum Helgi Dam Ziska tók eitt ár úr kalendaranum og fór til nógvar stórar kappingar í Europa, so veit eg, Remi snakkar um at gera tað onkuntíð, og tað krevur tað, at tú setur øgiliga tíð av til venjing og brúkar tað, sum skal til. Tað er einki við at hava fína útgerð ella góðar pílar ella nakað sovorðið at gera. Tað krevur venjing, og tað er tað. Ja, man hevur ofta tosað um, serliga í kjallararski, so tosar man um pílarnar, tyngdina á pílunum. Hevur tað nógv at siga, ella er tað bara fullstendiga individuelt, hvat man vil hava? Tað er fullkomiliga individuelt. Altso, ert tú vanur at spæla við 21 gramm, so spælir tú við 21 gramm, og nú er tað sindur skummelt, 21 gramm. Finnur tú so, tað er altso vektin á pílunum, sum er 21 gramm. Ert tú vanur at spæla við 24 gramm, ja, so spælir tú við 24 gramm. Ert tú vanur at spæla við klønum pílum, so spælir tú við klønum pílum. Ert tú vanur at spæla við rundum pílum, meira dropaformaðum, sum teir siga, so spælir tú við tí. Tað er ein vani, tú fært har, og tú skalt bara ikki liggja og skifta ímillum. So formaðurin her aftur við, er hann komin í tað síðsta, og vit hava havt eitt stórt drama, kanska ikki so øgiliga, eina kvartfinalu sum er liðug, millum Jan Erik Fjalstein, Petur Thomsen, og Jan Erik er altso komin víðari í hálvfinaluna. Undrar meg ikki so øgiliga nógv. Vesturfrá. Hann er úr Vágar Dartfelag, sum eg sjálvur spæli fyri, og eg havi spælt nógvar liðkappingar saman við honum í vetur, og hann hevur verið ólukksáliga góður. So tað undrar meg ikki heilt, at hann hevur sligið Petur út. Tað kemur ikki, men teir hava ikki havt endiliga so øgiliga lágt pílatal, men hetta hevur verið eitt stórt drama, tí dysturin er endaður 4-3, so eg ivist onga løtu í, at tað hevur verið ein øgilig spenning. Men annars síggja vit her í mun til Jan McIntosh, ja, tá teir lukka við 15, 16, 17 pílum, so er tað 23 og, ja, heilt upp til 27 pílar. Ja. Teir hava ikki spælt í tí sama stórforminum sum Jan, men teir hava kanska eisini verið javnari enn Jan og Heri, og tí spæla nervar og annað inn beinanvegin. Tú kiksar tær doblarnar, sum tú burdi fingið beinanvegin, og, men tað vil siga, vit fáa eina semifinalu her ímillum Jan Erik og Jan McIntosh. Hon verður ólukksáliga spennandi, tað er eingin ivi um tað. Vit fáa eina semifinalu, sum er millum Remi og vinnaran av tí síðsta dystinum, har niðri, sum vit ikki ordiliga kenna enn. Men óansæð hvør hann er, so fær hann tað trupult, tað ivist eg ikki í. So tað, vit bíða spentir eftir, hvat tað blívur til. Tað er so her, ja, nú havi eg for nógv pappír her til at róta í at finna alt aftur, men tað má so vera, nei, nú eri eg farin at fáa gomul pappír her. Hetta er ikki ordiliga tað. Eg fái ikki sjakkað meg nú. Nei, tað er ikki tey frá í fjør, men eg havi bara ikki tann dystin akkurát her. Hvør. Men tú skalt bara vita tað, Jens Albert, eg eri í øllum førum glaður fyri, at tað ikki hilnar so væl hjá tær. Tí at so kanst tú vera her og halda meg við selskap og koma við allari tínari vitan í samband við darts, tí at tað er, altso, at tað er ein ørgrynna, man skal hava skil á. Ja, altso, tað er kanska tí eg fái snakkað eitt sindur um darts og dartspælarar, tí at tað er ikki mikið illa hjá mær, at eg havi roynt at fylgt við hinum, hvussu teir klára seg. Tað er eisini stuttligt viðhvørt, at man spælir illa sjálvur, altso, hyggja eftir øðrum monnum, sum spæla øgiliga væl, og eg havi so hálvvegna frívilliga átikið mær at skipa fyri nógvum av teimum kappingum, sum hava verið, tí tað hevur gingið so illa, so eg havi ikki spælt serliga væl í vetur, og eg havi hugt nógv og skipað nógv fyri, og eg minnist nøkulunda, hvar menn eru komnir, hvussu nógvar kappingar teir hava vunnið, og hugt eftir nógvum dystum av tí sama, at eg ikki havi spælt so nógv sjálv. So, ja, so kann eg snakka eitt sindur uppi í nú um hinar spælararnar, í staðin fyri at standa og reypa akkurát. Og tað er eigentliga øgiliga nemt at tosa um hinar spælararnar, vit hava verið eitt sindur inni á tí, at her, tú hevur lukningspílar, altso, hvussu nógvar pílar brúkar tú at lukka eitt spæl, og hvussu væl lukkar tú? So tað er øgiliga handgrípuligt og ítøkiligt, altso. Ja, er tað, altso, lukkingin hevur alt at siga. Lukkingin hevur alt at siga. Tú kanst skora so nógvar, 120, 140, 121, sum tú vilt. Viss tú ikki lukkar, so nyttar tað einki. So kemur hin niður og lukkar fyri teg. Og so tapir tú. Og tað sóu vit faktiskt í Jani eisini. Og tað er nakað av tí ringasta, tú kanst vera út fyri sum dartspælari. Tað er, at tú skorar væl í trippul 20, og so lukkar tú ikki. Tá, tað kann man knekka totalt av. Tá er tað frægari at koma niður og skora 45, 60, og tú fært ein kjans at lukka, tú tekur hann, so, altso, tað er upplyftandi í mun til tað at skora eina rúgvu og blíva við og blíva við at prøva dobbelt 16, dobbelt 20, tú fært hann ikki, og so kemur hin niður og stjelur settið frá tær. Eg minnist eina hálvfinalu í Skopun, og tá varst tú inni á tí, at nú tapir hann dystin, tí hatta var, tað var, eg minnist bara ikki, hvør tað var. Tað var ein, sum skuldi lukka. Nei, tað var nokk tí, tað roknaðist skeivt, og hann helt seg hava lukkað. Og var tað tað, sum tað var? Tað snediga í finaluni í fjør var, at bæði, haldi eg, tað var í sætta og sjeynda setti, gjørdu Jón og Jan hvør sín roknifeil. Jón var tann fyrsti, sum roknaði skeivt, og eg helt seg hava 20 eftir og manglaði 30, ella var tað øvugt, og so tá sigi eg við teg, nú knekkaði eg Jón, nú var ferdigt. Og, men tað løgna við tí sum hendi, var tað, at Jan McIntosh, at hann nú roknar eisini skeivt í øllum forvirringinum og spenninginum og uppmerkseminum. Og knekkaði kanska meira enn Jón upp á tað, og tí endaði tað so við, at Jón vann, men tí tú skalt eisini duga at lukka fyri tí, sum hendir rundan um teg, og bara fokusera akkurát upp á títt spæl. Tí tað er ikki nakað vanligt, at menn rokna 10 skeivt og halda seg hava lukkað. Tað er ikki nakað, sum kemur fyri serliga ofta, men vit sóu tað løgna, at tað kom fyri tvær ferðir í finaluni, og so tí var tað heilt spesielt. Og so júst tað við at rokna eisini, tað er eisini essensiellur partur av at spæla dart. Tað er ein stórur partur av tí. Tað eru menn, sum duga øgiliga væl at rokna, og sum hava ein stóran fyrimun av tí. Og so eru tað aðrir menn, sum kasta øgiliga væl niður til eitt vist, og so finna teir ikki útav at rokna tær kombinatiónirnar, sum kunnu lukka settið upp á ein nemman máta, ella upp á ein realistiskan máta. Og tú noyðist at steðga, teir missa kastirytmu, og tað forstýrar nógv, viss tú ikki dugir at rokna. So tað er ein avgjørdur fyrimunur at duga væl at rokna. Eg hugsi eisini, tað mugu vera nógvir faktorar, tá man stendur sum eitt kvøld sum í kvøld. Her er, ja, nú skal eg ikki lúgva, men kanska ein 150, 200 fólk inni, og tey, onkur etur grýturætt, onkur drekkur kaffi, onkur fær sær ein øl, onkur etur pizza. Man má duga at útilukka øll hesi tingini. Ja. Tað er kanska nemmari sum fótbóltsspælari, tí at tað er eitt sindur rokaligt. Ja. Her skalt tú nýta sjálvan. Ja. Her, tí tað sum fyrigongur í tínum spæli er øgiliga friðarligt og konsentrerað, meðan tað sum er rundan um er rokaligt. Tað er munur á fótbóltsspælarum. Tú spolar fullspeed, tú verður skumpaður, tú skalt skalla og takla og ditta. Her skalt tú vera øgiliga avslappaður og róligur og kasta tað sama. Og so væsar alt rundan um teg, rópar og geylar og, ja. Og ljós og musikk og hvat veit eg, so tað er hvørt sítt ting, og tað skalt tú venja teg við, og summir duga tað, og summir duga tað ikki. Og, ja, ja, tað ávirkar summar meira enn aðrar, tað er ikki snakk um. So tú skalt duga at lukka tað úti og bara vera har og spæla tá tú skalt og fokusera upp á títt spæl. Nógvir siga, at tú skalt ikki eingong fokusera upp á, hvat hin fær ímóti tær. Tú skalt bara konsentrera teg um tínar skorur og hvat tú hevur eftir. Ja. Ja. Og eg lukka hin áðrenn, so er, ja, ergiligt, altso. Tú skalt, um hann manglar 140, tað skalt tú eisini leggja í. Viss tú manglar 100, so skalt tú lukka tíni 100 og ikki hugsa um, at hann er 140. Tað riggar sikkurt fínt á einum Excel-arki, men ber tað yvirhøvur til? Eg veit ikki. Eg veit ikki. Nå, nú kemur enn ein, enn fleiri pappír. Enn ein organisator inn á banan her, ja. Skjótt ikki pláss fyri meira pappír her uppi. So bleiv diskussión á høgum støði her. Man ger sikkurt best í bara at bakka og halda seg vekk. Teir diskutera nokk raðfylgjuna í hálvfinalunum, og tað er faktiskt ikki so øgiliga nemt at hava við at gera, tá tað eru so nógvir dystir, sum eru í gongd í senn, so er tað ein øgilig samskipan, men eg haldi, man er so smátt, man er á trappuni við fyrru hálvfinalunum, so vit bíða bara spent, vit bíða bara spent. Nú eru tríggir mans samlaðir her uppi á balkongini, sum man sigast at vera, hetta er meir ella minni kontrollrúmið fyri øllum tí, sum hendir. Her eru pultar av alskyns slag yvir hendan vegin. Og nú er tað nokk tað viktigasta í kvøldinum í kvøld, tað er intromusikkurin hjá diverse dartspælarum. Teir skulu jú upp á pallin at spæla, og lat meg siga á ein annan máta, vit skuldu eigentliga koma inn til hálvfinalurnar, og sum søgd í byrjanini, tað drigið eitt sindur út. Tað er ein partur av spælinum, fáa ikki gjørt nakað við tað. Nú skal, nú byrjar tað veruliga ballið, kann man siga. Tað er musikkur og spikarar og alt sirkusið. Og tað er nakað, sum vit gleða okkum øgiliga nógv til. Og sum Jens Albert sagt upp til fleiri ferðirnar, tað er spennandi dystir, serliga Remi Gaardlykke sær út til at vera í sonini fyri tíðina. Og hinvegin aftur, ein lítil pausa sum hetta her, tað kann eisini broyta tað, sum eg skilji á lagnum, so livs og spyrst. Ja, nú hava vit so 5 minuttir síðan, har so koyra vit ta fyrstu hálvfinaluna við dupult skrá, men nú fekk eg úrslitið av tí síðstu kvartfinalu hjá monnum. Her er nakað heilt serligt hent, vil eg siga. Her er ein maður úr Klaksvík, sum eitur Martin Heldaskar, komin heilt í semifinaluna. Eg havi ikki sæð hann spælt í dag, men hann er ein maður, sum onkra kapping er komin langt. Og onkra kapping slett ikki. Nú er hann fluttur niður í januar í lestrarørindum, og hann er komin heim bara til FM í dart. Hann hevur satsað fult upp á tað. Og hann hevur sikkurt trenað dúgliga niðri, og hann er komin heilt í hálvfinalu. Tað er eitt stórt yvirraskelse. Hann fær so fornøyelse av Remi. Men hann er kanska, hann hevur verið úti í ein braki av ein dysti, vunnið 4-3 av Niels Thomsen. Hann kemur kanska totalt óimponeraður á scenuna móti Remi, tá vit koma hertil. Hann er eitt heilt stórt yvirraskelse. Tað er einki snakk um. Tað er næstan líka stórt yvirraskelse, at hann er í hálvfinaluni í dag, sum at Jón bleiv føroyameistari í fjør. Tí, men hesin maðurin hevur ongantíð verið í hálvfinaluni í nakrari kapping fyrr í ár, rokni eg. Hann hevur spælt rímiligt, hann hevur Tú hevur ikki pílarnar í hondini? Nei, tað síggi eg ikki á hasum pílatali, sum hann hevur spælt seg til nú, men tað yvirraskar meg fullkomiliga, at hann er komin her, men eg havi ikki sæð hann spælt tað, so eg kann einki siga. Hann endaði nummar 28 á styrkilistanum, tað vil siga, hann kemur inn sum seedaður nummar 28 í kappingini og er nú komin í semifinaluna. Tað er heilt óvæntað, tað er einki at snakka um. Men tað er væl saktans eisini positivt, tað er avgjørt positivt, at vit fáa eitt nýtt andlit og ein, sum fær blóð upp á tonna og fær eitt upplivilsi fyri lívið sikkurt. Hann sleppur í sjónvarp, hann sleppur at møta Remi í ein spennandi hálvfinalu, sum verður sjónvarpað út, og har er spikarar á, har er musikkur á. Tað verður stórt upplivilsi fyri hann, og tað hevur uttan iva læst hjá honum at koma í Danmark. Tað trúgvi eg ikki, hann ivast eina løtu í. Ja, og nú ímyndi eg mær, at kanska fólk hoyra har úti. Tað er altso stemningur í salinum, og viss man blundar, so er tað eitt sindur, hetta er eitt sindur Champions League yvir. Ja, ja. Tað er kanska ikki so nógv fólk, sum rópa akkurát nú, men tað er nøkur, tey seta eitt sindur av lívi í. Tey koma sikkurt inn so hvørt, tey ganga kanska gongina á vesinum uttanfyri ditt og datt, men tá dysturin fer í gongd, vænti eg, tey koma fleiri og fleiri inn, og eg giti tað, at vit fáa lív í, og serliga vit spæla gott, so verður meira rópað, tað ivist eg onga løtu í. Hvat er kutyman annars, tá man spælir? Ja, tað er kanska verri at halda skil á 10, 15 000 fólkum í stórum arena, ja. Men skal tað vera friður, tá man kastar? Nei, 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 altso, tað er einki so sum í tennis og tað er vit, nei, tað er vit von við í Føroyum, tí vit eru so fá. Tey flestu, sum eru inni í hølunum, spæla. So tí eru vit von við, at tað er friður, men tað er eingin regla, sum sigur, at tað skal vera friður, og slett yvirhøvur ikki. Og tað er tað onga aðrastaðni, tá tú kemur langt, og serliga ikki í Bretlandi. Har rópa tey sum smøkk, tá teir spæla, altso. Men tað er jú, eg rokni við, at teir menninir, sum eru á scenuni, har tað eru 8000 fólk inni, teir hava oyraproppar í oyrunum og alt møguligt fyri at útilukka sum mest, tá. So tað giti eg bara. Men eg síggi tað, at teir gera klárt har niðri nú í mikrofonum og kameraum og ditt og datt, so tað gongur nokk ikki lang tíð, so fáa vit Kristian Joensen við mikrofonina á pallinum og rópar tey fyrstu pílarnir inn, tað rokni eg við. So, ja, eg havi altíð sagt, man kann tosa leingi um fótbólt, Jens Albert. Eg havi altíð sagt, man kann tosa leingi um fótbólt, men vit kunnu sanniliga eisini fáa minuttir og tímar at ganga við dart, og tá man nú einaferð hevur opnað, gloppað sær dyrnar inn í dartheimin, tað er jú rættiliga fascinerandi, og hetta spinkla spælið, tað rúmar so ræðuliga. Nú bleiv tað poetiskt hjá okkum eisini. Ja, tað er tað. Notera tað niður. Men tað er jú rættiliga fascinerandi. Ja, tað er, tað er. Nú fara vit so at fáa Kristian á scenuna við mikrofonini, so vit fara at seta hasa hálvfinaluna í gongd sum tað fyrsta. Og tað er altso Kristian The Mouth Joensen. Ja, tað er hann, sum verður spikari í hasari. Og vit hava fingið ein skrivara frá pallin, so teir menn eru klárir, tað er einki at snakka um. So vit lata kanska bara líka Kristian fáa orðið. So vit gera klárt til fyrru hálvfinaluna í tvímansleiki. Og fyrst er úr Team Sandoy. Hans Eivind Olsen og Heri Kalsoy! Og seedaður nummar 1 úr dobbelt 16, D16, av Toftum, Runavík, Herleið. Petur Thomsen og Remi Gartnaby! So er lagt langt upp til tað stóra brakið. Ja, tað er tað. Nú er lív í, hetta er doppult, tað er eitt sindur annað spæl. Tú skalt, enn vit sóu í áðni. Nú hevur tú ein makkara stuðlandi til, viss tað gongur illa, men tú hevur kanska ein makkara sum blívur irriteraður á teg, viss tað gongur illa, og hann spælir væl. Tað besta í einum doppultdysti er, at báðir fáa nøkulunda at spæla, koyra og spæla javnt, so stuðla hvønn annan. Kanska hevur tú annan spælaran sum lukkar væl, og hin ikki lukkar so væl, og ein er góður at spæla, hin niður til lukkingar. Tað er eitt øðrvísi spæl at spæla doppul enn single, tað er ikki at snakka um. Tað haldi eg sjálvur, tað er tað eg spæli, mær dámar betur at spæla doppul, og eg segði til dømis, at maður sum Ólavur Ellingsgaard í áðni, sum er betur egnaður doppulspælari enn singlespælari, tað er nakað mentalt innstillað. Remi og Petur hava gjøgnum tíðina spælt nógvar dystir saman í doppul. Hans Eivind og Heri hava ikki spælt saman nógv í doppul fyrr, men teir hava spælt so saman í liðkappingini allan vetur og kenna hvønn annan væl. Heri hevur verið við í geyminum heilt leingi. Hans Eivind hevur verið við, hvussu er, síðan vit byrjaðu aftur, tá aftan á steðgin í 2011 og har á leið. Heri hevur verið við í geyminum heilt síðan hálvfemsini. Hann hevur prøvað nógv. Hann var á senu í fjør í Skopun, saman við Erland í hálvfinaluni eisini í doppul, og tað vóru Petur og Remi við. So menn hava prøvað nakað líknandi hesum longu fyri einum ári síðan, ja. Hans Eivind hevur tað nú, at hann hevur ein opereraðan arm, so hann spælir við gipsi á aðrari hondini. Men tað generar ikki, tí tað er altso vinstri armur sum er opereraður, ja, vinstra hond, so hann spælir bara. Og vit eru farnir í gongd, sær tað út til. Og lagið er gott í salinum. Lagið er gott á fólkini í salinum. Tey rópa næstan harðari enn Kristian. Tú, nú hava vit tosað um, at Remi, hann er veruliga komin fyri seg, serliga her, hendan her finaludagin her. Ein sovorðin, tá hann hevur ein partner sum í dag, hann kann líkavæl toga niður, viss hann ikki klárar at fylgja honum. Ja, tað er, nú er við tí støðuni, at Petur er akkurát sligin út í ein sjeysettara, tað tekur mentalt upp á hann, men Remi hevur spælt víðari forbí Una, sum man kanska hevði sæð sum ein truplan mann at koma forbí. Remi koyrir víðari í sama stíli, tað sama. Remi er akkurát útsligin, nei, Petur. Heri er eisini útsligin og Hans Eivind í single, so teir hava hetta at spæla fyri. Men Remi kanska eisini sjálvandi melur ein hálvfinalu í single í høvdinum á honum nú. Og eg rokni við, at Petur kann fáa eitt sindur tungt at koma í gongd, av tí hann akkurát hevur tapt handan her sjeysettaran ímóti Jan Erik, sum hevur sikkurt verið ein tungur dystur og strævin eisini. So hann kemur kanska ikki í gongd beinanvegin, tað sær heldur ikki út til, at hann er ordiliga har enn. Men tað verður spennandi at fylgja við. Remi blívur við at fáa triplar. Tað telur so skjótt niður, tá tú fært triplar í hvørjum einasta kasti. Heri kann altíð sláa til við góðum spæli. Tað er einki at snakka um. Hans Eivind lukkar vanliga øgiliga væl. Viss teir fáa tey bæði tingini at fungera, at Heri heldur sínar høgu skorir og Hans Eivind lukkar, tá hann fær kjansin, so kunnu vit fáa ein tættan dyst her. Tað er einki at snakka um tað. Ja. Kemur Petur eisini við ein 100. So fáa vit at síggja, um Remi ger nakað við handan 81-aran her. Ja, tað skal aftur 100. Og so sum Remi koyrir í dag, so er Ja, sjey var her. Tað var nokk ikki akkurát planið, so nei. Hann lukkar so ikki nú, men tað verður eisini trupult hjá Hera. Tað verður eisini trupult hjá Hera at lukka. Tað er ikki nakað gott tal at lukka uppá, men tað ber til. Nei, nú fær hann ikki lukkað. Hann skal hava trippul fyrsta píl, annars fær hann ikki lukkað. Men hann fær so lagt press á, hann fær spælt Hans Eivind niður til ein lukkiligt tal, tað fær hann. Hann skorar 83 her. 56, tað er fínt tal her, veit du. Petur manglar doppult 10, so eru vit har. Gera liðugt. Ja, fyrsta píl, fyrsta píl. Tað er so nógv at siga, lukka væl. Hinir standa og bíða, 56, sleppa ikki at prøva. Tað er so ræðuliga nógv at siga. Men her er Hans Eivind koma tross alt inn og pressa tað eitt sindur til at lukka næstu ferð. Jú, jú, men tað er so ósáliga viktigt at hinir lukka, áðrenn teir fáa kjansin. Tað betýðir nakað, at tú veitst, teir standa og bíða, og teir standa spentir. Sleppa ikki at prøva. Áh, tað, man fær so niður. Remi koyrir víðari við sínum triplum alla tíðina. Nú er bara spurningur, hvat Hans Eivind og Heri gera við tað her. Vanligvis tá vit spæla í kjallaranum, Jens Albert, so er 60 nógv. Ja, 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 ja. Tað er tað bara ikki. Tað er ikki, nei, tú komst her til tað, so er 60 ikki nokk. 45. Vanliga plaga vit at siga, viss tú skorar 60 í miðal, so kemur tú rímiliga langt ein vanligan dag, men tað gert tú ikki í dag, altso. Ein maður sum skorar 60 nøkulunda stabilt og lukkar væl, hann kemur langt í okkara vanligu kappingum, men tað ger hann ikki ein sovorðnan dag sum í dag. Men her stendur rímiliga javnt á í løtuni. Ja. Teir hanga í her, men tað er kanska líka nógv, ja, hetta er kanska tað veikasta vit hava sæð Remi nú, 45, ja, teir síðstu dystirnar, men, men sjálvandi, menn eru meiri nú, eisini. Altso, teir hava spælt síðan klokkan 11. Hesir her menninir hava spælt alla tíðina síðan klokkan 11, meira ella minni. Altso, teir hava havt onkrar steðg upp á 20 minuttir av og á. Men teir hava verið í gongd bæði í single og double síðan klokkan 11, teir flestu av teimum. Og nú eru teir so útslitnir í single og hava bara hetta at fokusera upp á, summir av teimum. Men teir hava verið spælt, Hans Eivind og her er komin ígjøgnum ein tungan sjeysettara áðrenn hetta her móti Jan Erik og Bergur. Og tað er bara kreftirnar, tú skalt vera í form faktiskt fyri at spæla hetta her eisini. So tað er ikki nemt, altso, at halda støðið høgt ein heilan dag. Tú skalt vera í toppform á allar mátar. Remi blívur við at skora 100 og 100. Nú eru teir niðri í 170, sum er tað hægsta talið, sum ber til at lukka. Tað er óalmindiliga sjáldsamt, at vit hava ta kapping, men tað kemur fyri, soleiðis. Annað, triðja hvørt ár. Menn lukka tað til venjing, men ikki kapping. Tá er pressið for stórt, altso. Vit fáa síggja, um Petur ger nakað við tað nú. Nei, tað gjørdi hann ikki. Men teir føra nokk so greitt, so eg tykki ikki, at teir satsa alt heldur fyri at lukka akkurát tað. Men her er Hans Eivind, má hava spælt rímiliga væl, tá teir hava sligið Jan Erik og Bergur út áðrenn í ein sjeysettara, tí Jan Erik og Bergur eru typiskir doppultspælarar, sum so ikki hava klárað tað. Og Hans Eivind og her eru kanska eisini góðir doppultspælarar, tað vil eg siga. Og nú hava teir so bara hetta her at fokusera upp á. Men vit fáa síggja, um teir klára at halda hetta her. Remi spælir bara aftur niður her. Og 32 eftir til Petur. Hinir fáa ikki lukkað, so lukkar Petur hetta her, so er 2-0. Og tað fær hann minst tríggjar pílar til, og kanska fáa teir seks pílar. Allarhelst fáa teir seks pílar, viss teir ikki klára tað fyrst. Tað er líka við, at Remi fær møguleikan at koma inn aftur við trimum pílum. Ja, tað ber til at lukka um 60. Her kann hann lukka aftur. So Remi er maðurin, sum skorar, og Petur lukkar. Petur lukkar, ja. Og sum tú vart inni á, ólukksáliga góð kombinatión. Kombinatiónin, at tað er óalmindiliga góð. Eitt er at koma skjótt niður, men viss tú ikki lukkar væl. Nei, so nyttar tað ikki. Og tað sær út til, at teir hava funnið akkurát kombinatiónina, at Remi skorar stabilt 100, og her, og Petur lukkar beinanvegin, gevur møguleika. So ólukksáliga viktigt, og tá var tað ringt at taka. Tá var tað ringt at taka. Tað er ikki snakk. Eg vil siga, koma teir upp á 3-0, so koma hinir ikki aftur. 59. Nú byrja Heri og Hans Eivind hetta settið, so tað er ólukksáliga viktigt fyri teir at lukka hetta settið. Tí settið aftaná byrjar Petur og Remi, viss teir tá føra 3-0, ja, so fáa teir ikki tikið aftur, tað er ikki snakk. So Hans Eivind her við 30 poengum. Ja, hatta er for lítið, hatta er for lítið. Altso, hatta her klára teir seg ikki við í dag, tað er ikki snakk um. Hatta klára teir seg ikki við í dag. Pílarnir hjá Hera, teir eru her á leið, men tað telur bara for lítið. Altso, teir sita væl og tætt, og tað er bara akkurát for lítið. Síggja eisini, at Petur skiftir her. Viss hann stendur fyri trippul eitt sindur, og so velur peika niður eftir hvønn eik, so skiftir tú. Tað hava summir nokk so trupult við, men tað skal man gera, tá tað stendur í vegin, altso. Eg hugsi, er tað nakað við belastning at gera, man velur at kasta eftir 19, ella er tað bara talið sum er? Nei, tað kann eisini vera. Altso, tá tú ert móður í arminum, so er tað nógv lættari at kasta eftir 19 enn 20, tí tú skalt slett ikki hava pílin líka høgt upp. Tú kastar í ein øðrum vinkli. So tað brúka menn eisini, viss teir eru móðir, at teir langa dag, so kasta teir 19. Eg havi sæð menn eisini í dag, sum hava spælt, Ólavur Ensgaard til dømis, sum kemur á pallin um eina lítla løtu. Hann hevur spælt eftir 19 allan samlaðan dag. Tað plagar hann ikki at gera, men tað gjørdi hann í dag, og tað riggaði væl hjá honum. Eg veit ikki ordiliga, hví hann gjørdi tað. Nei. Eg sá eisini, at Allan við Rætt gjørdi tað. Hann er so ikki komin allan vegin í dag. Hann ger tað øgiliga ofta. Tað er nakað við kastið, vinkulin, hvussu tað fellur, og rakar tú væl í 19, men so fært tú bara fimm minni enn hin, viss tú rakar, altso, 95 staðin fyri 100, tá hevur tú ikki nógvan týdning. Viss tú rakar tað væl, so skalt tú sjálvandi gera tað. Teir eru aftur niðri í einum tali, sum tað ber til at lukka nú. Veit ikki, um Remi ger nakað við tað. Men hann kanska aftur gevur Remi og Petur okkurt, sum ber til. Hann hevur so 120, tað er ikki verið ringasta lukking, sjálvt um Remi fekk 47, tað er næstan vert at skriva eina bók um. Nei, altso, her fer hann eftir bara at koyra okkurt ólíka tal til enda, so fer Petur niður eitt tal, sum er rímiliga hampiliga og gott at lukka. Hinir eru so komnir niður í 12, tað ber eisini til, altso. Tað er viktigt kast hjá Hera. Ja, tað er viktigt kast hjá Hera at fáa trippulin í síðsta, men sum eg sigi, Petur, hann lukkar væl, fer hann nú 20, nei, nú fer hann ikki tað vanliga 20-tal. Men 19 her, so er Remi 40 eftir, viss hann sleppur framat. Tað lukkar hann allarhelst. Men hann sigur, vit kann saktans lukka 112. Tað ger hann so ikki nú. Nei. Hann kiksar tann fyrsta pílin eitt, so lukkar hann ikki 112. Tað ber ikki til. So Remi fær tríggjar pílar eftir 40, og so lukkar hann tað, so er 3-0, so er dysturin avgjørdur. So er dysturin avgjørdur, tað er ikki snakk um. Er tað nakar møguleiki at tveita handklæðið í ringin? Tað havi eg so ongantíð sæð, men tað er møguleiki, tað kann tað gott vera. Men hann hevur so ikki lukkað enn, tað skal lukkast. Tað gjørdi hann ikki, so Heri sleppur at prøva 72. Tað er ikki, tað er ikki ómøguligt. Nei, verri so, verri so. Tað er undir miðal skorið hjá teimum, 72. Ja, ja, altso, tað er ikki nøkur trupul lukking. Tað er ikki nakað, tú skalt, tú behøvist ikki nakran trippul til. Tú skalt bara raka tað upp. Hann fer 12, so tekur hann 20 og dupult 20. Tað ber saktans til. Nei, hann fekk hann heldur ikki. Men tað er tross alt her, at tað pressar. Jú, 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 nú, hetta er nokk javnari sett enn hinvegin, ja. Og Petur lukkar allarhelst 20 nú, so sum hann hevur lukkað, men tað er ikki sikkurt, hann ger tað, og so fáa vit síggja. Hann er ok. Altso, tað er 3-0 nú, og Petur lukkar øll trý settini. So Petur er í form, lukkiform. Og her byrjar at líkjast international standard. Ja, ja, hann rópar øgiliga. Tað er Argjamenn við var nú, sum situr og rópar dúgliga. Sjálvt um eingin Argjamaður er á scenuni. Eingin Argjamaður er á scenuni. Eg veit ikki eingong, um nakar Argjamaður er við eftir kappingini, men tað er lív í Argjamonnum. Ja, men tað er jú gleðiligt. Ja. At tað er lív í teimum. Tað er tað. Ná, men tað er 3-0, men hinvegin aftur, Heri og Hans Eivind, teir geva ikki kamp til strikuna, men 3-0, teir eru ikki avhølvaðir, altso, teir hava verið við í øllum settunum, men teir klára bara ikki at taka tey, og teir akkurát ikki sleppa teir at prøva eitt dobbult ella fáa teir tríggjar pílar, lukka teir ikki, og so. Ná. Tað sá gott út í fyrsta, tann fyrsti sat øgiliga pent, ja. Tann fyrsti her sat øgiliga pent. 43. Ná, tað sær út til, at Remi og Petur kunnu slappa pinkulítið sindur av. 39. Ja, teir eru so ikki pressaðir nú. Jú, eg myndi mær, tað ger tað eitt sindur hugaligari at spæla, ha? Hvat? At tað er, at pressið, tú hevur faktiskt nokk so nógv at geva av. Ja, men altso, Remi sigur altíð, at hann dámar at vera pressaður, altso, hann spælir best undir pressi, og hann vil helst vera pressaður av hinum, bæði hinum spælaranum og hinum parinum. Tað dámar honum best. Tá spælir hann best, tað er hann víst, altso, tað er hann víst. Tí hann spælir jú móti teimum allarbesta hvørja ferð, tí hann kemur langt í øllum kappingum, vit hava, so hann fær altíð harða mótstøðu, tá bólkaspølini eru liðug, og hann feigar hann av vegnum sum oftast. Altso, tað var, eg veit ikki, um tað er nøkur finala í ár, sum hvørki Remi ella Jan Magnus hava verið í. Tað rokni eg ikki við. Teir hava verið framúr. Og so Uni, sum Uni er ofta uttanlanda í arbeiðsørindum, tí er tað onkrar kappingar fara forbí hjá honum, annars hevði hann sikkurt ligið heilt har uppi eisini. Men Remi og Jan Magnus mugu hava verið í teimum allarflestu finalunum, men tvær tær síðstu kappingarnar hava Petur og Remi møtst í finaluni. Og tí vit høvdu eina kapping á Sandi í mars, har vit høvdu 20 íslendingar við eisini, og allíkavæl so møttust Remi og Petur í finaluni í báðum kappingum. So teir feigaðu allar íslendararnar av vegnum framman fyri sær. So teir hava spælt væl, altso. Tað er ikki at snakka um. Petur hevur so komið fyri seg nú móti endanum, men nú er hann so útslitin í singul. Og trúgvi eg, hetta betýðir nógv fyri hann. Eisini tað, at teir í fjør taptu finaluna móti Jan og Una, teir vilja uttan iva sleppa at hevna tað aftur. Tað ivist eg onga løtu. Tað er øllum førum lagt upp til spennandi dart um nakrar minuttir, skrástrika tímar. Ja, tað er tað so avgjørt. Tað er tað so avgjørt. Vit fáa jú aftur tvey pør á scenuni um eina løtu, og vit satsa upp á, at tað gevur okkum eisini góðar dystir. Annars er her, hann sigur, teir liggja nokk so langt í svinginum. Tað er 30 stig sum skilja teir nú. Ja. Og teoretiskt kann lukkast nú, tað trúgvi eg lítið uppá, men, Jú, jú. Altso, alt sum er undir 170, nei, alt sum er undir 158 kann lukkast. Og so nøkur tøl yvir har, upp til 170, men tú skalt ongantíð siga ongantíð fyrr enn tú sært, hvar tann fyrsti pílurin fer. Og tey tølini krevja tveir triplar, og tað gongur ikki uttan tað. So tú sært beinanvegin, nú manglar hann 120, hann lukkar kanska nú. Ein dupult 20, so er hann lukkað upp á 120 nú. Og tað lukkar hann. Tað vil siga, Petur lukkar øll fýra settini heilt ótrúliga flott í dystinum. Og enda 4-0. Tað hevði eg ikki væntað, men eg vil siga, hatta er klassa lukkingar av Petur allan vegin ígjøgnum. Hann er so sólasikkur í lukkingum. Tá hann sleppur framat, so lukkar hann. Hatta er øgiliga flott av Petur. Og vit vóru enntá inni á, tá dysturin byrjaði, um Petur kanska kundi toga Remi niður. Ja. For Remi spælir so væl. Tað gjørdi hann ikki. Heldur Remi spælir væl, og Petur lukkar alt sum hann gevur honum. So hatta er ótrúliga flott av Petur, serliga tá man hugsar um, at hann akkurát er sligin út í single her, hann eisini hevur hopað at koma langt. Ótrúliga flott lukkað av Petur, tað má eg siga. Hatta er akkurát á sama máta sum Ólavur gjørdi í Íslandi. Hann lukkaði øll settini hjá tí parinum. Og hann gjørdi tað samstundis, eg akkurát segði, at tað verður nokk ikki lukkað nú. Men hatta var ikki problem, altso. Tað sá út. Men hann hevur jú spælt framúr væl. Ja, ja. Vit kunnu øll fáa staðfest, at Remi og Petur, teir liggja, ja, nú eru teir í finaluni. Ja. Og tað er ein dystur frá einum sigri. Men og tað er ein dystur frá endurtøkuni av finaluni í fjør. Endurtøkuni av finaluni í fjør, eisini, ja. Tað er rætt. Ja. Men teir vóru ringir at taka, tað má man siga. So, ja. Men sum sagt, vit hava tvey ósáliga góð pør, sum vit fáa á scenuna um eina løtu. Esmar og Ólavur móti Jan Macintosh og Una. Vit hava sæð Una á scenuni, eg havi sæð Jan Macintosh í dag, hann er øgiliga til tíðir. Esmar og Ólavur er eitt gott dobbeltpar, sum eisini báðir eru útslignir. Og vit byrja at nærka okkum, so teir hava alt at fokusera upp á her. Og tað niveauið, vit sóu í fjør, viðvíkjandi lukningum, 154 hjá Jan Macintosh, sum hálva vegna sendi okkum upp í himmiríki. Og 120, tað smakkar næstan líka væl. Ja, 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 altso, 120 er ikki nøkur trupul lukking, tú skalt bara kasta tey 20 talini, tú ert vanur við. Tú skalt bara hava ein trippul og ein dobbul. Men tú skalt ikki flyta runt, og tú skalt ikki kasta eftir øðrum tølum enn teimum, tú ert vanur við. So 120 er ein sovorðin ynskilukking hjá teimum flestu. Antin tað ella 112, har tú eisini kanst hava 20, trippul 20, so bara dupult 16, sum nógvir brúka eisini fyri. So 120 síggja vit ofta blíva lukkað í Føroyum. Tað er ikki óvanligt, men tað er flott at lukka semifinaluna upp á tað og slutta tað av. Jo, men eg hugsi eisini í snitt, so fingu teir, lógu teir kanska um 50, 70 í poengum hvør ferð teir kastaðu, og fóru heilt upp á 120 við trimum pílum. Jú, jú. Tað er jú ein markantur munur. Ja, ja, tá skulu allir tríggir pílarnir sita perfekt. Altso, tú skalt sita har, sum tú vilt hava teir at sita, allir tríggir, ja. Tað er kravið. Og klárar tað, ja, so lukkar tú. Remi, nei, Petur skoraði ikki har uppi, men Remi lá har alla tíðina á 100, tey flestu køstini, ja. Hinir kláraðu ikki at fylgja við honum, og Petur lukkar tað, sum Remi gevur honum at lukka, og so er hann ikki longur til, altso. Tað er so ræðuliga týdningarmikið, at tú lukkar, tá tú fært kjansin. Og tað ger Petur her, tí vinna teir 4-0. Torir tú at tippa hálvfinaluna, altso, seinnu dobbult-hálvfinaluna, og hvat fer at henda? Eg skal tippa hana, tá eg síggi, teir vera komnar í gongd. Tí at hvat siga nervarnir hjá Ólavi, og Esmar er ein sovorðin spælari, sindur av ein humørspælari. Og begynnar hann væl, so fortsetur hann væl. Begynnar hann illa, ótolin viðhvørt, tá hann spælir dobbult, tí at hann kastar so títt sjálvur. So lat meg líka síggja teir koma í gongd kanska. So, ja, nú fer Kristian at rópa seinnu hálvfinalu í gongd. Ja. Teir fyrru eru her úr Fuglafirði. Takið væl ímóti Esmar Mikkelsen og Ólavur Hannesgaard! So er øll førum lagt upp til, ja, sum Gunnar Nolsøe vildi sagt, tað er háspenningur í luftini, og Ja, tað vil eg siga, at nú er háspenningur í luftini, tí hetta er, og tá Tarzan er komin. Ja. Tað skal viðmerkjast, at Tarzan er júst spældur her í Mentanarhúsinum. Ja. Skúla, tað er rætt. Skúlabørn hava spælt Tarzan. Tað er rætt. So nú hava vit ein Tarzan á scenuni, tað er, útlendskir spælarar fáa sær eitt sovorðið kallinavn, eitt nickname. Og Uni hevur í fleiri ár brúkt tað Tarzan, og hann hevur eisini Tarzan sum ein sovorðnan walk-on music, og so tað hóskar kanska væl saman. Men tað má man siga. Ja. Og sprøklutur er hann, og Ja, ja. Hann er smá kinky. Nú fáa vit at síggja. Her er jú, vit hava tríggjar mans her, her bara tann eini hevur single hook, sum hinir hava hetta her at spæla fyri. Og tað verður spennandi at vita, hvat tað endar við. Og kann ósigrin hjá Una móti Remi sita enn, ella er tað nakað, hann hevur ristið av sær? Nei, sum sagt, eg vænti ikki, at tað ávirkar Una. Hann er sterkari mentalt enn so, at hann verður ikki ávirkaður av sær. Tað vænti eg ikki. Men nú skulu vit hava menn í gongd, og so fáa vit at síggja. Teir skulu líka finna til rættis á scenuni eisini. Tað er jú øðrvísi at fara frá gólvinum millum 10 aðrar banar at spæla og til at, Tað er akkurát tað. Tað er akkurát tað. at so spæla á scenuni her, og nú fáa vit at síggja, hvussu tað ávirkar teir. Teir leggja nokk so varisliga út, vil eg siga, fyri hvønn annan, men teir hava so sjey sett at avgera tað í, so tað er ikki skaði, um tú ikki ert for uppi aftan á fyrsta sett. Eg síggi, Ólavur fortsetur at kasta bara til 19. Tað gekk rímiliga væl hjá honum í single niðri á gólvinum, sá eg, men tað er, hann finnur tað ikki her nú. Eg veit ikki, hví Ólavur. Er tað simpelthen tí, tað ikki er 20 riggar? Nei, eg veit ikki hví. Hann hevur spælt so allan dag. Tað plagar Ólavur ikki at gera. Onkur plagar at skifta aftan á eitt, tvey sett, ella einki fáa. Men Ólavur hevur spælt her allan dag, og eg gloymdi at spyrja hann hví, tí eg havi ongantíð sæð hann gjørt tað. Eg havi sæð aðrar sum gera tað. Eg havi gjørt tað sjálvur eisini. Ólavur er ikki vanur at gera tað. Eg veit ikki, hví Ólavur ger tað. So, hann gjørdi hatta áðrenn, man kundi siga, Ólavur longu við móður í arminum. So. Men Jan og Uni, teir koyra avstað við nógvum triplum. Teir eru langt framman fyri akkurát nú. So vit fáa síggja, hvat hetta verður. Ólavur hevur tað, at hann er ræðuliga spentur, og hann, tá tað stendur nógv á, og tað sæst næstan, hvussu armurin ristist, tá hann skal lukka. Men Ólavur er ein góður spælari, tá hann fær gongd á. Tað er Esmar eisini. Ja, McIntosh hevur hildið støði í sær út frá tí, sum hann hevur spælt allan vetur. Tvær fyri trekk, hann Ja, hann fær tvær fyri trekk við 100, og spælir hann undan niður á 86 her, og tað er at Uni, tað sum Uni saktans skal lukka. So Jan er longu klárur, tað má man siga. Jan er har hann skal vera, og tað kann vera nokk, hvis hinir ikki gera um seg, at bara Jan er tað framfyri. Veit ikki, um Uni fer tveimum 18 reyðum bull beinanvegin, hann sleppur frá við tað. Fer hann ikki, nei, hann tekur tann sikra vegin, koyrir ein 20 nú. Og hann hevur eisini massar av tíð til tað. Ja, ja, tað er ikki sama veg sum hvis hann var aftur út. Nei. Uni er ein klókur spælari. Hann ger tað akkurát sum er, man sigur, teoretiskt rætt at gera, og sum gevur tær flestu pílarnar eftir góðum doppli, so. Hann hevur yvirskot til at hugsa tað. Nú fær Ólavur so 100-tal, so nú er meira press á, men 48 er gott at lukka. Tað er 16, doppult 16. Nei, teir vóru báðir, teir eru tætt við, og hann fær tað ikki. Men 4 av 90, tað er ikki gott. So man trippul 18, doppult 16, tað fær hann heldur ikki, nei. So sleppur hinir aftur. 42. Uni lukkar kanska 32, og tað rokni eg við. Ja, men Spurningurin um Tarzan skuldi hava sína Jane. Ja, ja. Tað fekk hann. Tarzan fekk sítt. Og hann byrjar longu næsta sett aftur, og tað passar seg perfekt, at hann Ja, tað ger tað nemliga. So ert tú klárur, tú tendrar, tú, adrenalin koyrir upp á tað, tú lukkar hatta, og, ja. Teir liggja allir tætt við. Ja, ja. Esmar fylgir við, og eitt sindur afturat. Esmar spælir upp á ein sovorðnan máta, tá man hyggur eftir honum, at tað er øgiliga nógv at siga hjá Esmar, hvar tann fyrsti pílurin, tann trimur fer hjá honum. Viss tann fyrsti pílurin hjá Esmar fer har, sum hann vil hava hann, rundan um trippul 20, so koma hinir so ræðuliga títt aftaná. Er tað líka sum hann følir seg í sonni? Ja, so følir hann seg í sonni. Ok, her so fer, eg koyri hinar fult út aftaná, og tað fer her. Koyrir hann so ein mitt í fimmtalið også, so begynnir hann at flyta og venda sær og suffa og so, og millum pílarnar. So hvis Esmar fær tann fyrsta pílin at sita, so kann tað blíva heilt ósteðgiligt, altso. Ólavur fekk akkurát 140. Tað er nokk tað hægsta, vit hava havt uppi á pallinum í kvøld, er tað ikki tað? Er tað vist nokk, jú. Eg haldi ikki, vit hava sæð hægri enn tað. Eg veit ikki, um vit hava sæð ein 140 í tí fyrsta dystinum hjá Remi, tað haldi eg, vit gjørdu. Men hvis Ólavur fær gongd í skoringina, Esmar finnur her at fáa tann fyrsta pílin rætt, so eru teir skrappir. Nú, akkurát nú føra teir stórt. Ein trippul fimm hjálpir ikki upp á støðuna. Nei, teir fylgdu ikki ordiliga upp á tað her. Og Jan og Uni byrjaðu eitt av setti, hvis eg ikki fari skeivur. Gjørdu teir ikki tað? Og hinir føra við 100, tað er nokk so óvanligt, ja. So. Nú er tað farin at herma eftir pipar og salt niðri í salinum. Ja, nú kiksaði Ólavur at her, hatta kann koma at kosta, hvis hin fær 100 nú. Tað ger hann so. Ja. So nú straffar hann at 22-talið hjá Ólavi, hetta kann blíva dýrt. Ja, fyri Ólavur fekk ein trýssara her og var niðri á lukking, ja, so fær Esmar ikki lukkað nú. Hann fær kanska ikki eingong spælt Ólav niður eitt ordiligt tal. Tað fær hann heldur ikki. So hasin 22 var dýrur her. Og tað sporadiska her, hann endar, hann er uppi í 7, 5 og 19. Ja, tað er kanska tað fer hann fyri at raka nøkur bestemt tøl til Ólav at lukka. Tað er tí hann fer runt á skivuni her. Ja. Tá tú kemur niður um 170, so gert tú tað. Men nú fáa teir tvey góð køst í trekk, og nú eru teir føra teir. Ja. Teir vóru 100 aftan fyri seks pílum síðan. Skjótt gongur tað. So, ja. So Esmar lukkar heldur ikki nú, men hann kemur niður ímóti, tað ger hann. Hann skorar 95, so 39 eftir til Ólav, men Jan kann, Uni kundi gott lukka 119, tað er einki vegin við tað. Ja, 62 eftir, so fer hann sikkurt 12 reyðan bull. Nei, tað fekk hann so ikki. Hann fekk ein eittara, nakað við síðuna av. So Ólavur fær kjans, Esmar fær kjansin við 39. Tekur hann tað nú, so tað betýðir nógv fyri teir. Tað gjørdi hann, tað gjørdi hann, tað gjørdi hann. Fínt, so er spenningur aftur. Hann fingu hálað her. So, altso, 22 hjá Ólavi bleiv ikki so dýrur, tí at hinir fylgdu upp, men lukkaðust ikki av. So nú er púra javnt aftur, og Esmar og Ólavur byrja hetta settið. Tað hevur eisini nakað at siga, so kanska teir leggja press á nú. Tað fáa vit at síggja. 40. Teir eru her á leið, men teir eru øgiliga tættir, teir eru øgiliga tættir. Sjálvt tá tú liggur tættur, so er sum tú gert. Nú er Esmar fingið sínar tættar. Tað betýðir nakað. Tá fert tú væl saktans ikki at broyta til trippul 19. Viss tú heldur vel í vera fyri, so gert tú tað. Viss ikki, so eru teir góðir at sikta eftir. Tú leggur næstan bara ein upp á hin, so fara teir sama stað. Altso, tú broytir kanska bleytheitin í kastinum eitt sindur, so hann dúkkar niður í hin bara, og so er hann har. Tað sama kann man brúka viðhvørt, tá man lukkar. Viss tú setur tveir, sum eru ólukksáliga tætt við beint uttanfyri, so kanst tú næstan kasta bara tann triðja á teir, so fer hann í, so, altso, teir eru so tættir. Tað er nakað við, at tú kastar eitt sindur bleytari kast onkuntíð fyri at brúka hinar pílarnar, at man er sliskur næstan. Men sum sagt, at her við Esmar, um fær hann tann fyrsta pílin at sita, og hann kastar sær títt, so kann hann skora øgiliga nógv viðhvørt. Ja, men her liggur javnt á í øllum førum. Ja, ja, her er púra javnt. Tað er einki prangandi spæl akkurát nú, so. Tann fyrsti sum, ja, tann fyrsti sum fær eitt gott hundraðtal ella 140, hann loypur avstað akkurát nú. Nú fær Ólavur fyrsta pílin trippul her, fær hann ein afturat. Ella bara 95 prosent her, so hava teir tikið tað hálið. Nú skal Jan hava ein ordiligan skora fyri at fylgja við hann. Og tað sær ikki út til at koma beint nú, Jens Hall. Jú, tað var trippul her, jú. Tekur hann. Jú, jú, 125. So teir sláa til, tá tað krevst. Teir sláa til, tá tað krevst. Nú púra javnt. Og ein trippul 19. Eitt, og púra javnt. 133. Tað eru tveir triplar. Øgiliga viktigt hjá Esmar her. Øgiliga viktigt. So spurningur um Ólavur hevur nervarnar undir kontroll til at lukka tað her. Tí tað hinir fáa ikki lukkað, so hann sleppur at prøva 84. 84 fínt tal, skal trippul 8 ella trippul 16. Hann liggur so, so tú kastar bara her og á leið. 8, so skal hann hava ein 16 og dubbult 20. Tað fekk hann, so dubbult 20 eftir, so føra teir. Hann lukkaði. Hann lukkaði. Ja, hann lukkaði. Flott. Ólukksáliga flott. Teir lukka væl á senuni í dag, tað má man siga. Her, tú fært ikki nógvan kjans at lukka á senuni í dag. Nei, tað er akkurát tað, og vit tosa um tað, at tað var stórur munur á, so í fjør, í byrjanini í øllum førum. Tað var stórur munur í samband við lukkingar og sovorðið í fjør. Tað vísir ikki at nerva teir stórvegis. 100. Ja, tað vísir seg, at McIntosh er ferdig at melda seg inn aftur spakuliga. Ja, ja, tað er hann. Nú hava teir báðir fingið 100, ella ikki, ja? Teir hava báðir fingið 100. 27. So kemur hatta aftan á eitt sett her, teir stjala tað beint framfyri nøsina, ella taka tað beint framfyri nøsina, men so klára teir ikki at byggja víðari upp á tað. Tað er nokk keðiligt. 41. Hetta kundi sæð út til at Jan McIntosh og Uni Árting, ja, tað var eitt Tað kann eisini vera 140. So fylgir hann upp aftur. Her er eisini fínt. Hann fekk spenning við aftur. Eg skuldi akkurát siga, at Jan og Uni kunnu sigla eftir fjórða setti heim, men, Ja, Jan, altso, støðið er høgt á sending í dag. Støðið er høgt á sending í dag. Tað er, tú skalt levera alla tíðina. Nú fer aftur Ólavur tveimum sjeytølum her, og so er tað langt aftur úr, so. Ja, tað blívur for dýrt hjá honum. Tað blívur for dýrt. Tað kemur viðhvørt, og viss hetta er annaðhvørt sett, so verður tað særliga tungt. Og nú fer ein trippul her, so nú eru teir niðan fyri 100 næstu ferð teir koma til. Tað kanst tú altíð lukka, og teir sleppa heilt sikkurt framat í hinum manglar 240. Ja. Ja, men teir sleppa, Uni og hin sleppa heilt sikkurt. Hann skorar 100 her, so tað er gott at Vestmann skorar tað, men hin sleppa, og allarhelst lukkar hann. Jan McIntosh og Uni hava óivað seks pílar til hetta her, ja? Ja, tað má man ganga út frá. Men hann skal bara dupult 20, so verður tað liðugt. Tað fekk hann so akkurát ikki. Nei, tú skalt hava fyrsta píl trippul 20, annars lukkar tú ikki tað sum oman fyri 20, og tað er tað. So Uni kemur til við trimum pílum eftir 20, og tað lukkar hann undir vanligum umstøðum. Hann lukkar fyrsta píl. Fyrsta píl. Tað lukkar øgiliga væl, men Men tað kann skjótt fara út, altso, til ein sjey sett her, ja. Tað útartar seg til at allir menn lukka væl, og tann sum skorar mest, og tað sær út til eisini tann, men tann sum byrjar settini vinnur tey, so. Men sum tú hevur sagt, at, og kanska serliga í mun til byrjan í fjør á stóra palli, teir lukka væl. Hesir lukka øgiliga væl. Og tað er meira gangur í salinum, enn tað plagar at vera, og Men eg vil eisini siga, at støðið ígjøgnum veturin hevur verið hægri í ár, enn tað var undir FM í fjør. Vit fáa kanska 180, tað fingu vit, 180. So er Jan McIntosh í gongd, so er Jan McIntosh í gongd. Vit fáa kanska, vit fáa eitt ordiligt sett upp niðri her, 12 pílum ella okkurt sovorðið. Vit fáa síggja. Kim Jong-un, hann hóttir við missilum, Jan McIntosh, hann sendir teir avstað uttan at spyrja eftir. Hatta smakkaði ómetaliga væl. Kvøldið bjargað. Ja, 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 hatta var gott. Vit fingu ein 180 á stóra palli. Hann fortsetur, hann fortsetur. Sådan. 140, 140. Ja, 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 ja. Hatta nú, hatta kann man finna seg í. Hatta kann man finna seg í. Hatta kann man finna seg í. Viss nú Jan fær givið honum eitt ordiligt tal, sum gevur honum ein góða tvey ella trý píla lukking, so hava vit eitt 12 píla sett. Og tað var sagt hans uppaftur betur, tá tað er ein dobbul. Ja, ja, ja. Tí tá skulu báðir fungera í senn, og tað er ikki altíð tað riggar. Nú klárar Jan kanska ikki ordiliga at liva upp til tað. Fær hann 85? Nei. 151 verður trupult, men tað ber til. Men altso, tað er flottari við einum góðum setti í dobbul enn í singul. Tá eru tað tveir mann, sum skulu vera samstundis. Og tað er ikki altíð tað hongur saman. Men kundi tað verið eitt hugskot hjá Una og Jan, tá tú førir, so sum Jesse sett niður, at bara spæla tað safe allan vegin niður? Ja, nei, nei, tú prøvar at lukka ein høga lukking. Tú fert all in, tað gevur eitt eyka kick at lukka, viss hann lukkar 151 her, ja. Men tú gert ikki so satsa spæl við at tú fert eftir reyðum bull og endar okkurt býttum tali. Tað er ikki neyðugt, tað gert tú ikki. Men tú vilt prøva at lukka 151, viss tú fært kjansin til tað, eftir tín normala veg, tað gert tú heilt sikkurt. Her, so 49 eftir. 17 og 32, ja. Yes. Hann lukkar. 109. Heilt ótrúliga flott spælt. Eg veit ikki, hvat brúkti teir her? 15 pílar. Ja, tað var nokk at vera 15 pílar, ja. 15 pílar. Teir lukka stadigvæk heilt ótrúliga væl. Altso, eg eri yvirraskaður yvir, hvussu væl teir lukka. Og tað er kanska tað, sum eyðkennir hesar finalurnar. Ja, altso, vit hava sæð lukkingar nú upp á 109, vit sóu eina upp á 120, ja, og menn lukka beinanvegin, teir fáa kjansin. Tað er ólukksáliga viktigt, og tað vísir klass. Tað yvirraskar meg mest í dag. Ikki akkurát hvør rakar hvørjar triplar og skorar 140 ella, men at teir lukka allir so ólukksáliga sikkurt. Tað yvirraskar meg heilt stórt. Esmar og hann fáa tað ikki heilt at rigga nú. Ikki nóg væl til at fylgja við, sær tað út. Og hetta her er so, altso, viss Uni og Jan vinna nú, so er hendan hálvfinalan avgjørd. So hava vit Una og Jan móti Remi Petur. Tað passar næstan ikki betri. Nei, tað er for lagt upp, tað er lagt upp til eitt ordiligt brak. Aftan á henda dystin fara vit so til hálvfinaluna hjá monnum. Tað verður eisini spennandi. Men vit síggja her eitt sindur av stillstandi beint nú. Ja, ja, ja. Altso, tað klárar ikki at levera alla somlu tíðina. So eg sigi tað bara. 111. 11, ja, tað var eitt sindur undarligt skorað. Tað hoyrir man ikki ofta. Hon verður rópt upp. Men tað er sum um at Esmar og Ólavur, teir leggja seg ikki ordiligt. Teir hanga í enn. Ja. Og so týttu kastini, sum tú sigur til, Jan, sóu vit eitt eksempel uppá akkurát nú. Ja. Tað er øgiliga nógv at siga fyri Esmar, hvør tann fyrsti pílin fer. So hann er bara tann typan av spælara. Tað er so ymiskt, sum menn kasta og satsa. Men her við Jan í høvdið, hvat, 12, 15, 15, 16 pílar, so fara vit upp á eini 25 pílar. Her er ikki hetta sett. Her er ikki so tendraðir, men at her er í gongd her. Ja, nú er Jan so niðri í einum tali, sum man kann lukka, tá hann sleppur til aftur, og hinir fáa ikki lukk. Perfekt, og Saltfors, ja. Tað er møguligt hjá Ólavi í einum hampingkasti at lukka til, viss hann sleppur, men fáa vit at síggja. Jú, Ólavur sleppur til aftur. Klárar Ólavur, ná, hann spældi har tross alt niður í 40, tað var flott av Jan. Hann spældi í allari neyðini, ja. Ja, ja, hatta var flott niðurspæl hjá Jan. Hann fekk ikki lukkað tað, men hann spældi undan perfekt til eina 40 lukking. 55, tað sum standa bæði pørini í 40. Hvør fær tað nú fyrst? Hvør fær tað nú fyrst? Nú er tað Ísbjørn, er tað Tarzan? Hann var her. Hann var her. Dysturin liðugur. Yvirskrift í kvøld, yes, men væl saktans vera mátin at lukka uppá. Ja, altso, sera sikkur lukking. Tað er yvirskriftin uppá handan dystin. Tað er einki at snakka um. Vit høvdu eina høga lukking, vit høvdu ein 180 og allan vegin ígjøgnum lukkaðu menninir væl. Tað var yvirskriftin í handan dystin. Og nú er veruliga lagt upp til eina finalu av teimum heilt, ja, nú eiga vit at fáa eina góða, góða finalu í dobbult, tað er einki at snakka um. Og, men fyrst so fáa vit hasa her, ja, óvæntaðu hálvfinaluna í singl millum Remi og Martin. Eg má fara at róta eitt sindur í pappírinum her og vita, hvønn Martin hevur sligið út av vegnum. Hann hevur so sligið Niels út av vegnum, tað síggi eg, men so er tað spurningur, hvønn annan hann hevur tikið av vegnum. Eg havi ikki fylgt við allan vegin. Tí Martin er, hann er ikki vanur at koma so langt, og serliga nú ikki í FM, tað er hann heilt sikkurt raskari yvir sjálvur. Men hann hevur møtt Jógvan Hvíthamar, og hann hevur møtt Niels Thomsen. So allarhelst hevur Martin klárað seg øgiliga væl í bólkaspælinum fyri at koma til sindur lættari veg. Tað hevur hann ikki eingong. Hann vann bara ein dyst í bólkaspælinum. So hann er tendraður, tá hann er komin víðari. Martin hevur oppað seg, tá hann er komin í cupdystirnar og tikið menninar, og so hvørt vunnið 3-2 og 4-3, tað vil siga, hann hevur vunnið teir akkurát fyri, men hann hevur gjørt nokk, og nú er hann so, fær hann eitt, viss tað er stórt upplivilsi at seta móti Remi. Ja. Ja. Vónandi verður Remi blíður við, ja. Eg veit ikki. So, og spurningurin er eigentliga um mann fær givið Remi skarpan gang, ella um hann bara er har fyri upplivingina. Ja, nei, hann er ikki bara, sjálvandi fer hann at gera sítt til at hann, at nú rópa teir aftur niðri, ja, tað er nógv at koordinera her, og teir siga, at tað er klárt um einar 5 minuttir, 3, 5 minuttir, so fáa vit Remi og Martin á scenuna. Men Martin verður garanterað øgiliga spentur, og eg veit ikki, hvussu tað fer at ávirka hansara spæl. Hvis Martin klárar at spæla og vera óimponeraður av støðuni, so kann hann kanska geva Remi, men Remi hevur hatta girið, hann kann taka eyka ímóti, tað ivist eg onga løtu í. So er brennandi spurningurin, hvussu dysturin á tí frontinum fer at hildast. Ja. Annars kunnu vit heilsa og siga at vit hava eina finalu hjá kvinnum, vit hava finaluna í dobbul, og so hava vit tvær single hálvfinalur eftir, og sjálvandi single-finaluna. So tað er nógv spennandi dart eftir á skránni, og Jens Albert, sum er viðmerkjari hjá mær, hann er samstundis DJ. Hetta er tað miðal, hann ikki røkka til. Og nú fara vit so smátt at rigga til og gera klárt til eina aðra hálvfinalu, og tað er altso hálvfinalan í single, hvis eg ikki var heilt skeivur. So fara vit at gera klárt her fyri hálvfinaluna hjá monnum, SMJ. Tann fyrri er úr Klaksvíkar Dartfelag. Hann kom her sum seedari nummar 28 av teimum 32. Takið væl ímóti Martin Helderskar! Og seinni semifinalistur, seedaður nummar 1. Hann er viðhvørt besti spælari í Føroyum í ár. Takið væl ímóti úr D16, Remi Garðdikar! So er, ja, man freistar at siga, at spenningurin er í hásæti. Ja. Tað er hann kanska ikki, ikki fyrr enn vit hava sæð. Eg eri nokk spentur upp á at síggja, hvussu Martin kemur í gongd her. Tí at Remi hevur longu verið tvær ferðir uppi á sinni spælt. Hann kennir umstøðurnar uppi væl nú, og hann hevur spælt væl gjøgnum dagin. Eg eri nokk spentur upp á, hvussu Martin reagerar upp á hetta her, men eg vil siga, at eg unni Martin tað øgiliga væl. Hann er komin heim úr Danmark bara til at spæla hesa kappingina, og eg unni honum tað øgiliga væl, at hann er komin so mikið langt. Eg veit so ikki, um hann er farin í nakað dartspæl í Danmark og trenar dúgliga har, men vit síggja hann hitar upp her, og pílarnir sita væl hjá honum. Hann fær ein 100 beinanvegin her. Men eg eri spentur upp á at síggja, hvat Martin ger við Remi. Altso, hvussu tað ávirkar Remi eisini. Tí Martin hevur verið vekk fleiri kappingar nú, og hevur hann ligið og trenað vilt niðri í onkrum dartfelag, og vit ikki ordiliga vita, hvussu hann spælir nú, og tað kann gott vera. Spurningurin er, og hvussu stórur munurin er frá kjallaranum, øðrumsins kollegunum, ja, til høvuðspallin her í Mentanarhúsinum í Fuglafirði. Ja, men altso, trening fyri teg sjálvan er góð, trena nógv. Um tú ert einsamallur, tað er ikki so farligt, trena kombinatiónir og trena lukkingar og fá armin, altso, at minnast, hvussu kastið er. Altso, tað skal prentast inn í høvdið. Tú trenar eisini teg sjálvan til nakrar kombinatiónir, tú sleppur frá at rokna, tú missir ikki rytmu. Tú veitst, at tú manglar bestemt, altso, fari eg hatta, hatta, hatta. Altso, tú venur bæði armin og heilan at hugsa, í staðin fyri at rokna, og, altso, tú hugsar skjótari enn tú roknar, tú minnist. Tú fært eina rytmu. Tað er paratvitan, ja, tað er paratvitan, og tað er ein rytma, sum gevur tær betri spæl. Og tað kemur bara við nógvari trening. So um tú trenar kjallaran á Øyresunds kolleguni ella Remi trenar í køkinum hjá sær í Æðuvík, tað er ikki akkurát so farligt, altso. Køkurin í Æðuvík er ikki at forkleina. So, ja, Martin fær 100 her, og hann smæðist ikki burtur. Hann hevur ikki rakt uttan fyri 20-talið enn, so eg vil ikki siga, Martin er hamrandi nervøs. Tað rokni eg ikki við hann. Men lat okkum venda tí heila høvdið og lat meg spyrja, vera eitt sindur næsvísur og spyrja teg. Lat okkum spæla okkum tankan at Martin vinnur henda dystin her. Tað má væl saktans vera ein katastrofa hjá Remi, ja, í fall tað skuldi hent. Við allari virðing fyri Martin, deiligur drongur upp á allar mátar. Tað er tað, vit stendur. Altso, so eg rokni, tá Remi sær, ja, Martin fær aftur 100 her. Altso, tá Remi sær navnið á Martin á pappírinum, so hevur hann hugsað um ein viking ella ikki, og hann hugsar, ok, hatta klári eg. Og serliga tá hann veit, hvussu hann sjálvur hevur spælt. Men hann skal innstilla seg upp á, at nú skal eg taka handan mannin, eg veit ikki ordiliga, hvar eg havi. Og kann tað vera ein fyrimunur hjá Martin í hesum førum, at hann býr niðri og, tú veit, sum tú sigur, man veit ikki ordiliga, hvar man hevur hann? Ja, tað er tað. Og Martin hevur alt at vinna. Hann hevur einki at tapa, altso. Hann hevur ikki forvæntað sær avstað í semifinaluna móti Remi, tá hann fór niður frá fyrradagin. Tað hevur hann ikki. Nei. So hann hevur alt at vinna. Og tað er Remi, sum skal prógva nakað nú. Serliga við góða spæl, hann hevur havt. Nú kom Remi so í gongd kanska her, men viss Martin heldur eitt gott spæl, og Remi fer at hugsa meira og meira, og jú meira tú hugsar, jú minni fokuserar tú upp á títt kast. Tað er einki at snakka um. Hygga nú, Martin, hann er, ja, ja, Martin blívur, ja, Martin koyrir á. Hann hevur fingið tríggjar hundrað longu í hesum settinum, altso. Hann koyrir á, tað er einki at snakka um. Tað verður, eg vil siga, tað verður stak spennandi at vita, hvat hendir, viss Martin tekur tað fyrsta settið, og áðrenn Remi nakrantíð prøvar at lukka. Ja, Martin hevur seks pílar eftir 81 nú. Tað skal hann taka. Hann hevur seks pílar, tí Remi fær ikki lukkað næstu ferð heldur. Hann skal lukka hetta settið og seta press á Remi frá byrjan av. Tað er einki at snakka um. Nú koyrir hann ein 20 ella ein 12, so er hann, ja, nú hevur hann 32 eftir. Hann hevur tríggjar pílar, 32. Hann sleppur til, tað veit hann longu nú. Hann skal lukka tað, og so er alt opið í sinni. Ja, Remi leggur so press á hann. Remi skorar nú her. Remi er pressaður, men, altso, klárar Martin nú at vera róligur? 180, hann hevur tvey eftir. Ja, men hatta er nokk so snedigt, hann ger hatta her við, at nú endar hann á tvey. Hatta er heilt spesielt. Men hann lukkar. Hatta er ekstremt flott av Martin. Hatta er heilt ólukksáliga cool av Martin at gera tað. Remi fær ein 180, hann lukkar. Martin er totalt óimponeraður, sær út. Hann skorar, hann lukkar. Hann veit eisini, hvat Remi hevur spælt áðrenn. Hann er fullkomiliga óimponeraður. Tað, sum eg altíð mest Hatta er virkuliga stuttligt at síggja. Ja, men Martin fer so óimponeraður til verka. Men tað er jú fascinerandi, at hann har, at tá tú ert neutralur darthyggjari, ja, tú ert glaður bara fyri at síggja gott dart. Yes. Og hetta má man siga, hetta er gott dart, gott dart, og tú sært gott dart frá einum manni, sum tú kanska slett ikki hevði væntað tað frá. Ja. Tað er rættiliga øgiliga flott, og hann letur seg ikki eingong ávirka av tí, at Remi fær 180 beint áðrenn hann skal taka og lukka. Hann lukkar fyrsta píl, har er einki. Men fyri at venda aftur, at Remi manglar 182 og fer eftir trippul 20 til triðja, tað er púra óvanligt, og eingin vil enda tvey. Tú hevur ein møguleika til dupult eitt. Ein píl innanfyri, so sleppur hin. So vanliga fert tú í hasum førum eftir trippul 10 við tí síðsta, fyri at hava 32 eftir. Hann fer bara víðari, og hugsar hann bara, hann fær all in her, ella hvat? Knekka hann, ella bara fáa ein 180, eg veit ikki ordiliga, men eg veit ikki ordiliga, hvat Remi hugsar her. Men tað, sum er eyka flott, er tað, at Martin bara lukkar allíkavæl. Men teir fylgjast, teir fylgjast, ja, teir fylgjast væl, teir fylgjast væl. Teir fylgjast væl, men hetta er spennandi, hetta er spennandi nú. Eg veit ikki, um vit enn hava sæð Martin Rasmussen skjóta. Eg ivist. Eg havi einaferð prøvað, tapt 3-0 móti Martin, har hann ongantíð Rasmussen skjóta. So fært tú 60, 60, 60 og 100 viðhvørt og onkur 140, ja, men so stendur tað sárliga væl til. So gongur tað skjótt. Eg haldi ikki, vit hava sæð hann rakt uttan skjóta, ja. Nei, tað er kanska spurningur. Tá hann er komin niður á 81, er hann nokk ongantíð rakt uttan skjóta. So fer hann sjálvandi eftir kombinatiónini fyri at lukka hana. Her fekk hann so ein fimmara, men man hatta vera tað, sum kostaði honum hetta settið her? Nei, vit fáa síggja, hvat Remi ger, vit fáa síggja, hvat Remi ger. Hann er 40 aftanfyri, tað kann vera nógv móti Remi, men ja, hann kvittaði so ein eitt-tal, ja, nei, men hann fær ein trippul her. So nú kemur hann eitt tal, sum tað ber til at lukka. Bara tað, at tú ert ein tal, sum tað ber til at lukka, so hevur tú trúnna upp á tað, at tað kann. Og hvussu er, áðrenn tú kastar fyrsta píl? So hann skal hava eitt kast, sum er yvir 100 fyri at sleppa at prøva at lukka. Annars veit Remi, hann hevur seks pílar herfrá, og so spælir hann eftir tí. Men so er ikki mest innanfyri. Nei, tað er hann ikki. Nei, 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 hatta er 30. So Remi klárar kanska at levera í sjey sett meira stabilt enn Martin, men hatta fyrsta settið imponerar meg, at Martin var so kaldur og lukkaður her, tað má eg siga. Eitt høgt tal frá Martin, og so er hann við, at hann skal hava eitt tal, sum er oman fyri 85 nú. Annars vinnur Remi hetta settið her upp nú. Ja, ja, men hann kann, hann fekk ein trippul her, ja. Tað vil siga, nú veit Remi, hann er her. Nú veit Remi, tað ber til hjá Martin at lukka. Tað gevur ikki Remi fleiri møguleikar at kombinera tað her uppá. Hvis hann skal lukka tað ein. Nú er hann niðri á 76. Remi manglar 56, men Martin kann lukka tað her, ella spæla seg niður á 40 ella 32 og leggja eitt ordiligt press á Remi. Vit fáa síggja. Hann kemur so ikki heilt niður við hasum kastinum, tað ger hann ikki, men eg veit ikki, um Remi er eitt sindur pressaður og fer at hugsa, áðrenn hann lukkar tað. Vit fáa síggja. Tætt við í øllum førum. Nei, hann fekk hann ikki. Tað er Martin, sleppur at prøva aftur. So spurningurin, um Martin fer trippul 16 og dubbul 20, ella hann hugsar og fer 20. Og hvis hann ikki fær trippulin her, so fer 18 reyðan bólt. Hann fer handan vegin, tað vil siga, nú skal hann hava ein trippul fyri at lukka. Tað er faktiskt ikki tað rætta teoretiskt at gera í akkurát hasi støðuni, men hann er kanska ikki so mikið rutineraður enn, at hann er í yvirskot til at hugsa tað. Hann roknar út, nú manglar hann 61. So fer man vanliga eftir, ná, hann fer her, ja. Annars er grøni bóltur vanliga fer eftir við 61, men hann fer her, so 50 eftir. Tað kanst ikki ordiliga brúka. Men nú eigur tað at lukka, nú eigur Remi at lukka. Ja, hann eigur, men ger hann tað? Tað er spurningurin. Tað gjørdi hann ikki. Martin sleppur aftur. Hann er ikki, ja. Vit hava tosað um tað, Jens Albert, at lukka dystin, lukka settini hevur verið framúr á stóra pallinum. Er hetta, mær fer at blíva meira? Nei, hann er nokk sjokkeraður, altso, fyrsta settið hjá Martin. Tað er nokk yvir. Eg havi akkurát tað sum spælir. Tað er gitt. Men Martin lukkaði so heldur her, so menn eru báðir spentir. Hetta er triði pílurin á dubbul 10. Fjórði pílurin. Teir sita nær, tað sært tú, men teir fara ikki í. Her kom hann. Hann kom her. Her kom hann. Langt og leingi. Ja. Tú hevur rætt, vit fáa hetta at síggja. Ein lítil uppreisn hjá Remi. Ja, ja. Hatta her var eitt sett sum Remi byrjaði, og sum Remi skal vinna. Men eg hugsi hinvegin aftur, at tað er júst eitt sovorðið sett, sum Martin heldur skal kapitalisera uppá. Hann fær kjansin her, tá Remi ikki er heilt fokuseraður, og hann skal taka tað, tí hann fær ikki so nógvar kjansir móti Remi. Júst tað. Martin leggur heldur ikki so hart út her, og Remi fær ein hundraða, so Martin kann ikki delta heilt burtur ímillum í settinum, so hvis Remi so nú bindur seg upp á hetta her, at hann sær, at Martin begynnar at rista seg sindur, so kann hann skjótt hálva hann av, faktiskt. Man hoyrir eisini úti í salinum, og fólk rópa Martin, og tey vilja kanska líka gjarna sum tit har úti sum hyggja, hava eitt yvirraskilsi, men tað sær út til, at jólagávurnar mugu bíða pinkulitt sindur, tí at Remi, hann tekur ongar fangar í kvøld. Hann tímir ikki hetta tvætlið. Og tað sær út sum hann veruliga hevur uppað game hjá sær aftur. Ja, tað sær út til tað, og tað noyðist hann at gera, altso. Serliga skalt tú akkurát gera tað, tá hin so ikki rakar. Tað munar upp aftur betur tá. Men Remi vil vera føroyameistari, og hann vil sleppa í hesa finaluna. So hann ger alt sum hann kann fyri at koma í hana, tað er einki at snakka um. Og nú hevur Remi funnið spælið. Nú hevur hann fingið tríggjar hundraðar í trekk, altso. Tað her upp skal Martin ordiliga, her skal hann ordiliga koma í gongd, altso. Tað er einki at snakka um. hongur í enn, hann hongur í enn. Men Martin, sum eitt óskrifað blað, sum hann kemur, Jens Albert, so hevur hann eitt rímiliga høgt miðaltal nú, tá hann kastar. Tú veit, tað er 60, og tað er Ja. Tað er bara ikki nokk um at Remi, nei, tá Remi fær 100 og upp eftir alla tíðina. Hann hevur fingið fýra kast á 100 í trekk, ger hann ikki tað? Jú, tað haldi eg hann hevur, ja. So. Og hatta klárar Martin ikki at fylgja við í longdini, sær út til. Hann legði hart út, men tað er sikkurt hart upp á kreftirnar. Tað er nokk Fingið eina kunstpausu nú. Hann fer yvir fær sær vatn. Tað hava vit ikki sæð fyrr. Nei, men tað kann man gera. Altso, tað er einki sum sigur tað at tú ikki kanst tað. Og annars eru menninir snøggir í kvøld, og eg lúgvi ikki fyri tykkum, tá eg sigi, at tað er dresscode á, tað er Mentanarhúsið sendir skriv út, at tað er ikki lov at koma í joggingskóm, og tað er ikki lov at koma í Tað er so ikki Mentanarhúsið sum sendir tað, tað er vit í Dartsambandinum sum hava sent tað út, og tað var eitt ynski frá feløgunum aftan á kappingarárið í fjør, at tað bleiv innført, og tað hava vit so gjørt. Tað er púra vanligt í størri kappingum uttanlands. Ja, man sær handklæði út. Ja, tað er krøv, og tað er uppaftur meira spesifikk enn tað vit hava sett. Tað er tað. Ja, ja, tað fer heilt niður í detaljur sum at buksur við innvendigum lummum og hvørjum toy, altso hvørjum stoffi skógvarnir skulu vera gjørdir úr og so víðari, so. Men her er tað altso meira spesifikk krøv aðrastaðni enn vit hava sett í dag, men eg vil siga at tað sær gott út. Tað sær gott út og hví ikki tað, altso? Jú, jú, men allir hava eina troyggju frá einum liði, hví skalt tú so koma í einum tuflum afturat og ikki, í staðin fyri at koma í einum hampiligum buksum ella einum ordiligum skóm, altso, tað er Og tað er altso klædningsbuksur, sum vit kenna tað, og svartir skógvar. Ja, ja, ja. Tað er akkurát sum ordiligt. Tað er har vit eru. Man helt eina lítla løtu, man var komin til eitt brúdleyp, men so var ikki. Nei, nei, tú var komin til dart. Tú komin rætt. Og tað er, ja, ja, tað sigur hann sikkurt, at tað er útvátt fyri pøbblin, men vit royna at halda ein stíl, sum verður forlangað aðrastaðni, og hví skulu vit ikki tað? Altso, vit vilja gjarna hava dart upp á eitt støði, sum vit halda, at tað er uppiborið. Akkurát. Eisini til onnur hyggja. Her lukkaði Remi, og nú førir hann 2-1. Hann hevur ført í stórt alt hatta settið og spældi væl, so eg veit ikki, hvussu Martin reagerar upp á hetta her. Hatta so var eisini eitt sett, sum Martin byrjaði, og Remi byrjar aftur nú, kemur hann upp á 3-1 nú, so verður tað tungt hjá Martin, tað vil eg siga. Tað vil eg siga. So vit síggja, hvat Martin ger her nú í sínum fjórða settinum. Um hann klárar at svara aftur. Javna, ella. Tað er ræðuliga stórur munur, ein sjeysettara, um tað er 2-2 ella 3-1. Tað er so heilt øgiliga nógv at siga. Tað blívur so ræðuliga tungt at koma 3-1 aftur, 3-1, og hevur tú 2-2, ja, men so er tað sum at byrja av nýggjum, altso. Og her er altso eingin hjálp at heinta. Nei, nei, altso. Her ert tú sjálvur og eingin. Nú er eingin hjálp, tað er eingin makkari sum lukkar fyri, tú skalt gera alt sjálv. Tað er kanska tann stóri munurin. Ja, men so, nei, hann er uttanfyri hasum her, ha? Ja, hasin var ikki í. Hasin endar so heilt uppi í doblinum, so hann er kanska eitt sindur ávirkaður av støðuni og umstøðunum. Og allíkavæl, sjálvt um tað ikki sá soleiðis út í byrjan. Eg trúgvi, hetta er ein uppliving fyri Martin, óansæð. Men vit mugu siga, at Remi hevur fingið nógvar hundraðar í dystinum til saman longu nú. Martin hongur í, Martin hongur í. Nú er tað javnt, so tað kann alt henda enn. Hann hongur í. Men so kemur Hamar. Ja, ja, Remi blívur við, altso, tú, til tað sum, tá ein spælari spælir væl, so tað blívur ólukksáliga strævið at skora alla tíðina bara fyri at fylgja við. Eitt er tað, at tú skorar væl, og so kemur tú á odda, men tá tú skalt skora 100 hvørja ferð bara fyri at fylgja við ein, tá blívur tað strævið, tá knekkar nógv um, altso. Tað sóu vit her, ja. 30. So ein dubbul 20, so verður hann eisini lukkað hetta sett. Og tað ger hann. Ja, tað er flott. Ja, tað er flott. Ja, tað er ólukksáliga flott. Remi er aftur á sporunum. Hann er aftur á sporunum. Og tað betýðir nógv fyri hann. Tú sært reaktiónina, at hann lukkar. At tað betýðir nógv fyri hann, at hann ikki kemur á 2-2 her, men at hann fær lagt pressið á Martin ordiliga. Men vit kunnu øll staðfesta tað, at tað sum vit hava sæð her til, tað, so er Martin kanska tann sum hevur pressað Remi harðast. Ja, tað er líka við, men Remi svarar so eisini aftur á tað press. Ja, tað ger hann. Tí førir hann 3-1 nú. Nú fekk hann 140 sum útlegg. Tað veit ikki, hvat Remi svarar uppá. Vit fáa síggja. Hasir er ikki í. Heldur ikki, hann fekk 60, ja. Nú hevur hann munin, nú hevur hann munin. Nú fáa vit at síggja. Altso, 80 poeng av muni, tað er, tað er Ja, hann leggur út í 140 og byrjar, og Remi svarar aftur 60, tað vil siga, í prinsippinum hevur hann ráð at kiksa kast nú ordiliga og stadigvæk føra, ja. Tí Remi skal hava 140 bara fyri at koma á javnt við hann nú. Tað fær hann so ikki. So her fingu teir so ein hálvan kast í part, og so Martin hevur fyrimunin her, altso, hann skal vinna hetta settið, tí at tað liggur til hann beint nú. Tað ger hann ikki við triple fimm. Nei, tað ger hann nokk ikki. Og heldur ikki við fimm. Men hann vekslar ikki nógv millum, Nei. niður á, Nei, á tað ger hann ikki. 19. Altso, summir spælarar gera tað slett ikki, og hann ger tað so ikki. Aðrir skifta nógv, kanska for nógv, haldi eg. Men tað er ikki skifta for nógv, men so er neyðast tað at fara út av kaos, altso. Eg veit ikki ordiliga hví. Tað siga teir, viss man spyr teir, hví teir ikki skifta. Nei, eg dugi ikki ordiliga at skifta, tú forvirrar alt og ting sum tað. Men er hetta her dyrnar sum gloppa og hjá Remi? Nei. Ja, jú, jú, dyrnar eru gloppa enn, tað er einki at snakka um. Altso, Martin liggur til hetta settið her. Hann skal bara ikki fara heilt niður í nakkan. Hann skal vera kaldur og halda fokus á spælinum hjá sær og ikki so nógv á hvat Remi fær aftan á. Men hann klárar ikki ordiliga, hann klárar ikki ordiliga at fylgja upp á byrjanina. Hann hevur kanska ikki heilt so nógvar fjepparar í salinum heldur. Tað, sum man trúði, her eru nakrir klaksvíkingar sum sita og hyggja, men teir eru øgiliga friðarligir. Ja. Teir eru so spentir til KÍ skal spæla í morgin. Nei, eg vænti ikki, tað er tonkin at hann akkurát nú. Men Martin má virkuliga taka og fáa ein trippul í eitt kast her nú fyri at halda hann tá, fyri mun sum hann hevði frá byrjan av, so tað er ikki snakk um. Her fær hann til ein avveksling við, at tað er so heilt undarligt stað, altso, hann endaði 179, eg veit ikki, hvat hatta var. Tað var nokk ein trippul 19, sum hann misti yvir í 16, rokni eg. Ja. Nú er Remi so ein tala sum man kann lukka, tað var Martin fær ikki lukka. So Martin krevur at fáa eitt ordans kast nú. Ja, fær hann so eisini. Ok, so hann kemur fram um aftur. Nú valdi hann aftur at fara niður. Ja, tað er tí at hann hevur 80 eftir, viss hann fær 99, og 80 er nógv betri tala av eftir enn 79. Altso, tú heldur teg í 20-talinum frí tá, at tú skal lukka tað, so tað er tí hann ger tað. Remi er 94, her hugsaði Remi ikki ordiliga heldur, altso. Eg haldi ikki, Remi hugsaði ordiliga her, hann kastaði bara. Remi skuldi verið farin eftir trippul 18 her og manglar 40, men hann gavst sær ikki tíð at hugsa alt. Nú manglar Martin 40, tað vil siga, Remi skal lukka hetta her nú. Fyri ikki at lova Martin fram eftir 40. Og tað kann hann gera upp á nógvar mátar. Eg veit ikki, hvønn veg hann velur at fara, um hann fer trippul 17. Tað rokni eg faktiskt við, hann fer. Tað fór hann, so manglar hann dubbult 12. Altso, hann er upp. Hann sum er langt vekk. Ja, men, ja, altso, fyrr var hann har, og hann fer rættan veg og alt tað har, men nú er Martin tríggjar pílar til 40. Tað skal Martin lukka í støðuni, annars hevur hann ongan kjans at vinna ein sovorðnan disk. Hann skal lukka hatta settið. Hann fer nógv, hann fer ofta yvir á borðið og fær sær at drekka. Jú, jú, men hann roynir ikki at lata Remi gira seg upp og bara koyra sín egna rytmu. Spennandi um hann lukkar hetta. So er tað dubbult 10, slag, ja. Ah, dubbult 7 nú, tað verður kanska heldur ivasamt. Nei, Remi gevur honum ikki ein kjans afturat, vænti eg. Tað vænti eg ikki, hann ger. Tað verður lukkað nú. Eg vænti, Remi lukkar hetta her, og so hevur hann vunnið dystin. Nei, hatta er ikki rætt. Nei, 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 hatta er ikki rætt. Hatta er ikki rætt. Hann brast. Hann brast. Hann hevur slett ikki hugsað eftir, hann hevur slett ikki hugt eftir, hvat hann manglar. Remi manglar 24, og heldur seg mangla 40. Og hatta er akkurát tað, sum vit sóu í fjør við Jan og Jón. Ja. At Jan heldur seg hava lukkað við 20 og manglar 30, ella var tað øvugt, so Martin fær kjansin. Men hann sær út til at taka tað við einum smíli. Ja, tað ger hann, tí hann førir 3-1, men hatta kann broyta. Hatta kann broyta. Altso, viss Martin lukkar nú, ja, men so støðan er onnur. Tú hoyrir rópið. Ja, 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 ja. Og so at tú, ok, nei, tú lukkar ikki. Hann hevur nokk hugt, hann hevur hugt eftir talinum, sum Martin manglaði í áðni, og hevur fokuserað fult út á tað og gloymt sítt egna tal. Tað má vera tað. Men Martin manglar so býtt tal sum 14, og til, hann brestur her, so sleppur Remi aftur, og Ná, hann konsentrerar seg nú. Hann konsentrerar seg. Hann følir seg pressaðan, ja, ja, hann kemur niður eftir jørðina og fokuserar fult og heilt á tað rætta talið nú. So veit eg ikki, um hann fær tað. Tað er her á leið, men ikki meir enn tað. Nei, Martin sleppur aftur. Tað er spurningurin. Ja, eg veit ikki, um Martin klárar hetta her nú. Men tað er nokk spennandi. Nú fer hann ein annan veg, ætlar at koyra 6 og dupult 4. Tað er nokk so vanligt at gera við 14, men tað kostar, hann rakar tað slett ikki. Hann er ikki fokuseraður heldur. Teir hava báðir mist fokus, ja, og so klikar hann ikki, men næstan altíð. Remi skal sita tætt, tað gera teir. Teir sita vel tætt, sært tú. Her sat hann. Hatta var tað. Hatta var tað. So er Remi í finaluni. Tað hevur hann koyrt hart upp á í allan dag, og her væntaðu vit, hann fór at vera, og nú er hann her. Og rætt skal vera rætt, at, ja, fyrsta sett, Martin Heldaskar spældi framúr væl. Ja. Men, ja, aftan á tað var eingin ivi, hvør fór at vinna hetta her. Annað enn nakrir blundar frá Remi, men, nei, tað vil eg siga. Hann koyrdi. Men eg bleiv spentur, tá eg sá tað fyrsta sett frá Martini, og hann tók tað púra óimponerandi. Men hann klárar ikki at fylgja upp, og tað krevur venjing, tað krevur mentala styrki, og, ja, eg veit ikki ordiliga, hví hann ikki kláraði her, hvat kiksaði hjá honum, men Remi vann so, tí hann spældi stabilt allan vegin ígjøgnum, sjálvt um hann misti tað fyrsta sett, sum hann kanska ætlaði sær. Men eg rokni, Martin hevur havt eina fína uppliving her, og Martin hevur ikki væntað, at hann kom her til, tað rokni eg heldur ikki við. So hann hevur øll fingið stórt smíl, hann. Ja, ja, hann hevur ikki, Martin er ikki nakar knekkaður maður, hann gongur her nú. Hann hevur havt ein fínt uppliving, hann er komin heim og ikki komin heim til longa nyttu, tað er so púra sikkurt. Og nú hava vit hvussu Remi í finaluni. Nú er spurningurin, um vit fáa tann nummar 2 seedaða í finaluna, ella vit skulu heilt niður á eitt, hvat var tað, 14. ella 16. pláss eftir Jan Erik? Eg haldi, tað var 14. pláss, sum Jan Erik er seedaður á, sum møtir Jan í hinari semifinaluni. Jan Erik er her, hann endaði í 12, men Jan Erik hevur sum sagt spælt gott, serliga liðkappingina kanska. Vit spæla eitt sett bara, og ikki best av trimum ella fimm. Her hevur Jan Erik verið heilt øgiliga góður. Og hjálpti Vága Dartfelag til bronsuna í liðkappingini. Næstan einsamallur maður onkran dyst, vil eg siga. Men Kristian er aftur á pallinum. Tað betýðir, vit fáa seinnu hálvfinaluna. Ja, men so lat tað vera Kristian á borðið. Tann fyrri kemur inn er seedaður nummar 14, Arnold Tumi. Hann er úr Vága Dartfelag. Her kemur ímóti Jan Erik Fjalldal! Og hin finalistin úr Havnar Dartfelag. Hann var í finaluni í, semifinalistin, hann var í finaluni í fjør, gjørdist nummar 2. Hann er seedaður nummar 2 eisini. Takið væl ímóti Jan Kjartan McIntosh! So er Jan McIntosh og glas, Jens Albert, hetta er vatnið til service uppi, má man siga. Jan McIntosh og Jan Erik Fjalsson eru komnir á pallin. Skulu hava nakrar pílar at hita upp við, áðrenn all hell breaks loose, freistast man at siga. Tað verður rættiliga spennandi, hvør av hasum her fer at koma í finaluna. Altso, nummar 2, seedaði nummar 2 og nummar 14, haldi eg tað var, sum fara at møtast nú, so tað verður rættiliga spennandi at fylgja við. Jan Erik situr sum nummar 12 og ikki nummar 14, haldi eg mær til góðar. Eg veit ikki, hvussu stóran týdning tað hevur at kasta hesar pílarnar her, men Jens Albert, tað kanst tú kanska greiða mær frá, tað at kasta hesar pílarnar nú áðrenn, hevur tað nakran týdning sum so? Fyri summar hevur tað týdning, fyri aðrar hevur tað ongan týdning. Hatta er bara nakað, man ger, tú skalt líka formalia, tú skalt líka sleppa at kasta í skivuna. Fyri meg hevur tað sum oftast ongan týdning, fyri summar hevur tað øgiliga týdning at tað akkurát fáa hasar pílarnar, men nú eru vit so farnir í gongd, og Jan McIntosh, hann leggur stak hart út, og hann skorar 125 fyrsta kast, hann vísir beinanvegin, hvar skápið skal standa. Og hinvegin aftur, Jan Erik, hann er jú seedaður sum nummar 12. Ja. Tað eigur væl saktans at vera munur á, men ikki tí. Tað er munur á. Tað er munur á. Hart og kontant, má man siga. Men Jan Erik gjørdi tað, at hann vann sín bólk upprunaliga, og tí kom hann faktiskt inn í seedingstaðið hjá Una Árting, sum eftir seedingini burdi staðið møtt Jan beint nú, og hann hevur so hildið fast við sítt spæl. Eg havi ikki sæð Jan Erik spælt, og hann vann 4-3 móti Petur Thomsen í eini tættari kvartfinalu, sóu vit. Og ein pappír, sum eg fekk í áðni, og Jan Erik er ein spælari, sum rakar øgiliga væl 20-talið. Hann fær kanska ikki so ræðuliga nógvar garviliga høgar skorur, men hann er øgiliga sikkur í 20-talinum. Og ofta er tað nokk, viss tú so eisini lukkar. So eg fái ikki úttalað meg ordiliga um, hvar Jan Erik hevur, um hann hevur spælt væl ella illa áðrenn. Hann hevur vunnið tann fyrsta dystin aftan á bólkaspæl 3-0, og hann hevur vunnið 4-3 móti Petur í kvartfinaluni, og ein dyst hevur hann vunnið í millum har, so hann hevur nokk spælt sítt nøkulunda trygga spæl, og tað, sum hevur bjargað honum, er tað, at við hann vann Una í bólkaspælinum, so hevur hann ikki møtt nøkrum eittara, fyrr enn hann møtir Petur í fjórðingsfinaluni, og tá klárar hann so tað at vinna 4-3. Og tað er nokk til at standa her nú. So fáa vit at síggja. Men í øllum førum sær Jan McIntosh ikki út til at tíma nakað fjas. Nei, vit hava sæð Jan McIntosh spælt í doblinum nú, og hann fortsetur akkurát í sama stað her, og hann koyrir á. Hann er 120 her nú, og fær ikki eftir 180, men Jan fær longu tvær skorur í 120 í hesum settinum. Jan koyrir full speed á kassan, akkurát sum vit sóu hann síggja í doblinum, ja. Og hinvegin aftur, vit sóu, áðrenn sóu vit Remi koma út í lítið ódnavið í fyrsta settinum. Eg hugsi, tá dystirnir eru so tættir, sum teir eru, og tað eru doblar á skránni eisini, vil man gjarna hava eina sovorðna, við allari virðing fyri Jan Erik, vil man gjarna hava eina sovorðna finalu, bara skjótt avgreidda og umgangast belastningin, ella vil man sleppa at kasta fleiri og fleiri pílar? Nei, nei, nei. Tú vilt hava tað avgreitt so skjótt sum møguligt. Tað krevur so mann at standa so leingi her og kasta og blíva við at kasta. Tað følir tú í arminum aftan á so langan dag. Tað gert tú. Ja, vit hava staðið her á balkongini nú í hálvan tíma. Tað byrjar smátt at seta seg. Ja, tað byrjar smátt at følast í beinunum. Hasir her standa við allar vektirnar í øðrum beininum, meðan tann partin av tíðini meðan teir spæla. Tað føla teir. Tað føla teir. Pluss tað, at armurin alla tíð er í gongd. Men Jan er komin á odda nú, og hann fortsetur akkurát í sama giri næstan, so hann hevur nokk sett seg fyri at feia niður í vatnið. Nú taldu vit ikki, men hetta fyrsta settið, hann brúkti ikki nógvar 12 pílar á tað. Nei, eg veit ikki, um tað var 12 ella 15 pílar, ella hvussu tað var. Eg hugdi ikki nóg væl eftir, at hann var niður, hvat hann fekk. Men Jan hevur spælt væl gjøgnum allan veturin, og tað undrar meg ikki, at hann er her. Tað undrar meg heldur ikki, at hann kemur í finaluna, og eg vil siga, at viss hann kemur í finaluna móti Remi, so er hon víðopin. Tað gleða vit okkum bara til. Ja, tað gleða vit okkum til. Tað er ikki snakk um tað. Jan Erik er eitt sindur yvirraskaður av at vera her uppi eisini. Hann hevur nokk satsað upp á tað, men eg veit ikki, um hann ordiliga trúir upp á tað, kanska. Soleiðis sum hann hevur spælt í hvørt vetur, so er hann nokk uppborið at vera her, men aðrar tíðir hevur hann kanska ikki verið so tryggur. So, men hann skal, tað krevur so mann at fylgja við hann, tað síggja vit. Hann hevur munin, hann hevur byrjað settið, og hann heldur tann munin, so at hann kann jú, hann fær ein trippul aftur, ja, ja. So, og hann ætlar sær ikki at gevast aftan á fyrsta sett, tað sær ikki út. Ja, Jan Erik hevur, hann hevur takið í hesum settinum, tað hevur hann. Nú skal hann bara klára at spæla seg niður. Tað kann koma fyri viðhvørt hjá Jan Erik, at hann spælir seg fínt niður ímóti 170, og so fer hann at flaksa runt á skivuni fyri at raka eina kombinatión, og fær einki burtur úr tí, og so missir hann tað fyrimunina, hann hevur havt. Men hann sær út til at halda nú. Jú, jú, men tað skal bara ein 100 til hjá Jan Makta, so er hann aftur har. So Jan Erik krevur at fokusera. Og teir síggja rættiliga konsentreraðir út. Ja, ja, tað gera teir. Tað gera teir. Nú fáa vit so næstan nú eina mynd av spælaranum á okkara skermi her, so vit hava ikki ordiliga sæð í eyguni á spælaranum fyrr beint nú, vit hava bara sæð skivuna sjálva, men teir eru fult fokuseraðir, tað er ikki at snakka um tað. Tað er ikki at snakka um tað. Tað er gott lív úti í salinum, og fólk eru ivrig, og hetta er fínasta slag. Jan Erik, nú manglar hann her. Ja, ja. Nei, hann er nær við báðar, men hann fær tær ikki. Eg veit ikki, um Jan tekur stjól hendan her, men tað krevur, at hann fer niður í 19 fyrsta point. Hann lukkaði ein 112, ja, nú tekur hann 19 og reyðan bull. So hevur hann lukkað. Ah, hann fekk hann ikki, hann fekk hann ikki, hann er ikki brattur. Hatta hevði verið flott annars, hatta hevði verið flott, ja, ja, men hann fer tann rætta vegin, hann skal við um 60, og hann fær hann bara akkurát ikki. Jan Erik lukkar her. Hygga nú, hygga nú. Hann hevur ein píl, og hann fær hann ikki, og so lukkar Jan Erik, so nú er púra opið. Og fólkini í salinum, ja, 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 ja. Hetta er gott fyri áskoðararnar og gott fyri hyggjararnar. Og kanska ikki akkurát tað, sum Jan McIntosh ætlaði. Nei, hatta ætlaði hann ikki. Nei. Hatta ætlaði hann ikki. Men her, hatta setti vegin niður framman fyri alla tíðina. Men ja, hann koyrir á í sínum settum. Tú sært hann her. Hann leggur hart út á seg. Hann er ikki ávirkað meira enn so av tí, men Jan Erik skal fyrst og fremst eisini vinna tey settini, sum hann byrjar. Og hann helt hann fyrimun allan vegin her og klárar akkurát at lukka tað. Og tað er øgiliga viktigt. Ja, nú tók hann eitt kvantumspring, tori eg at siga. Ja, ja. Tað er tað, nú er hann byrjað settið. Tí sær tað so, munurin sær so stórur út, inntil Jan Erik eisini hevur kastað, tí hann byrjar settið. Men tann munurin heldur sær, tá tú kemur fyrst til ein dobbult. Ja. At tú kastar fyrst ein dobbult, tú hevur skorað meir, og tú hevur byrjað settið, so hevur tú næstan seks pílar at arbeiða við. Og hann blívur við. So hetta her settið verður tungt hjá Jan Erik. Her verður nokk ikki nógv at gera. 135 her. Eg má inn og hyggja, og nær so drekka. Nei, nei, nei. Tú sigur bara, hvat kom. Ja, ja, eg síggi tað beinanvegin. Eg rokni tað ikki eingong. Tí tá man spælt so nógv ár, so veit man tað. Man roknar ikki ordiliga. Tað er tað, sum eg sigi við teg. Man trenar, man kastar tey somu kostini, sum teir kasta so ofta, so roknar tú ikki. Og tú sært eisini, um hann er innanfyri, ja. Eg má nærka skermin og við penni og hyggja. Ja, tað er tí, at vit sjálvir sum spæla, vit síggja tað jú ikki á nærri avstand enn vit síggja tað her. Altso, vit síggja tað eisini á longri avstand. Vit vita, at tá hann boyggist ein veg hin vegin, so er hann í ella ikki í. Tað er onkuntíð, man blívur man raskari, ja, men sum oftast so sær man akkurát tað, sum tað er. Men Jan Erik fær 140 her, hygg hann nú. Ja, ja. Tað er hann sinnaður. Men hann er kanska for langt aftanfyri til at ávirka Jan. Hann er kanska for langt aftanfyri. Nú veit eg ikki, hvønn veg Jan fer. Hann fer her, so fer hann 16 og dobbult 20. Tað skal løgna til, hvis Jan Erik sleppur at lukka 160, men tað er ikki ómøguligt. Jan McIntosh sleppur. Jan Erik er sikkur í 20-talinum, hatta er alt í 20-talinum, men hann skal hava fyrsta píl trippul, tað fær hann ikki. So Jan sleppur aftur eitt 10, men tað er, 10 er ikki nakað ynskital hjá nøkrum. Tí ert tú innanfyri, so er tað eitt ólíkatal, so skalt tú brúka ein eyka píl fyri at koma líkatal aftur. Ja, gott er hann fer eftir tvey dobbult fýra. Hann lukkaði. Ó, her var grafikkurin hjá okkum var skeivur. Ó, var hann tað? Ja, hann manglaði 20, og grafikkurin hjá okkum segði 10, so her var okkurt svips í grafikkinum, eg veit ikki ordiliga, hvat tað var, men tað er tað, sum stendur á talvuni hjá teimum uppi á scenuni, sum telur, sum er skrivað við hond, og ikki tann grafikkur, vit síggja á skerminum. Tað er altso dómarin. So at vit síggja ein skeivan grafikk her, tað er bara ergiligt, og vit halda, hann kastar okkurt annað, men tað stendur ein maður og skrivar við hond á ein talvu, sum spælararnir síggja beint síðuna av skivuni, og tað er tað, sum telur fyri teir, og ikki tann grafikkurin, vit síggja. Og grafikkurin, sum vit síggja, er bara fyri hyggjararnar skyld. Tað er ikki nakað, sum spælararnir í dystinum brúka. Og Men vit hava tíbetur menn, sum eru viljugir at traðka til og skriva drúgvar dystir á scenuni, og tað er viktigt eisini fyri spælararnar, at teir skrivararnir, sum eru á scenuni, rokna líka skjótt, sum teir kasta, so teir ikki skulu standa og bíða eftir einum skrivara, sum ivast, tá hann roknar, ja. At tú kanst stóla blint upp á tað, sum hann skrivar, er rætt, so tú ikki skal ganga og kontrollera, skrivaði eg nú tað, sum eg fekk, roknaði hann rætt frá tí, sum eg fekk, nógv at siga. Summir verða heilt forvirraðir av tí í leypi av bólkaspælinum. Har allir skriva jú fyri hvønn annan, tí allir eru í gongd, ja. Men vit í dag hava valt at velja menn at skriva á scenuni, sum vit vita tíma at skriva, duga at skriva og skriva skjótt. Tí at tað er mangur maður knekkar upp á, at hann brúkar meginpartin av tíðini at kontrollera ein skrivara, sum ikki dugir at skriva, ikki dugir at rokna, og irriterast so grensleyst nógv, at hann tapir móti einum spælara, sum er nógv verri. Tað er komið ofta fyri. So tað er aftur eitt element, sum er nógv at siga, sum kanska eingin hugsar ordiliga um. Og tí eru eisini summir, sum halda seg aftur við at skriva, tá teir vita, hasir báðir spæla so skjótt, at eg klári ikki at fylgja við at rokna. Og afturat tí, so situr altso ein maður við einari teldu í salinum og ordnar grafikkin. Ja, tað er so eisini ein dartspælari frá okkum, sum vit hava biðið gjørt tað, sum er vanur at gera tað, men hann hevur kanska hoyrt eitt tal skeivt, ella ikki hugt nóg væl eftir taluni. Hatta kann hann kiksa viðhvørt, men Nú siga teir so, grafikkurin segði 20, men hann segði 10 áðrenn, hann nokk rætti hann síðst, tað ber nemliga til í hasum grafikkinum at rætta hann, so. Vit lata grafikkin liggja. Men Jan hevur lukkað til 3-1 beint nú, tað er tað, sum telur. Bæði tann, sum skrivar, og tann, sum passar grafikkin, eru menn, sum vit veit duga væl at rokna, so hatta er nokk rætt, áðrenn vit reagera upp á tað. Ja, ja. Og tað er tað, spælararnir spæla eftir, so ja. Tað er tað viktigasta. Ja, tað er tað viktigasta. Teir eru komnir á mál, og tað er 3-1 til McIntosh. Ja. Og tað er eingin tekin í hvørki stjørnu, sól ella mána, at Jan Erik fer at gera nakað við Jan McIntosh. Nei, tað høvdu vit kanska heldur ikki væntað, og eg veit ikki, um Jan Erik hevur væntað tað sjálvur, hann hevur sjálvandi hopað tað, tað er ikki snakk um tað, men um hann hevur trúð ordiliga upp á tað, tað veit eg ikki ordiliga. Eg veit heldur ikki, hvussu ofta teir hava møtst, vetur til dømis, um teir hava eina søgu ímillum sín, tað telur eisini viðhvørt, at tú veitst, ok, hatta er ein spælari, sum hevur vunnið hvørja ferð, so handan tapi eg ikki. Altso, at tú trýrt upp á tað, og tú blívur við at vinna. At tú kanst fáa hesa kompleksið við onkrum spælara, at tú vinnur hann ongantíð, sjálvt um tú sum regul kemur longur enn hann. Nógvir hava eitt sovorðið kompleks yvir fyri ein einkultum av tveimum spælarum. Tað er eisini hesin spælarin. Men Jan Erik hevur ikki givið upp, hann hevur ikki givið upp. Tað síggja vit. Tað síggja vit. Hann vildi hava 180-aran, ja, tað vilja allir hava, tað vilja allir hava, og nakrir fáa hann. Eg sá Jan hugdi eina ferð á listan, tá vóru hvussu er sjey komnir í singul, og eg veit, at nakrir komu í doppult, so tað er nógv. Ja, ja. Og vit hava sæð onkran hjá kvinnum í dag. Vit hava enntá sæð ein hjá kvinnum longu í bólkaspælinum, ja. Og vit fingu ein hjá kvinnum, tann einasti vit fingu á scenuni í fjør var hjá kvinnum, tað var heilt undarligt. Vit hava so fingið ein her í dag hjá Remi, tað var eitt undarligt umstøðum, at vit fingu hann, hann manglaði 182, men vit hava so fingið hann á scenuni, ja. Men vit taka allar tær, sum vit kunnu. Ja, ja, sjálvandi gera vit tað. Sjálvandi gera vit tað. Vit kanska fáa kanska ein aftur nú. Nei, hann fór beint við síðuna av. Hann boygdist yvir í trippul eitt. Men her er aftur stórur munur á, men tað er sjálvandi tí, at tað var ikki Jan, sum startaði. Jú, jú, Jan hevur byrjað hetta settið. Tí sær munurin so ógvusligur út. Og nú er tað kastað líka nógvar pílar, nú førir Jan Erik faktiskt. Ja, hann fær trippul við tí síðsta, tað er øgiliga viktigt. Tað er øgiliga viktigt. Men Jan Erik hevur, hann vil ikki ordiliga sleppa honum. Nei, hann vil ikki sleppa honum, sjálvandi, hann hongur í sum longst. Jan Erik er altíð tryggur í 20-talinum sum oftast, men tað skulu triplar til móti Jan fyri at fylgja við, men nú hava báðir møguleikarnar lukkað, teir eru púra javnir, og teir hava báðir møguleikarnar, tað er ikki snakk um tað. Nú skal Jan gera, um hann fær ein trippul. Jú, so er hann 40 eftir, so hevur hann vunnið dystin. Tað fekk hann, tað fekk hann. So hava vit Jan, sum lukkar øgiliga sikkurt her til 4-1, og vit hava ein finalu millum sita eitt og tvey. Tað verður ikki betri. Ikki finalan. Nei, tað er ikki finalan. Tað er finalan, sum er løgd út í kortið frá morgni av, og teir hildu sína siting, Remi og Jan, og nú er tað finalan. So, ja, ja. Vit hava ta finaluna, sum vit kundu hopa at fáa, og eg hopi, hon livir upp til sitingarnar. Ja, men tað mugu Tað hopi eg virkuliga. Tað mugu bara vænta og vóna og hopa, sum tú sigur, og burtursæð frá nøkrum heilt einkultum pílum her, so var tað ein Hatta var ein góð finala, men Jan var rímiliga yvirbevísandi. Ja, ja, ja. Altso, tað, eg vil siga, Jan var ongantíð ordiliga hóttur í hasum her. Tað var hann ikki, tað haldi eg ikki, vil eg siga. Nei, og taka vit so Remi í hinari hálvfinaluni. Hann var eitt sindur shaky eina lítla løtu. Hann var pinkulítið sindur shaky. Fyrsta sett var hann shaky. Ja. Vit vóru yvirraskaðir av Martin her. Tað hevur Remi heilt sikkurt eisini verið, men hann kom aftur og vísti mentala styrki og til tað. Og nú spæla teir í finalu aftur í dag. Teir hava spælt, eg veit ikki hvussu nógvar finalur. Teir hava kanska spælt ein 10 finalur móti hvørjum øðrum í leypi av vetrinum, so teir kenna hvønn annan. Og teir eru báðir vanir at vera bæði á senuni í heila tikið, og teir hava báðir verið á senuni her fyrr í dag. Bæði í single og double, so teir eru í optimalum fyrireikingum til hesa dystin, sum vit fáa um eina løtu, men vit hava nakrar aðrar dystir áðrenn vit. Ja, so er spurningurin, hvat er næsta á skránni? Nú hava vit fyrst finaluna í double. Tað er tað. Og tað eru teir báðir aftur við. So teir hava ein strandan dag. Tað má man siga. So tað verður sikkurt ein lítil løta, áðrenn vit koma hertil. So teir mugu teir líka hava eina andingarpausu og eina pissupausu og so víðari, áðrenn teir fara í holt við finaluna í double, rokni eg við. Teir hava ein strandan dag. Teir hava tvær, báðir hasir menninir hava tvær finalur eftir á senuni í dag. Og í millum her fáa vit so kvinnufinaluna. So vit hava tríggjar finalur nú eftir. Tað er double, og tað er single, tað er menn og kvinnur. Ja, kvinnur fyrst og so menn. Og vit hava ikki tosað so nógv um kvinnur, og tað er sjálvandi tí vit hava slett ikki havt kvinnur á pallinum. Nei, vit hava ikki havt kvinnur á pallinum. Tær vóru eitt sindur aftur út og hava verið eitt umfar aftan fyri menninar allan vegin ígjøgnum. Eg fekk nøkur pappír á borðið í áðni, sum søgdu tað, at kvinnufinalan er millum Lydiu á Smið og Elisabeth Nicolaisen, og her eru vit á einum nýbegynnara, sum spælir sína fyrsta heila kappingarár, sum hevur vunnið allar kappingarnar í vetur, Lydia Smið úr Kaldbak. Hon hevur verið við onkra einstaka kapping okkurt annað ár, hon hevur verið við, og hon hevur vunnið allar kappingarnar í ár, sum hon var við í. So tað er ikki raskandi, at hon er komin í finaluna, men hon hevur fingið mótstøðu í semifinaluni móti Anniku Johansen. Men Lydia er væntað í finaluni. Og so hava vit hina millum Elisabeth Nicolaisen úr Team Sandoy. Tað er mótstøðukvinnan. Elisabeth er ein eldri dama, sum hevur spælt dart, síðan tey begyntu at spæla dart á Sandoynni, og hevur klárað seg væl alla tíðina. Hon og Gunnbjørg eru í tí elsta endanum, og Grand Old Lady, sum er Lydia, er tann yngsta, sum spælir hjá kvinnunum, so vit eru í aldursspektrinum heilt har uppi og heilt har niðri. Men Elisabeth hevur verið í nógvum finalum móti Lydia í ár, men hon hevur ongantíð vunnið hana, so eg vænti, at Lydia klárar tað. Men Lydia hevur fingið harða mótstøðu og hevur vunnið hálvfinaluna 3-2, meðan Annika, nei, móti Anniku, meðan Elisabeth vann sína 3-0, so hon hevur havt eina lættari hálvfinalu, men vit fáa eisini síggja, hvat tað inniber. Tað verður for spennandi at fylgja við. Vit fara at loyva tykkum her úti í stovunum kring landið, kring heimin fyri tann saks skyld, tað er jú ber til at stroyma allastaðni. Fara út og skeinkja tykkum kaffikoppin, og vit fara at lata friðin valda her eina lítla løtu, inntil vit verða aftur við finaluni, dobbeltfinaluni í FM 2018. Vit hoyrast aftur um eitt lítið bil. fer í gongd nú. Dupultfinala. Hvat ljóðar betur? Finala, ella dupult? So, mínir damer og mínir harrar, vit fara at gera klárt til ársins fyrstu FM-finalu. Hesi eru tað í tvímansleiki. Tey bæði pørini, sum eru í finaluni, verða seedaði nummar eitt og nummar tvey. Vit taka fyrst ímóti pari nummar tvey, sum eru verandi føroyameistarar úr Havnar Dartfelag. Takið væl ímóti Jan McIntosh og Una Ágeng! So er tað parið, sum er seedað nummar eitt. Úr D16, takið væl ímóti Remi Garðblikki og Petur Thomsen! Ja, men so eru teir umsíðir komnir á pallin, og introið, nú var øll førin, og var tað bíða eftir, má man siga, og ja, tað tók sína tíð. Tað tók sína tíð, tí at hetta longsta, tað har gingið í dag. Ja, tað tók sína tíð, tað bíðaðu altíð eftir musikkinum, hvør hann kom til líka við, tað var. Men til tað, vit eru tí støðuni, mótsett av í fjør, at til teir somu menninir, sum spæla næstan allar dystirnar, vit síggja. Altso, Jan og Remi eru komnir allan vegin, bæði í single og double, tí teir vinna næstan øll dystirnar, vit hava sæð. So teir mugu hava eina lítla pausu ímillum, annars orka teir simpelthen ikki at spæla. So tí blívur tað kanska eitt sindur drúgt at bíða ímillum, men eitt er hvat er gott sjónvarp, og eitt annað er, at vit mugu eisini taka lítið sindur omsyn til spælararnar, so vit fáa teir at levera tað besta, tá teir koma niður uppá her. Nú standa teir so og diskutera, um skivan stendur bein og ikki. Tað er soleiðis, ein dartskiva er fest bara við eini skrúvu mitt í, og kanska nærast, tá hon verður slitin og so víðari. So hon kann førkast eitt sindur, hvis onkur rykkir pílarnar eitt sindur harðliga úr henni. Nú fínjustera teir okkurt har uppi, áðrenn teir fara í gongd. Og tað ímyndi mær hevur stóran týdning í øllum. Tað hevur tað so avgjørt. Altso, tú sært beinanvegin sum ein trenaður dartspælari, at nú er hon førkast eitt sindur, hon er eitt sindur skeiv, og so eru tølini ikki akkurát har, sum tú ert vanur at kasta eftir. Tann broytingin nú, vit eru farnir í finalu, er tað eisini, at vit eru farnir upp á níggju sett í staðin fyri sjey. Men tað behøvist ikki at týða tað, at dysturin blívur so ræðuliga longur, og tað er bara vanligt, at finalan altíð er tvey sett meir enn restin av dystinum. So verður so smátt klárt. Ja, tað sær út til, at vit byrja, og tað er Jan og Uni, sum byrja dystin nú. Menn leggja hart út, má man siga. Menn leggja hart út, má man siga. Vit leggja út 125. Sjálvandi Uni og Jan vilja verja hetta her av lívsins kreftum, og Jan og Remi eru í hinari finaluni eisini, men Uni og Petur hava bara hetta at fokusera uppá. Remi svarar aftur 140. So Jan og Remi eru móðir, Uni og Petur kanska eitt sindur meira hvíldir, men teir, hetta er jú tað, sum teir hava at fáa burtur úr degnum til at vinna hesa finaluna, og Jan og Uni eru verandi føroyameistarar, og teir vilja sjálvandi verja tað, tað er einki at snakka um. Og McIntosh, hann svíkir makkaran hjá sær. Ja, tað ger hann, hann fylgir ikki ordiliga upp í hesum her. Men Petur sær eitt sindur óortodoksur út, tá hann kastar, Ja, Petur hevur ein lítlan, ella ein ryggskaða, sum ger tað, at hann stendur eitt sindur øðrvísi, tá hann kastar enn aðrir spælarar. Petur stendur við báðum føtrum ímóti og fordeilir ikki vektina á annað beinið, sum allir aðrir gera. So, men tað er ein ryggskaði hjá honum, sum ger tað, at hann stendur eitt sindur øðrvísi enn allir hinir, tá hann kastar. Og tað fungerar hjá honum. Tað sær eitt sindur komiskt út, ja, tað sær eitt sindur øðrvísi út, men tað fungerar sum oftast hjá honum. So, men tað forklárar bara eisini tað, at tú kanst saktans koma langt, um tú ikki kastar akkurát sum teir flestu kasta. Tað er eingin máti púra rættur og tann einasti rætti mátin at kasta. Akkurát. Tú finnur tín máta at kasta uppá. Og summir eru meira óortodoksir enn aðrir. Men hatta er grundin til, at Petur stendur so, at hann stendur eitt sindur øðrvísi og fordeilir ikki vektina yvir eitt bein. Og so kann man eisini koma langt við at eita Tarzan. Ja, tað, eg veit so ikki, hvat Petur brúkar, tað er nickname Christian hevur givið honum í millum her, tað veit eg ikki ordiliga. Men tað verður væl saktans tað næsta, tað er øll hesi nicknames og góðum føroyskum. Men sum ein segði her niðri, man fer ikki at finna upp á nicknames til seg sjálvt. Tað skulu onnur geva ein út frá onkrari grund. Remi svarar aftur her beinanvegin, og hann er ringur við at gera. Remi er ringur við at gera. Remi hevur spælt væl í allan samlaða dag, og spurningurin er bara, um hann orkar at blíva við. Tað sær so enn út, at hann ger. Ja, nú manglar hann tvey nú, og nú veit eg ikki, um hann fer eftir bull í fyrsta píli, sum er tað. Jú, tað fer hann og prøvar, men tað riggar ikki, so hann fær ikki lukkað nú. So Remi sleppur at prøva, nei, Petur sleppur at prøva 76. Petur lukkaði øll fýra settini í semifinaluni. Ótrúliga væl í semifinaluni, og eg veit ikki, um hann heldur tann stílin. Tað finna vit so út av nú. Fór hann ivast? Hann fer, ja, hann veit ikki. Kanska fer hann 20, kanska fer hann 16. Hann fer nokk 16 og rakar ikki 16. Tað vil siga, nú sleppa hinir at prøva 43. Tað er ein kjansi, man ikki skal geva. Hann skal bara fortseta kanska at kasta 20 og rakka 20, ella fer nú, tað kann? Ja, tað fer hann heilt sikkurt. Nei, hann fer eftir 11, tað kiksar. Ja, tað kann blíva dýrt. 35, tað er 19 ella 3, so 32 eftir nú. Tað var tað, hann fór eftir í áðni, men hann mátti brúka tveir pílar til tað, og tað var býtt. Tað var býtt. Remi manglar 32. Hyenan Remi bíðar eftir, so leypur av, og tað sær út til, hann fer at taka tað. Tað fáa vit nú at síggja. Um hann tekur tað ikki, men hann ætlar sær. Nei. Nú fekk hann eitt ólukkatal her, so tað riggar ikki. Kikk, kikk, ja. So sleppur Jan aftur. Come on, Jan! Come on, Jan! Ó, hasin var langt vekk. Hvat, menn eru eitt sindur meira nervøsir, ella er tað bara móður nú? Teir sita ikki líka tætt, sum teir sótu í onkrum av hinum dystunum, tað má eg siga. Ella er tað bara nervar, teir eru spentir, teir vilja tað so gjarna, báðir partar, at teir vilja tað for nógv, kanska. Tað er ikki heilt at slappa av. Vit sóu Petur í hálvfinaluni, hvis hann klárar at liva upp til tær lýsingarnar, so skal tað hjálpa teimum væl. Teir sita ikki heilt so tætt, sum teir gjørdu heldur. Nei, hann fekk hann heldur ikki. Nei, hatta var tann skeivi dobbulin. Hann telur for nógv, hann er brotinn. Teir eru ikki líka avgjørdir nú, sum teir vóru í áðni, allir. Tað má eg siga. Her var Remi. Her var Remi. Tað betýðir nógv fyri Remi. Hvørja ferð hann lukkar eitt sett, tað sær man nú. Hvørja ferð. Hann gongur høgt upp á ein. Hann ætlar at gera reint borð, rokni eg. Ja. Tað, og tað er líkt til, at tað er ein góður møguleiki. Ja, ja. Tað, hann hevur møguleikan. Hann er í báðum finalunum, so sjálvandi hann hevur møguleikan fyri tí. 100. Ja, men her leikar rímiliga javnt á, Jens Albert. Ja, ja, tað ger tað. Teir begynna við heilt góðum skorum. Og Remi skiftir niður 19 her, fær tveir triplar, og tað er rætt og flott. Tað var Petur ikki nøgdur við. Ja, 30 er heldur ikki gott at fáa her. Nei, og Jan McIntosh, hann fer, kann hann gera seg datt av seg niður, so. Ja. Tú, teir skulu gjarna hanga í. Altso, støðið er ikki heilt har uppi, sum tað var í hinum dystinum, vit hava sæð, og eg veit ikki, um tað er møði ella nervar, sum ger tað, men eg rokni við, tað er annað teimum. Ja, tað verður ein langur dagur, teir hava spælt í 11 tímar nú. Tað merkist, sjálvandi ger tað tað, bæði í beinum og ørmum. Lat ikki teir gomlu bygdarmenninir hoyra tað, sum vóru úti og hoyggjaðu í fleiri dagar. Jú, teir hoyggjaðu kanska, teir hoyggjaðu kanska tá uttan at skula hava høvdið við eisini. Tað skalt tú jú eisini hava við her. Teir stóðu úti í náttúruni bara og nutu tað og lótu kroppin arbeiða uttan at hugsa so nógv, rokni eg. Her skalt tú gera bæði í senn, og tað krevur sín mann. Ja, ja. Tað krevur sín mann. Fyrstu ferð í kvøld, man sær dómaran inni á talvuni. Ja, tú skalt hyggja viðhvørt, viss teir sita tætt í hvar skoran er, áðrenn tú sigur tað. Nå, nú fara vit at koma inn í avgerandi fasuna. Ja, avgerandi fasuna, og hetta er kanska rættiliga umráðandi sett eisini. Fara Remi og Petur, tú veit, leypa teir fram um 2-0, so. Ja, Uni ger her, man lukkar 115. Tað gjørdi hann ikki. Ja, reyðan bull, so er hann lukkað har. Ja, hann roknaði skeivt. Hann roknaði skeivt. Hann er 50 eftir. Hann, nei. Hann manglar 50 og kastar eftir 40. Hann roknaði skeivt har. Men tað er ikki, hetta er ikki fyrstu ferð í kvøld, vit hava sæð tað. Nei, tað er tað ikki. Og Jan lukkar her, so hatta fekk ongan týdning, men Petur roknaði skeivt har. Hann manglar ein reyðan bull og kastar eitt dobbult 20. Tú sært hann ergrar seg. Ja, hann ergrar seg nú. Nýstan gekk upp fyri hann alt. Nýstan gekk upp fyri hann. Men vit hava sæð tað, tú hevur sagt tað fyrr eisini, roknifeilir hava kostað kongaríkir, og ja, ja. Í finaluni í fjør, tá var, tá vóru tveir øgiliga týðiligir roknifeilir, sum har menn blivu heilt forvirraðir av teimum. So, teir forstýrast kanska eitt sindur av alarminum og ganginum og øllum fólkinum, sum eru allíkavæl, sjálvt um mann ikki sær tað so væl á teimum. Og Raska var rætt, fólkini eru kanska blivin eitt sindur friðarligari nú eisini. Ja, tað eru tey. Men tey blíva kanska líka troytt sum spælararnir. Ja, tað undrar meg eitt sindur, at tað er blivið so friðarligt har niðri nú. Eg veit ikki ordiliga hví. Tað sær út til at vera nokk so nógv fólk. Nógv av hasum eru dartspælarar, sum eisini hava verið í gongd síðan klokkan 11 um morgunin og sita har, men eg síggi eisini nógv fólk, sum bara eru komin niður at hyggja. Tað dámar okkum væl, at tað koma fólk. Ja. Tí tað spæla so ræðuliga nógv fólk dart runt um landið, sum vit einki síggja til í kappingum. Akkurát. Tey koma og forvitna seg eitt sindur og vita, hvat gongur út uppá, og fáa kanska blóð á tonnina til at møta upp til onkrar kappingar. Ná, men her er eitt rímiligt forspring beint nú, her er ræðuliga stórur munur í settum her, ja. Og tað sær út til at rokna eitt sindur, so, tað koyrir alt eitt sindur seinni hjá teimum. Ja, eg veit ikki ordiliga hví. Men tað viktigasta er, at tað er rætt, heldur enn at tað gongur skjótt, men eg veit ikki, hvussu tann, sum passar grafikktelvuna so væl, hann sær tað, sum verður skrivað seinni, hvis hann ikki gloymir at lurta eftir tí spikaranum, sum sigur, hvat teir fáa. So má hann síggja tað, sum er skrivað, fyri at fáa tað rætt. 100. Men sum sagt, spælararnir brúka ikki tað, sum vit hava her. Nei, akkurát. Ja, nú fær Jan so heilt sikkurt pílar eftir hasum her 66 og kanska fáa teir báðir kjansin eftir. Nei, Remi, hann skorar øgiliga góða skor, viktigt er, at hann kemur niður um 170, so Jan veit, at hann kann lukka aftan á. Men teir fáa óivað seks pílar til 66, ja? Ja, lat okkum ikki siga tað for hart. Nei. Lat okkum ikki siga tað for hart. Hann prøvar eftir reyða bullinum beinanvegin her. Tað er eitt sindur óvant. Nú er Remi og Petur mangla ikki, hann manglar ikki 281 her, hann manglar 101, sigur hann. So, eg veit ikki, hví grafikkurin hjá okkum er. Síggi eg tann, sum stýrir grafikkinum úti á gólvinum her, hann sigur, at grafikkurin hjá honum brennur saman, so vit mugu dúga upp á tað, sum dómarin kemur við, ja, inntil tað er loyst. Men hann manglar 16 altíð, so eg, ja. Jú. Tað er tað, spikarin sigur eisini, hvat hann manglar. Hann vil ikki lova at siga, um Gustav skuldi fáa tað, men hann kann siga, her lukkar hann. Verða vit vitni til, at ein roknifeilur kostar eitt FM-heiti? Nei, tað vænti eg ikki. Tað vænti eg ikki. Tí tann roknifeilurin, teir sluppu ikki at prøva aftur allíkavæl. Men sjálvandi fekk hann tann reyða mullin her, so var tað øðrvísi. Men teir leggja hart út aftur. Eg síggi, at hann hevur fingið gongd í aftur hasa grafikktelduna, so vónandi fáa hyggjararnir grafikk aftur á skermin um eina lítla løtu. Ja, vit føla okkum eitt sindur naknar. Ja, tað er sjálvt um vit bara sita her í boksarshortsum. Men ja, tað gera vit, ja, ja, og so vit mugu bara dúga upp á tað analoga fyribils, ja, og halda okkum til góðar við tí. Tað er sovorðið, sum kann henda. Nú freistist eg at spyrja ein spurning. Nú misti Remi ein píl her, men missir hann pílin innanfyri yvirtrekkið, telur hann við so, ella fer hann tikin upp aftur? Hann fer tikin upp aftur. Hann skal hava kastað hann, sum tað stendur í reglunum. Altso bevíst kastað hann? Bevíst kastað hann við ein yvirhondskast. Tostar hann, telur hann. Ok, ja, tí eg hugsaði um tað, nú síggi eg niðri á scenuna, at hann missir hann framum. Ja, tað hava fólk hildið ofta fyrr, at viss hann missir hann yvir um tað træpettið, sum tú hevur beinið inn ímóti, tá tú kastar, so taldi hann við, ella onkur segði, viss hann fór meira enn ein alin inn, so taldi hann við, men reglurnar siga, at tú skalt hava kastað hann við vilja í ein yvirhondskasti, tostar hann, telur hann. At hann tá so onkuntíð dettur beint í føturnar allíkavæl, tú missir hann, tað er so tað, tað er, men tostar hann, telur hann sum ein kastaðan píl, tú kanst hava hann, gjarna taka hann upp aftur her. Nú síggi eg ikki, um eg eri innanfyri. Nei, tann fyrri er innanfyri. 140. 140. Ja, hatta er munurin. Tað trenar í eygað. Ja. 41. Tað kann vera vansi viðhvørt, tá man kemur upp um 50 hjá summum monnum, tí eyguni á monnum hava tað at vikna eitt sindur, tá teir koma upp í hálvtrýssini, og menn begynna at noyðast at brúka brillur og so. Tá er tað, summir síggja ikki altíð so væl tá, um man er akkurát innanfyri ella akkurát uttanfyri, og spyrja eitt sindur meir enn aðrir, hvat teir mangla, tí teir síggja simpelthen ikki ordiliga. Men nú fingu vit so grafikkin aftur á skermin, og tað vísir, at teir eru, Remi, og teir eru langt frammanfyri. Her lukkaði hann. 2-2. Ja, tað var øgiliga viktigt fyri teir at lukka her, og hann rís upp framat. The Zodiac Killer. Ísakaldur, má man siga, 2-2, tá tað telur, ja. Nú er tað aftur hjá Gunnar Nolsøe. Ja, spenningurin er í hásæti, ja. Ja, tað er hann. Men tað er á pappírinum tvey jøvn pør, so tað undrar meg ikki, at tað bleiv til ein javnan dyst heldur. Og so ger tað kanska heldur einki, tá tað er gott dart, at tað er best av níggju. Tí vit hava Nei, nei. Men tú sagt, nú er tað gott dart, altso. Nú koyra teir á. Og her fekk hann 180. Oj. Tað dámar áskoðaranum, men hann dámar hyggjaranum, hann fær so sum Jan svarar aftur. Tað er líka við. Nei, tað gjørdi hann so ikki. Ja, tað er stadigvæk góðir pílar hjá honum næstan. Tað er 180 setur alt í lív, fólk. Ná, men so vaknaði salurin. Ja, ja, ja. Umsíðir. 41. Petur klárar so ikki ordiliga at fylgja upp á tað her útleggið hjá Remi her. Nei, 180 er serliga søtur, tá tú hevur hann sum útlegg enn í sett. Tá leggur tú press á frá fyrsta píl, altso. Ja, ja, men tað kunnu vit í øllum førum staðfesta. Ja, ja. Vit kann jú kanska fáa ein afturat. Remi er í støddini. Remi er í støddini. Jan fær hann tað eina trippulin hvørja ferð. Tað telur so ólukksáliga væl til enda. Tað sær so ólukksáliga væl. Petur hevur kastað, í mun til Remi, hevur hann kastað vánaligt, at hann hevur fingið, Remi hevur eitt rættiliga høgt miðalskor her, ja. Hann hevur eitt øgiliga høgt miðalskor her. Nú meldir hann seg. Og 60 er lágt í hesum her settinum her. Ja, tað er tað. Serliga í teirra millum, men nú fáa vit at síggja. Tarzan leggur út í fýra, ja, tað er skjótt, ja. Hann roynir eftir trippul 18 her, tað er tí hann endar her yvir. 44, Remi manglar 60. Remi manglar 80, orsaka. segði dómarin skeivt. Ja. Men hann er kanska betur. Tað var Jimmy, tað var Jimmy, ja. 60. Jan Einar, 60. Í, hatta var óvæntað. Hann lukkar, hann lukkar, hann lukkar, hann lukkar, hann lukkar. Fór hann eftir dobbult 20? Nei, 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 hatta er, hann missir hann, ella kastar, ja, eg veit ikki. Ja, tað kemur óvart á hann eisini. Hann fer ikki eftir dobbult við fyrsta píl, tað ger hann ikki. Og pressið er maks, men hann handterar tað framúr. Ja, ja, hann handterar tað framúr, tað má man siga. Hasin telur so ikki sum dettur á gólvið her. Nei. Tað kemur fyri viðhvørt. Summir hava kast sum er størri risiko fyri at tað dettur úr enn aðrir, altso. Teir sum kasta pílar kanska púra beint inn í skivuna hava ein størri kjans fyri at raka beint inn á hetta jarnið sum deilir tølini sundur enn teir sum hava ein lítlan vinkul á, so at jarnið er tríkantað, so teir glíða eftir tí. Hann liggur og lúrar alla tíð. Men vit kunnu næstan konstatera tað, at Petur má uppa gameið hjá sær, tí at tað vísir seg, at Remi klárar ikki at taka alt lestin. Nei, tað klárar hann ikki móti teimum báðum. Tað klárar hann ikki móti teimum báðum. Og sjálvt tá teir møttu lægri seedaðum, so var tað Petur sum lukkaði framúr væl. Tá lukkaði hann framúr væl, Petur. Tað reddaði tað allan vegin ígjøgnum, ja. Tað kann saktans uppvega tað. Ein skorar og ein lukkar. Tað er sum regul nokk. Men Petur noyðist at fylgja við nú her, tí Uni og Jan eru so mikið góðir. Tú snakkaði um kastimátan hjá Petur, Jan. Jan hevur eisini ein kastimáta, hann bukkar seg øgiliga langt fram yvir. Hann kastar næstan upp eftir. Ja, og hann røkkur rættiliga langt. Ja, hann røkkur rættiliga langt, ja, tað sama, ja. Er tað ein fyrimunur? Ella tættari? Tað má tað vera. Tað skuldi man trúð, men eg ivist í, um tað er ein fyrimunur. Hatta er bara eitt kast, hann hevur fingið. Hann kastaði ikki soleiðis fyri nøkrum árum síðan. Men hann hevur broytt kastið hjá sær til tað. Her er øgiliga javnt nú, men teir sleppa so at prøva fyrst. Tað klárar hann so ikki. Hatta ber til. Vit hava sæð Jan lukka høgt fyrr. Hatta ber til, men eg vænti ikki, hann ger hatta so víðari. Og hasin var ikki í, so hann klárar tað ikki nú. Eg skuldi akkurát siga trippul 20. Nei. Hann peikar so mikið langt niður, at hann er 100. Men hann fær 100, so hann hevur lagt press á hann. So er spurningurin um, Remi skal lukka nú, men, ice pick, 18 og trippul 18, og so 32 eftir. Men fær ikki hann, so nú er 68, eg veit ikki, hvat hann ger við tað. Uttanfyri. Hann royndi at fáa ein dobbul her. Tað er eitt sindur óvant at gera tað. Uni fer 64, trippul 8 ella trippul 16. Og sum Petur hevur spælt í hesum dystinum her, so giti eg, at Jan McIntosh fær ein møguleika at lukka, hvis Uni klárar tað. Uni klárar tað ikki. Nei. Men vit sóu Petur lukka væl, Jan, so eg avskrivi ikki Petur enn. Skulu vedda? Nei, vit vedda ikki nú, men Petur lukkaði so mikið væl, Jan, at hann kann saktans lukka. Vit hava sæð, hvat hann kann, tað er eingin ivi um tað. Nú er 48, 8 ella 16, tað liggur so um so. Og so dobbult 16. Og spenningurin hjá sær, tað er. Tað fekk hann ikki. Akkurát ikki. Akkurát ikki. So spurningurin. Ja. Jan, hvis Jan, teir koma upp á 4-2 nú, so verður tað ólukksáliga tungt hjá hinum báðum. Ja, fyrsta píl, beinanvegin. 4-2, nú verður tað óalmindiliga tungt hjá Remi og Petur at gera nakað við hetta her. So nú hava teir allan fyrimun til at endurvinna føroyameistara í dobbult, tað má eg siga. Remi blívur við at skora væl. Og hevði Petur so antin funnið skorarnar ordiliga, ella lukkað líka væl, sum hann gjørdi í hálvfinaluni, so høvdu vit ein opnan dyst aftur kanska, men nú trúgvi eg upp á, at Jan og Uni vinna hetta. Tað geri eg so avgjørt. Her so ein trippul 19 her til endan, tað reddar tað sindur. Vit hava ikki ordiliga merkt Tarzan í hesum her dystinum her. Hann er kanska liðið Eitt sindur bakhond í mun til Jan og kanska serliga Remi. Og vit hava einamest lagt merki til, hvat skal man siga, tað er kanska synd at kalla tað fyri tær vánaligu lukkingarnar hjá Petur, men í mun til hvat tað var fyrr í dag. Ja, tí hann lukkaði so ræðuliga væl fyrr í dag. Tú forvæntar man næstan tað sama av honum, tað livir hann ikki ordiliga upp til í hesum dystinum. Og Uni er, eg veit ikki um vit, Uni er so anonym spælari. Hann kemur ikki við teimum stóru útbrotunum og rópum, geylinum, meðan hann spælir. Tað er kanska bara ikki lagt til merki til hann ordiliga. Hann hevur kanska spælt betri enn vit hava hugsað um. So spurningurin um Petur fer at melda seg nú. Nei, tað ger hann ikki ordiliga. Tað ger hann ikki ordiliga. Hann bannar eitt sindur inn á seg sjálvan, og hann hevur kanska alla grund at vera eitt sindur frustreraður. Ja, ja, hann fylgir ikki ordiliga við Remi. So svaraði hann upp á tiltalu. Ja, nú skal Remi hava eitt ordiligt kast bara fyri at vera nøkulunda javnur við teir. Fær hann ikki handa trippulin her, so hava vit hinar seks pílar eftir 141. Jan vil fara eitt gott kast upp á 81 nokk so nú, so Uni 60 eftir, tað er eitt upplagt tal at lukka. Nú, trippul 6. Nú er hann 70 eftir. Her fer hann trippul 18 fyri 16, men tað her var 52. Tað er eitt gott tal fyri Una at lukka, og Uni veit longu nú, hann sleppur at prøva. Og hvat fer Uni eftir? Tá fer hann eftir 20 og dubbul 16. Aðrir høvdu kanska farið 12 og dubbul 20, men Uni fer eftir 20 og dubbul 16. 96. Uni manglar 52. Tað fekk hann her. So var liðugt. So var liðugt. 5-2 finalan liðug. Ja. Teir, til samans spældu teir bara betur. Tarzan fríggjaði til Jane. Ja, ja. Jane segði ja. Vit høvdu forutsæð eina spennandi finalu, men hon bleiv ikki heilt so spennandi. Ordiliga, ikki ordiliga, nei. Nei, nei. Nei, nei. 5-2, tað er nokk greiður sigur, tað er tað. Tað er greiður fyri hann at siga her. Remi kom ongantíð ordiliga upp í gir, hann var har, men og vit kunnu vera samdir um, at tað var Petur, sum haltaði serliga. Ja, altso, ja. Hann skoraði, Petur skoraði ikki nær líka væl sum Remi, og hin dystin ordnaði hann lukkingarnar í staðin fyri. Men hesin dystin lukkaði hann heldur ikki. Og á sama máta so. Nú fara teir so at avgreiða handarnar fyri tað ymiska. Tað halda vit. Vit fara her upp frá balkongi, ynskja teimum hjartaliga til lukku við FM, og vit fara at loyva teimum at handa, tað má vera steyp og medaljur og so víðari, ja. Og í friði og náði, va? Ja, ja, tað gera vit bara. Hatta her er skjótt avgreitt, og so taka vit kvinnufinaluna, gangi út frá, beinanvegin aftan á hatta her. Jan McIntosh, Uni, 13 pílar. Og triðja pláss í tvímansleiki 2018 úr Team Sandoy, Heri Kalsoy og Hans Eivind Olsen. Og eisini triðja pláss úr pílariskoti úr Fuglafirði, Ólavur Ellisgaard og Esmar Mikkelsen. Ja, føroyameistararnir 2018 í dobbul. Ja. Uni Tarzan Árting og Jan McIntosh. Ja, eg veit ikki, hvat man skal siga. Tað var cold as ice. Ja. Ísakaldur. Ísakaldur. Jan er glaður fyri, at tað er tað sama um honum. Ja. Teir hava sikkurt lagt alt í at endurvinna hetta føroyameistrarskapið. Tað rokni eg við. Og spurningurin er, tað er jú ein singlefinala eftir. Ja, millum, tað kann sjálvandi hava ávirkan millum Jan og Remi um again. Og so siga teir, kvinnufinalan verður um eina lítla løtu, og tað er tann løtan, hon fer til myndatøkur, so rokni eg við. Ja, ja, so. Fróir menn, tað má man siga. Ja, ja, ja. Rættiliga glaðir menn. Men tveir av teimum hava ikki tíð at feira tað. Tað er Nei, nei. Teir hava tíðina, sum kvinnufinalan tekur, at hvíla seg í, og so skulu teir aftur í eldin. Og tað er nokk tann dysturin, sum týðir upp aftur meir fyri báðar. Tað rokni eg við. Og so er tað bara ein spurningur. Teir hava dystast í allan vetur, so, ja, tað er júst tað. Ja. Og júst kvinnufinalan er, nú veit eg ikki hvat, í fjør var niveauið ikki á, sum er, á hædd við mannfólkini. Nei, hvussu er í ár? Tað er tað so heldur ikki. Tað kunnu vit staðfesta beinanvegin. Tað verður tað ikki. Men spurningurin er, um vit kunnu finna niveau, sum er hægri enn tað, sum var í fjør, tí at, sum sagt, so hava vit Lydiu í finaluni, sum er ein ung dama úr Kaldbak, sum ikki hevur spælt dart serliga leingi. Hon hevur fyri fyrstu ferð í vetur spælt eina heilt kappingarár, og hon hevur vunnið allar kappingarnar, sum hon hevur verið við í. Eg veit ikki, um hon hevur verið við í øllum, men tær, sum hon hevur verið við í, veit eg, at hon hevur vunnið. Og hon møtir Elisabeth á Sandoynni. Tað, sum er eitt sindur serligt í tí, kanska, er tað, at tær møttust longu í bólkaspælinum tíðliga í dag. Og tá síggi eg, at Elisabeth hevur vunnið. Ok, ja. Men tað var so ein dystur, sum var best av trimum settum. Nú hava teir ein dyst, sum er ein finala, sum er best av sjey settum, so man kann ikki bara taka tað fyri góða vøru, men Elisabeth hevur so vunnið Lydiu tá. Annars er Lydia, tað sum Lydia hevur vunnið teir flestu dystirnar uppá, haldi eg, so vítt eg havi sæð kvinnurnar spælt, tað er tað, at hon lukkar nógv betri enn hinar kvinnurnar. Tí tær lukka ikki nær til so væl sum menn. Nei, tað er bara ein staðfesting. Eg minnist, at tú segði í fjør, at eitt av, ja, kritikkpunktunum, eg veit ikki, um tað er rætta orðið, men tað, at tær kunnu koma relativt skjótt niður, ja, men lukkaðu ekstremt illa. Ja, øgiliga illa í mun til menninar, og tær irritera á tað eisini sjálvar, at tað gongur so illa at lukka. Tær burdu nokk vant lukkingar meira enn tær gera. Og tað veit eg ikki, um tær gera, tí tað sæst ikki altíð aftur. Lydia var so fyri fyrstu ferð nú í Íslandi, royndi seg í kappingini eisini. Ja. Tað er fyri fyrstu ferð, at hon fær mótstøðu uttan fyri tað, sum hon spælir móti allan veturin ígjøgnum, og hon kom so í kvartfinaluna og førdi enntá 2-0 í kvartfinaluni her, men tapti allíkavæl 3-2 móti eini royndari íslendskari kvinnu, so hon kundi kanska verið komin í hálvfinaluna í Iceland Open. Náddi tað so akkurát ikki, og hon er enntá nummar eitt samanlagt hjá kvinnunum, so hon hevur hervið tryggjað sær luttøku í Danish Open eisini. Og tað verður um tvær vikur í Danmark, og har fara nógvir føroyskir dartspælarar um again. Vit senda, Dartsambandið sendir seks fólk, fýra menn og tvær kvinnur. Og Lydia hevur við at enda nummar eitt samanlagt aftan á 10 kappingar og koma sum hægst seedað inn í hetta, tryggja sær ta billettina. Og Elisabeth kann so tryggja sær hina við at vinna føroyameistrarskapið, tí føroyameistarin sleppur eisini avstað. Ok, ja. Hvis Lydia vinnur hetta eisini, so sleppur Gunnbjørg Dam avstað, tí hon var nummar tvey seedað og kom inn í FM. Hjá monnum er so tað sama galdandi, at eitt, tvey, trý verða sendir til Danmarkar og føroyameistarin, men nú hava vit ein FM-finalu, sum er millum eitt og tvey, tað vil siga, teir hava báðir tryggjað sær ta luttøkuna, og tí fellur tann møguleikin til nummar fýra á rankinglistanum hjá okkum, sum er Bogi Isaksen, sum ikki hevur gjørt nóg gummis í dag, men hann veit so longu nú, at hann fær møguleikan, tí at hann er tann fjórði maðurin á listanum, og føroyameistarin verður annar av teimum, sum longu hevur sikrað sær luttøku niðri. So vit senda hvussu seks fólk, og eg veit minst um tvey, trý fólk afturat, sum fara til Danish Open, men tað er ein so øgiliga sterk kapping, at har fer man líka nógv bara fyri upplivilsi sum at hava ein reellan kjans. Eg skuldi akkurát spyrja teg, er tað soleiðis, at man satsar upp á eina miðtabell, ella hyggur man longur upp í ein sovorðnan kapping? Er man við fyri, Her er man við fyri upplivingina. Her spæla teir ikki bólkaspæl. Tú risikerar at fara niður og fáa ein dyst leygardag, ein dyst sunnudag og úti. Og tú risikerar at møta ein eingilsmann, sum spælir tríggjar ferðir so gott sum tú beinanvegin, so tú anar ikki. Tað er ein sterk kapping, sterkari enn tann í Íslandi, sum vit annars hava sett fólk til. Ok. So her fer man fyrst og fremst í upplivilsi, møguliga fyri at gera eitt lítið yvirraskilsi, men eg trúgvi ikki nakar av teimum seks fer niður her og væntar nakað heilt serligt burtur úr tí. Tað kann eg ikki forstilla. Nei. Ná, men vit fara at loyva tykkum har heima at fylla tann kaffikoppan aftur. Vit bíða, tað verður vónandi hvørja løtu, verður hvørja løtu, og eg sá, at tær fóru og reistust frá borðinum her og hava staðið og kastað eitt sindur, og vit bíða bara eftir Kristian aftur rópar í mikrofonina, tað kann ikki vera serliga leingi, tað rokni eg ikki við. Fyllið tykkum kaffikoppin, og vit verða aftur um nakrar heilt, heilt fáar minuttir. Sådan, mine damer og herrer, vi kan se klar til kvinnefinalen 2018. Tann fyrra er úr Team Sandoy, og tað er sita nummar 4, hon kemur í dag. Takið væl ímóti Elisabeth Nicolaisen! Og tann næsta er úr tí felagnum, sum einasta felagið, sum er her, sum er 100 prosent av øllum, sum luttakarar í finaluni, sum eru við til FM í dag, tann einasta FM í dag, úr Kaldbak Dartsfelag. Sita nummar 1 hjá kvinnum, takið væl ímóti Lydia Atsvik! So eru tær komnar á pallin, og eg ímyndi mær, kanska serliga hjá hesum báðum, í mun til fleiri mannfólkum, so er tað ein kollvelting, ja, at teimum heilt stór. Ja, tað er tað uttan iva. Tað er tað uttan iva. Hatta eru báðar tvær øgiliga friðarligar damur, sum ikki eru vanar við, at tað er so øgiligt lív í hvørki teimum ella rundan um tær, og tær eru garanterað ávirkaðar av, viss tað verður øgiligt lív í salinum her. Tær eru ikki vanar at spæla á scenuni heldur. Hvørgin av teimum var á scenuni á Sandi í fjør, so hetta er púra nýtt fyri báðar tvær. Og eg rokni við, tær ávirkast av hesum her, tað giti eg. Nú fáa vit at síggja, hvar tær leggja støði. Tað verður for spennandi at síggja. Ja. Men tað er heilt serstakt, at Lydia hevur vunnið allar kappingarnar, sum hon hevur verið við í í ár. Tað vísir, at hon er øgiliga suveren í mun til hinar. Men nú veit eg ikki, um tað broytist í dag, tí eg síggi jú, at Elisabeth hevur vunnið ein í bólkaspæli. So vit fáa síggja. Tað verður for spennandi. Rættiliga spennandi at fylgja við. Og hesir obligatorisku upphitingarpílarnir. Ja, teir eru aftur her. Ja. Men teir eru klárir at byrja, so vit fáa síggja. Lydia leggur út. Hon hevur rímiliga ferð á pílunum, sum kanska ikki er so traditionelt hjá. Hon leggur seg út í ein trippul beinanvegin, so eg havi sæð kvinnurnar spælt for lítið í vetur til at kommentera upp á akkurát hvør hevur spælt serliga væl. Eg havi bara sæð úrslitini allan vegin, og her hevur Lydia verið rættiliga suveren, men Elisabeth hevur gingið í alla tíðina, tað hevur hon. Men eg rokni við, hetta her, umstøðurnar her ávirka Elisabeth meira enn Lydia, tað rokni eg við. Hon leggur hart út. Handan síggi eg er innanfyri, Jens Albert. Ja, ja, hasin er innanfyri. Her vóru tveir innanfyri, tá. Hon er hatta hakkið betur enn hinar kvinnurnar sum útgangspunkt, og viss hon so klárar at lukka eisini, so ger eingin av hinum nakað við hana. Klárar Lydia at svara aftur til tann brennandi spurningurin? Tað gjørdi hon. Elisabeth, ja. Nei, orsaka, Elisabeth, ja. Hon fekk enntá ein dobbul 19 burtur úr hasum eisini, so tað bleiv 114. Tað er eisini eitt gott kast. Tað var nú ikki øll verðin at fáa 11, og man lá tvey góð køst áðrenn, men Elisabeth spælir jú ofta eftir 19, akkurát sum eg segði, Ólavur gjørdi. Hon ger tað ofta ein heilan dag og hevur gjørt tað fleiri kappingar. So tað er eitt sindur óvanligt at síggja, men tað gera summi, og tað riggar hjá summum, og tí halda tey fast við tað. Og Lydia, hon fekk meg at hugsa um Esmar og Jane, ikki Esmar Eysturoy, altso, Esmar Dartmarin, tí at hon er rímiliga týtt í Ja, kastar hon týttari, ja, tað er møguligt, tað havi eg ikki ordiliga hugsað um, men tað ger hon kanska nú, tú sigur tað, ja, at hon kastar ein sovorðnan Esmar týttleika. Tað er tað sum er, at tú finnur tína rytmu og títt kast og tín máta at standa uppá, og so tað passar til tín, og tað heldur tú fast við, og serliga viss tað riggar, so væl sum hjá henni, at hon vinnur allar kappingarnar, hon er við, so sjálvandi skal hon ikki broyta nakað uppá tað. Eg veit heldur ikki, hvussu nógv kvinnurnar venja í mun til menninar. Tað dugi eg slett ikki at svara uppá. Hon kemur jú úr Kaldbak, har tað er mest kjallaradart, men hon og pápin hava so spælt nógvar kappingar allan vetur, og nú veit eg ikki, um tey bæði venja saman, ella tey eru aðrir, onnur fólk í Kaldbak, sum eisini venja við teimum. Tað dugi eg ikki ordiliga at svara uppá. Men hon er kanska til betri venjing enn hinar kvinnurnar, tí rakar tað betur. Eg fái ikki ordiliga svar uppá tað. Og Elisabeth, hon, kanska í mun til nógvar aðrar, hon setir pílarnar framman fyri eyguni á sær, hálva vegna siktar. Og siktar regulert, heldur teir øgiliga tætt at andlitinum, áðrenn hon kastar teir. Og tað er nokk so spesiellur máti at kasta uppá, ja. Hon gevur sær tíð at sikta eisini. Hatta er ein trippul. Ja, hatta er so ein trippul. Og tað er tað sum er, at tær eru ikki so nógv seinni niður enn menninir. Altso, tær eru seinni, men ikki so nógv seinni. Problemið er hjá teimum, Hvat er snitt her? Ein 17, 20 pílar í mun til, nei, altso, 15, tær eru 12 nokk, hjá monnum? Nei, tær eru kanska upp móti 30, tí tær lukkast illa. Men tær brúka ikki so ræðuliga nógv meiri pílar at koma niður. Men tað snittið fær man ikki burtur úr nøkrum tølum, tí at tú fært einki tal fyrr enn tað er lukkað. So menninir brúka kanska í einum góðum dysti ikki meira enn 12 pílar at koma niður um 100, men tær brúka kanska, eg veit ikki, 20, ja, 25. Men lukkingarnar hava alt at siga, tí settið er ikki vunnið fyrr enn tú lukkar. Roknar hon øgiliga, Elisabeth, síggi eg. Ja. Hon hevur 47, nei, nei, hon hevur 92. Hon er har uppi. Hon er 92. Og hatta er tað, at tá tú ikki venur at her kombinatiónirnar við, so mást tú steðga á og rokna, ella spyrja skrivaran, hvat nú er eftir. Tað kanst tú gera. Tá tú kastar ein píl, so kanst tú spyrja skrivaran, hvat er eftir nú. Hann kann ikki siga tær, hvussu tú skalt kasta tað, men tú kanst spyrja hann. Men tað oyðileggur kastirytmuna. Tað er ein fyrimunur við at duga at rokna. Og vita tað, at hvørja ferð eg mangli hatta talið, so fái eg hatta, og fái eg hatta, so fari eg har. Ja, so er tað innbygt. Ja, nú gjørdi dómarin ein roknifeil. Tað var altso 94, sum, ja, ja. Nú má teir finna út av tí her niðri, hvat tað er. Tað er tí, at tá ein spælari kastar eftir 19, so skalt tú, ja, nú er reyðan bull eftir, eg veit ikki, um hon fer eftir. Tá ein spælari kastar nógv eftir 19, so fært tú tøl, har tú sum dómari mást rokna eisini meira enn tú veitst. Og tá, tað er bara at vita tað. Hon royndi nokk at fáa 10 og dupult 20, men her fór hon heilt skeiv í báðum pílunum, so hon kemur niður á 37 alt. Og nú koma vit her. Ja. Nú fær Elisabeth ein kjans. Til at lukka. Ja. Nú fáa vit at síggja, hvør tær flóta í lukking í dag. Tær hava kanska tann problemið móti monnum, at tær raka ikki tað tal, tær skulu hava áðrenn ein dobbul líka væl. So fáa tær ikki akkurát tann dobbul, tær vilja, men nú manglar hon 40, so fáa vit at síggja. Altso dupult 20, viss tað er. Yes. Nei, hann fór so upp um eitt. Fáa vit at vita, hvat Lydia ger við tað. 20, og so er 17 eftir. Tað gongur ikki akkurát so væl hjá henni. Tað má eg siga. Hon er kanska spent og nervøs. Hon fekk for nógv. So brast hon. Ja. Hon ætlaði sær væl saktans hava ein fimm og so lukka við dobbelt seks. Fimm ella eitt. Ja, tað riggar ikki. Elisabeth fær kjansin aftur nú. Og nú eru vit her í problematikkinum til. Ja, sum hon er, ja, sum hon er. Nú eru vit her. Hon fær ikki tað talið sum hon skal hava áðrenn fyri at koma ein dobbul. Hygg, lukka inn. Hatta var gott. Hatta var gott. Hon gjørdi okkum til skammar. Ja. Næstan. Altso, ja, ja, hon lukkar so mikið væl, at lítið fiksar eina ferð til nokk. Elisabeth, altso, lagt skjótt 1-0. Ja. Elisabeth hevur heldur ikki spælt dart í so ræðuliga nógv ár. Men hon hevur alla tíðina verið væl við, tá hon hevur spælt. Men sum sagt, øgiliga friðarlig dama eisini hon, og tú leggur man ikki merki til hana í leypijavnari kapping, hvussu hon klárar seg, men hon er fingið góð úrslit. Hon leggur hart út á, hon fær 121 beinanvegin. Hon ætlar sær at gera um seg. So kunnu flenna so nógv sum vilja. Ja, so kunnu flenna sum vilja, og sum eg sigi at Elisabeth hevur jú vunnið lítið longu í dag. So sjálvt um Lítið hevur verið rættiliga suveren gjøgnum alt árið higartil, so er tað dagurin í dag sum telur í Føroyameisterskapinum, og so kann sláa til. Hon er so mikið nýggj, at hon hevur ikki prøvað nakað av hesum her fyrr. 20, hvis ikki tað er ikki, ja. Tað er ikki so nógv at reypa av, men Hetta kann blíva langt kvøld, hetta her, hvis ikki koma um 20 ella 30, ja? Ja, so blívur tað ein rúgvur dystur, og serliga hvis teir so skiftast um at vinna settini, ja. Tí tað er so ræðuliga ringt at seta tíð á ein dartdyst, tí tað er stórur munur, um man endar 4-0 ella endar 4-3, og, Just tað. um fólk lukka væl ella ikki lukka væl, ja. Altso, hvis Jan og Remi koma aftan og spæla sítt toppspæl, so tekur tann dysturin upp á níggju sett nógv minni tíð enn hesin her upp á sjey. Ja. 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 Teir fáa onkrar triplar inn í millum, og bara tað at teir fáa tað, tað ger tað at tað telur niður. Hvis spurningurin er, so klára teir at lukka, ella skulu teir brúka nógva tíð upp á tað? Tað er tað sum telur, tað sum skal til. Men tú hevur rætt í tí, at Elisabeth siktar nógv meir, og Ja. Lydia kastar meira, so, tað sum vit kalla fyri eitt vanligt kast, kanska. Trippul eitt og eitt. Ja. Og fimm. Teir sita tætt og við trippul 20, sum ætla teir, men tað telur bara ikki. Tað telur bara ikki. Og fólk úti í salinum, tað er uppmuntrandi. Kom aftur, rópa tey, og tað vilja vit sjálvandi eisini. Vit vilja, Ja, ja, vit vilja hava vilja hugna okkum. Síggja pápa Lydiu her, bæði foreldrini hjá henni sita í myndini her, og pápin hevur hond upp undir kinn og er øgiliga spentur, rokni eg við. Hann fylgir altíð væl við, hvussu tað gongur hjá henni eisini í leypi av degnum. Rópar. Hann er kanska spentari enn hon. Ja. Hatta er tað, hatta er pápar. Ja. Tey spældu dobbult saman í dag annars. Og gjørdu ja, gjørdu faktiskt eitt sindur um seg eisini. Men tað rakk ikki heilt á mál, tað gjørdi tað ikki. Men tey komu við onkrum óvæntaðum úrsliti av vegnum. Ja, nú er Elisabeth so komin niður á eitt tal sum tað ber til at lukka. Tað er øgiliga vanligt at síggja kvinnur lukka heilt høgt, men hon førir stórt. So hon fer kanska við hesum settinum eisini, hvis hon lukkar so mikið skjótt sum hon gjørdi seinast. Og so er tað skjótt at tað blívur mótbrekka hjá Lydiu. Ja, so er tað mótbrekka beinanvegin, hvis Elisabeth kemur upp á 2-0, tað er ikki snakk. Men hon vekslar øgiliga nógv ímillum 19 og 20. Tað ger hon. Ja, fær ein trippul, so 100, so nú er tað javnari aftur. Og settið er kanska ikki heilt avgjørt enn. Nei. Liðið hevur 142. Ja, tað er for lítið til at gera nakra hóttan. Hetta endar aftur í, at báðar kanska kunnu lukka, og hvør lukkar so fyrst. Tað er øgiliga ofta, settini hjá kvinnum enda við, at báðar hava kjansin, og tað, hvør ger tað fyrst. Men hjá monnum er nógv sett avgjørt, áðrenn hini hava prøvað. Tað er kanska eisini ein stórur munur. Fekk hon aftur ein trippul har, so hon kemur niður javnar alla tíðina. Men Elisabeth kann lukka nú. Hon má so bara raka tað talið betur, sum hon ætlar sær áðrenn dobbulin her. Og hvat tal ætlar hon? Ja, tað er allarhelst 14, men endar í 8. 46, so fer hon sikkurt eftir 6. Tí tað, handa trupulleikan hava kvinnurnar eisini, at tær fáa ikki nóg, nú er hon 30 eftir. Tað vil siga, hon er ein dupult 15? Yes, ein dupult 15. Tað fer hon kanska at vilja. Eg veit ikki, men dámar dupult 15. Nei, tað ger hon ikki, nú er hon 20 eftir. Tað er so ein fín dupult. Men lítið manglar dupult 18. Men í mun til menninar, síggi eg, at tær spyrja rættiliga ofta, hesar damurnar, dómarin. Ja. Altso, allar av teimum eru hvussu ikki stinnar at rokna, men summar eru øgiliga stinnar at rokna, so tað er ikki allar, tað er galdandi fyri heldur. Men tað er tað, at teir venja kanska minni og eru ikki vanar við kombinatiónirnar, og tað er ikki innbygt hjá teimum á sama máta sum hjá monnum. Menninir vita eisini, hvat teir mangla, viss teir kiksa. Ikki bara hvat teir, viss teir ikki kiksa. Og manglar ein dupult 10 nú, fær hon hann, so førir hon 2-0. Hon er nokk so langt av leið. Her fór hon so inn um. 10. 13. Her fær hon so tann fimmaran, sum hon skal hava í áðni við 37. Nú fær hon hann við 13, so manglar dupult 4. Og brestur so. Hatta er ikki gott. Hatta er tað, sum kostar for nógv. At brúka for nógvar pílar upp á at bresta og raka tað rætta ólukkatalið fyri at koma niður og so víðari. Síggja ikki hatta á sama máta hjá monnum, sum vit síggja tað her, at tað fara so nógvar pílar, sum onga nyttu geva. Nú brestur hon aftur. So reyk hon aftur. Ja, so reyk hon aftur. Og tað er tað, sum vit risikera, enda jú í, at tað hendir, ja, nógv oftari hjá teimum enn hjá monnum, at teir standa leingi og prøva, og teir blíva við. Hatta her er fyrst og fremst manglandi venjing. Fyrst og fremst manglandi venjing. Hasin var nú øgiliga nær hjá henni. Eingin skor. Nei, men vit síggja bara við, at tað kom ikki víðari frá hasum talinum har. Raka skeivar duplar, hini tølini, ja, ja. Hetta er tann stóri munur. Nú fekk hon trippul 1, so nú manglar tað tað sama borð. royna, teir royna, teir mugu mangla báðar sama tal, men tað gongur ikki væl at lukka. Her lukkar hann. 1-1. Spenningurin í luftini. Ja, ja, tað er villi upp í salinum. Ná, men, Ja, ja, so var 1-1. So nýtt sett. 41. 25. Ja. Tað sær út til, at tær skora ikki væl, tær lukka ikki væl. Eg hopi, at onnur av teimum finna tað fram, so at siga, at tær kanska kann fáa hini í gongd eisini. Men tann sami munurin, sum vit síggja millum menn og kvinnur her, er eisini millum menn og kvinnur uttanlands. Tað er bara tað, at man sigur, bæði kynini liggja tað niveauið hægri, men munurin er stadigvæk her. Og trupulleikin er framvegis tann sami, tað at lukka. Ja, ikki so stórur sum her, men hann er eisini, tær lukka eisini verri, menn aðrastaðni, ja. Men til teirra forsvar, so skulu teir fyrst hava eitt 12-tal fyri dirvi at stilla upp her. Tað er tað allarfyrsta, og hetta er jú ikki royndir dartspælarar, vit hava við at gera. Nei, hvørgin av teimum. Hvørgin av teimum er tað. So tað, og tað er nú støðan í føroyskum darti. Hetta her er toppurin hjá okkum, og vónandi um nøkur ár, so kann støðan jú vera ein heilt onnur. Ja, tað kann hon gott. Vit kenna jú øll søguna um fótbóltslandsliðið hjá okkum, so. Yes, tað er nemliga tað, og lítið er ung hevur tíðina fyri sær. Tað er spurningur um hon tímir og vil venja tað sum skal til fyri at ganga for. Jú, hon kann. Hetta er jú fyrsta árið, og at vinna allar kappingar sum fyrsta árið, tað er flott. So fáa vit at síggja, um hon eisini vinnur her í dag. Men hon hevur so vunnið allar hinar, hon hevur tikið lut í. Hon virkar kanska, Lydia virkar kanska meira sum ein kontantari spælari. Og við hon kastar her, hon er, ja, ja, hon hevur eitt sindur meira tað vanliga flowið sum vit síggja í kastinum. Vit síggja ein pápa hjá Lydiu í bakgrundini, hann hevur enn hondina. Ja, ja, hann er øgiliga spentur hennara vegna, tað ivist eg onga løtu í. Hann hevur tað ikki gott, hann situr her. Nei, nei, hann er øgiliga spentur. Tær liggja javnar aftur í hesum settinum, men hetta kann fara báðar vegir. Elisabeth er nakað langt aftanfyri, men hvis Lydia ikki lukkar betri enn hon gjørdi í áðni, so sleppur Elisabeth eisini framat. Trippul 18 við drawdown. Ja, hann hjálpti væl til har. Nú manglar hann 60. Nú bara fáa hasa 20-talið og ikki fara og vasa runt í øllum tølunum fyri at enda ein dobbulin, so. skuldi tað verið skjótt avgjørt. Fáa vit at síggja, um hon klárar tað betri hesa ferð enn í áðni. Nei, tað er aftur tað sama hesa ferð. Hon fær ikki tey tølini, sum hon skal hava fyri at koma niður á dobbultin, hon ætlar sær. Fimm. Ja. Tað er ikki gott nokk. Men hon er sikkurt spent. Hatta var ein trippul fýra, tað, so Elisabeth lukkar ikki hesa ferð, so Lívia sleppur aftur. Nú fekk hon ein trippul, ja. Nú hevur hon skorað 72, so 42 eftir. Skal hon bara koyra ein 10 ella seks. Ella ikki so, so bara brúka tað breiddina. Tað fer hon slett ikki. Eg veit ikki, hvat hon gjørdi her. Hatta var heilt úti av øllum vanligum niðurspælingarmátum har. Men Lívia hevur trupulleikan, hon fær stadigvæk ikki talið, hon skal hava fyri at koma í dobbult. Nú kom hon so niður á 20, so nú hevur hon so, nú er tað dupult kast eftir. Nú bara fáa. Elisabeth er eisini 20. 10 eftir. Nú er tað 20. Fáa vit at síggja, um hon tekur hann fyrstu ferð nú. Hon er langt vekk, er hon. Ja, vit síggja, at tær eru longur vekk enn hjá monnum. Nú endar hann á tvey. Tað kemur øgiliga ofta fyri hjá kvinnum, at tær enda á tvey. Tær raka innan fyri allar doblarnar allan vegin, so enda tær á tvey, so sleppa tær jú ikki longur niður. Men nú lukkar Lívia. Nú lukkar hon. Og hon er aftur út, 1-0, nú er hon komin upp á 2-1. Nú er hon kanska vent dystin til sín fyrimun, og Elisabeth ikki kemur fyri seg aftur. Og salurin vaknaði. Ja, ja, salurin vaknaði hvørja ferð tær lukka. Tað er tað, vit bíða eftir. Men man kann ikki siga, at tær leggja hart út aftur. Nei. Men hetta vísir kanska eisini, at viss tað eru kvinnur runt um í Føroyum, sum spæla dart, so behøvast tær ikki halda seg aftur. Tær skulu bara venja eitt sindur, og so kunnu tær koma upp í. Tað er akkurát tað sum er. Ja. Tað er akkurát tað sum er. Tað vita vit so ikki, um tað eru nógvar kvinnur, sum spæla dart runt um í Føroyum. Vit vita, at tað eru øgiliga nógvir menn, sum spæla dart í øllum kjallarum, og sum ikki tora í kapping, tí teir halda støðið so høgt. Hetta er so ein kjansur at vísa bæði kvinnum og monnum, nøkulunda hvar støðið er. Júst tað, ja, júst tað. Vit kunnu so heilsa teimum monnum, sum kanska eru forskrektir av spælinum hjá Jan og Remi, at tað er ikki so høgt allan dagin, sum tað hevur verið á scenuni hjá okkum monnum, heldur. Tað er tað so bestemt ikki. Eg havi eisini hoyrt frá teimum, sum spæla í hesum garasjunum, og sum brúka eina telefon og eina app at rokna fyri seg, at tað er tí, teir ikki tora at koma til kapping, at teir duga ikki at skriva eina talvu og rokna í høvdinum. Tað kann eg so ráða nýggjum dartspælarum til at lata vera við at brúka eina telefon at rokna fyri seg, tí at tú hevur brúk fyri at duga at rokna eisini meðan tú spælir, og ikki bara tá tú roknar ein dyst hjá einum øðrum. So tað er at rokna við hond og skriva eina talvu ella pappír, so tú lærir teg at rokna, tí tú hevur brúk fyri at duga at rokna eisini sum spælari fyri títt egna sett. Hvar ert tú, og hvat skalt tú hava fyri at koma niður har, og tí er tað ikki nakar góður máti at byrja uppá við at brúka ein app á ein telefon at rokna fyri. Og hetta er jú eitt mentalt spæl eisini, og skal man fara at brúka orku upp á at rokna, ja, so kann tað skjótt blíva dýrt. Tað kann tað skjótt, viss tú ætlar tær allan vegin. Viss tú ert ein hugnaspælari, so er tað kanska ikki so farligt, at tú spælir annan hvønn leygardag móti grannanum í garasjuni og so, nú er lætt við, men tað kann eisini blíva vorligt. Ja, tað kann tað sikkurt, men viss tú ætlar at fáa nakað burtur úr ordentligt, so skalt tú læra teg at rokna og ikki brúka ein app at rokna fyri. Tí vit hava eisini fólk, sum spæla dart, sum kasta væl, men mugu steðga upp og bróta rytmuna hjá sær sjálvum hvørja ferð tey fáa eitt tal, tey ikki rokna við, og rokna um aftur. Tað forstýrar kastið, tá tú ætlar tær at spæla væl. Tað ger tað heilt sikkurt. Hatta er ein trippul, hon fær, ja. Ja, tað er kanska ein trippul, ja. Tær eru øgiliga javnar niðureftir, men tað verður væl aftur eitt sett, sum verður avgjørt, um vit lukka fyrst. Og Lydia, hon Lydia fær so ein trippul eisini her, ja. Lydia hevur munin, men hon má lukka fyri at gera brúk av tí fyrimuninum, ja. Tað má hon. Er hann innanfyri? Uttan hann innanfyri, ja? Ja, tað er 20. Hatta er nakað, man irriterar seg á sum dartspælari, at tú blívur við at raka triplarnar við síðuna av 20. Tað telja svart og einki ímóti. Tá hevur tú funnið hæddina nøkulunda, men tú liggur skeivt síðuvegis, og tað blívur man ólukksáliga irriteraður av, tí tað telur púrasta einki ímóti at raka trippul 20. Tú, hvat er annars, nú vit, ja, kanska eitt sindur frekir, nú hava vit stundir til tað, men systemið í tølunum á einari dartskivu, er nakað Tað, her er nokk ein ella onnur hugsan aftanfyri, hví tað liggur, sum tað liggur. Altso, við síðuna av teimum tølunum, tú kastar eftir, eru smá tøl, tað vil siga, tú kanst ikki velja tær eitt stórt øki á skivuni at kasta eftir og sikkur upp á at fáa nokk so nógv. Altso, millum 20 og 18 liggur eitt, og millum 19 og 17 liggur trý. Tað vil siga, rakar tú ikki akkurát talið, sum tú hevur, so fært tú heilt lítið. So tað Stutt og langt, at tú skalt investera fyri at fáa. Ja, tú skalt raka ordiligt, og tað nyttar ikki bara at velja tær eitt øki, sum er fimm ella trý tøl, og so fært tú nokk. Tað liggur nokk ein uppaftur djúpri hugsan aftanfyri akkurát kombinatiónirnar av teimum, sum eg havi hoyrt um, men ikki minnist forklaringina uppá. Nei. Men tað stutta og langa er, at tú mást raka talið, tú kastar eftir, tí tey tølini beint við síðuna av, tey telja einki. Ein teori sigur tað, at rakar tú gjøgnumsnittið meira enn 1 sentimetur frá har, sum tú ætlar at kasta, so er tað tryggast at kasta eftir 8 og 16. So fært tú gjøgnumsnitt mest burturúr. Eg havi eisini sæð dartspælarar, sum kasta eftir bull alla tíðina. So fáa teir okkurt burtur úr øllum pílum. Men nú skoraði Lydia nógv her. Nú veit eg ikki, hvat hon fekk, um tað var for nógv. Nei, hon fekk for nógv. Hon fekk 134 her. Hatta var eitt sindur keðiligt. Ja, hatta var eitt sindur keðiligt, tí at hon manglar 116 og fær trippul 20 í síðsta her og ætlar sær nokk bara at fáa ein vanligan 20-ara, og so telur 134 einki. Vit hava gott havt handan ein trippul frá Jani at brúka til okkurt. Tað er so 38 her. Kemur niður 78. Tað kann hon so brúka til okkurt. Tað er einkult tøl. Krevur ikki nakran trippul at lukka 78. Elisabeth lukkar ikki at tað her nú. 19. Lydia hevur 78. Fáa vit at síggja, um Lydia ger nakað við 78. Nú fekk hon hvussu er hatta talið. So skal hon hava ein 20 og dupult 20. Her fekk hon hesa ferð, ja. Nú hevur hon fingið tølini, hon skal hava. So kanska hon lukkar, nei, tað lukkar hon so ikki, men hon kemur niður á 20, tað er ikki nøkur katastrofa. Kann so lukka enn, viss hon hugsar seg um. Trippul 17, tað ger hon ikki. Kvinnurnar fara ikki líka nógv eftir kombinatiónini sum menninir heldur. Tær eru ikki so sikrar upp á at lukka fyrsta píl, tær fáa eitt dobbul. Tú sært ikki sama niðurspæl, sum vit kalla tað. Manglar hon dupult sjey. Elisabeth 74. Tað kann hon saktans lukka. Nú har hon eisini dupult sjey. Aftur eitt sindur ótraditionelt, at hon fer eftir 20 við 74. Tað høvdu vit ikki sæð hjá monnum, viss tað var. Hon er nær við, hon er øgiliga nær við. Fer hon nú inn um við hasum, so er tað ikki so gott, so manglar hon sjey, so skal hon aftur hava eitt ólukka tal áðrenn. Tað fær hon so ikki. Ja, tað er kanska tað frægasta, sum kundi gerast í støðuni. Ja, tað er líka við, ja. Nú fara teir, mangla teir báðar 14. Viss tað var menn, sum spældu nú, so høvdu vit kanska sæð onkran fara eftir seks ella 10 fyrst. Fyri at hava ein líka tal stoppul. Fyri ikki at enda í hasi støðuni, sum Lydia nú, at nú skal hon hava ein píl til at koma aftur á líka tal. Men her fær hon so trý tal beinanvegin, so manglar hon dupult tvey. Og fekk hann. Oj, ja, tað var flott. Ja, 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 tað var flott. Tað var flott. So fingu vit eitt sindur av crisp mitt í rokanum. Ja, ja. Væl spælt, ja, tað var væl spælt. Og sleppa at byrja. Tað er trupulleiki hjá teimum, so fáa teir ikki tað næsta ólukka talið fyri at koma á dobbulin, men her gjørdi hon skjótt av, so hatta var fínt. Og hon leggur hart út aftur. Hon leggur hart út aftur. 85. Men nú skal Lydia bara hava eitt sett afturat, so er hon føroyameistari. Hetta verður tungt hjá Elisabeth, men tað ber til, men tað verður tungt. Trippul 20, svarar aftur. Ja, ja, men viss hon kann halda tað við at fáa, raka 20 til at væl fáa trippul nú, tá, so fær hon nógvar pílar í dobbul, og Elisabeth kemur niður. Altso, hon er á grensuni til tær lægru sitaðu menninar í at spæla niður. Ja, ja. Ja, øll settini í dag hava ikki verið so góð, men tað fyrsta fekk hon nógv, nú fær hon aftur nógv, so tað handlar fyrst og fremst um hjá teimum at trena lukkingar, ja. Nú veit eg ikki, hvussu nógv kvinnur trena, men tað handlar jú eisini um at trena tað, sum tú ikki ert góð til, og ikki blíva við at trena tað, sum tú frammanundan ert góð til. Júst. Tað gevur tær ikki nógv eyka, altso. Tað er at trena rætt eisini, og ikki bara trena nógv. Tað hava vit fingið at vita onkuntíð frá góðum spælarum, sum hava verið her, men tað er ikki allir, sum lurta nógv eftir tí. Man sær stadigvæk menn standa í kasti ein heilan tíma, bara 20 alla tíðina. Tað gevur tað ikki so nógv alt. Men nú fara teir báðar at fáa triplar, so nú fáa vit at síggja, hvat tað endar við. Elisabeth hevur so ikki givið upp. Nei, hon meldar seg, ja, ja, gott og grundigt inn aftur í dystin her, tað má man siga. Og her er framvegis fitt av fólki, sjálvt um, ja, ja, klokkan er blivin eitt sindur, og tað verður ein rættiliga langur dagur. Ja, tað verður ein langur dagur, men tey nógv eru komin inn í ein buss her í Havn tíðliga í morgun, og tann bussurin fer ikki avstað, fyrr enn alt er liðugt her, so tey eru her so leingi sum tað er. Her er ein pílur, stendur kanska eitt sindur undarligt, men so leingi sum hann, ná, so spældi hon seg av við hann har, men hon vekslaði hann við ein trippul. So, ja, tað telur nokk betur, men so leingi sum hasin pílurin, oddurin stendur í skivuni, so telur hann, men oddurin skal standa í skivuni. Tú skalt síggja kast her, sum pílurin hongur millum hinar báðar pílarnar og peikar beint niður nokk so hart, ella man kann enntá siga, at ein velur flýgur av, og so stendur hann við reyvini inni í skivuni. Tað er sovorðnir pílar telja ikki við. Hann skal standa við oddinum inni í skivuni. Nú eru teir so púra javnir. Og tað er enn ein spurningur um, hvør fer at lukka betur. Ja. Tað er ein afturvendandi søga. Ja, tað er tað. Fimm er for lítið at fáa í eini sovorðnari støðu, har tað er so javnt. Og man er aftur út. Altso, hesin larmurin inni her, tað forstýrar tað garanterað, tað er ikki væl við tað. Ja, nú kom Lydia niður á 16 við einum 100 skori her. Nú fær hon minst seks pílar eftir at snara upp átta. Nú fáa vit at síggja, um hon fær hann. So, nú fáa vit at síggja, um vit fáa ein føroyameistara her. Dupult átta til Lydiu, so er hetta avgjørt. Fýra. Her var hann. Vit hava ein føroyameistara. 4-1. Hatta var rættiliga flott. Hatta var rættiliga cool. Hatta var rættiliga cool. Vit hava ein føroyameistara, og hon hevur vunnið allar kappingarnar ígjøgnum veturin, so hatta her vil eg siga er fult uppiborið. Og tað, sum eg roknaði við, tað má eg siga. Fjøldin er, Ja, ja, fjøldin er á gosi. Nú verður sikkurt ikki minni á gosi, tá vit so hava fingið handlað nøkur steyp her og fáa hinar báðar menninar upp á pallin aftur. Nei, tað er akkurát tað. Vit hopa, at teir liva upp til tað, teir hava víst fyrr í dag. Tað er júst tað, og ja, tað bleiv faktiskt ongantíð ein spennandi finala hjá kvinnunum. Nei, Lydia gjørdi tað, og gjørdi bart, tapti gott nokk fyrsta sett. Tapti fyrsta sett, og so vann hon rest, og hon hevur víst allan vetur, at hon er tann besta. Tað livdi hon upp til. Og dysturin bleiv kanska ikki so trúgvur, sum vit høvdu fryktað. Nei, altso, tað svingar jú, hvussu skjótt tað lukkar, og hvussu javnt tað er, um tað fer heilt út í sjey sett, ella tað nú bleiv tað fimm, tað kann vera fýra. So hatta var tað, so ein miðaldystur fyri kvinnur. Rokni eg við. Lydia spældi sikkurt, hon lukkaði betur, Elisabeth, og hon er uppi á føroyameisterskapið, hon hevur vunnið allan vegin gjøgnum vetur. Og ein ovurfegin pápi. Ja, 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 tað sóu vit eisini. Tað sóu vit eisini. Tað er spurningurin um, at tað er tað fyrsta FM-heitið nakrantíð, sum fer til Kaldbaks í Føroyum í nøkrum ítrótti. Tað veit eg ikki ordiliga svar uppá. Tað veitst tú kanska, tú ert uppi í so nógvum ítrótti. Ja, nei, enn havi eg ikki upplivað nakað Kaldbaksfelag. Eg veit ikki, um onkur súkklar ella okkurt sovorðið kann búgva í Kaldbak. Møguliga. Og tað er tiltikið fyri at hava gott kjøt í Kaldbak, so tað er sjálvandi, men, ja. Men tað er nokk ikki tað síðsta FM-heitið, sum fer til Kaldbak. Nei, tað vænti eg ikki. Nei, tað vænti eg ikki. Tað vænti eg ikki. Ikki viss hon heldur fram við at spæla. Hon er so mikið, viss eg ikki eri heilt skeivur, Jens Albert, so havi eg sæð hana, hon hevur sett seg niður millum fjøldina. Ja, ja. Familjuna hjá sær. Og summar seg, sum er røtt upp aftur eftir steypinum. Og so síggja vit so, at teir handa heiðursmerki til teir tapandi semifinalistarnar, sum vit annars ikki hava sæð á PCN. Og vit síggja The Mouth, Klaksvíkar Dartfest, ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Kristian Johansen stendur her, og hann hevur sagt, at hann byrjar longu at feira meistara hjá KÍ. Hann er longu byrjaður. Tað er farligt, tað er farligt. Tað er farligt, tað er farligt. So til lukku til tykkum í Klaksvík við FM bæði so og so. Men tað er væl saktans ein maður, sum dugir at fáa, at splitta. Ja, nú kom Klaksvíkin er tað elsta dartsfelagið í Føroyum, men tað fer so ikki FM-heitið norður her í dart. Nei. Nei. Teir hava annars stoltar tradisjónir frá hálvfemsunum, ja, men Kristian og Bogi, teir hava ikki verið nóg drúgvir í dag til at koma heilt út. Nei, men tað er kanska at fegnast yvir tað, so hava vit um ikki annað ein góðan mann á senuni. Ja, tað er tað. Kristian er ikki ímóti at standa her og rópa heldur, tað ivist eg onga løtu í. Og føroyameistari hjá kvinnum í 2018, Rún Pálmarsdóttir. Líka hastigt! So skulu obligatorisku myndirnar takast og alt tað sum har hoyrir til. Og so verður spenningurin vónandi eisini útloystur í samband við finaluna hjá monnum. Ein rættiliga spennandi finala sum er ávegis um eina lítla løtu. So verða myndir tiknar og, ja, ein ovurfegin Lydia, má man siga, vann rættiliga yvirvísandi, og tað er henni rættiliga, rættiliga væl unt. Har var gott nokk ongantíð nakar ivi um. Jens Albert, hann er farin obligatoriska túrin á Vesið. Tað skal man vita, segði rættiliga leingi. Og teir byrja so smátt at rigga til niðriundir til finaluna hjá monnum. Og hon fer altso at vera rættiliga, rættiliga skjótt. Og tað er ein brak av einum dysti, Remi Gaardlykke og Jan McIntosh skulu út í um eina lítla løtu. Og møguliga er tað soleiðis, at Jan McIntosh, hann hevur kanska, Jan McIntosh hevur kanska ein lítlan fyrimun, aldan tí at hann og Tarzan, tað er altso Uni Árting, vunnu dobbeltfinaluna. Ja, eg veit ikki ordiliga. Nú er tað gingið ein løta síðan, tað kann tað gott henda næstan hava gloymt. Tað er altso hvør sítt at spæla dobbelt og spæla singul, so eg veit ikki ordiliga, hvat Jan kann brúka tað til. Men teir hava møtst í so ræðuliga nógvum finalum allan vetur, kenna hvønn annan út og inn. Tí teir hava verið klárt teir bestu spælararnir, og teir kenna hvønn annan út og inn, og eg trúgvi, at teir byrja 0, altso. Tað er simpelthen. Ja, eg sigi, handan finalan er víðopin hjá monnum. Tað sigi eg. Ja, men tað fegnast vit bara um, og vónandi kunnu vit runda hetta her eftir hondini hálvlanga kvøldið av við, ja, eg hopi, jú, jú, eg hopi, at vit fáa eitt brak av einum dysti, og teir hava spælt væl báðir í allan dag, og eg hopi virkuliga, at teir fáa at spæla her í dag nú eisini, so vit síggja eitt ordiliga gott dart. Ja, tey hava ikki gjørt tað verri. Nei, nei, tey hava ikki gjørt tað verri, tað er púra sikkurt. Eg hopi virkuliga, at teir fáa at spæla her í dag báðir, so vit fáa ein dyst sum er góður og skjótur og spennandi, javnur. Tað hopi eg virkuliga. Og vit kunnu bara endurtaka tað, at fyrr í dag í innleiðandi, tá hevur Remi altso lukkað við 12. Ja. Og tað er altso tríggir frá minimum. Ja. Og nú veit eg ikki, ofta tað kemur fyri, at man lukkar við níggju í Føroyum. Men eg sá ein dyst. Ongantíð. Ja. Ja, men so skrivar kanska søgu í kvøld, eingin veit. Ja. Men eg sá ein dyst á netinum, tað er ikki, ella tað var klipp á netinum. Ja. Her er sett um sett, lukkað við níggju pílum. Ja, tað er so uppaftur meira sjáldsamt. Tí tá tú lukkar við níggju pílum, so sita allir níggju pílarnir akkurát perfekt har, tú vilt hava teir at sita. Har er eingin, tú hevur ikki ráð til ein svipsara, altso. Og so byrjar næsti maðurin hitt settið, og ja, og so lukkar hann við tað sama. Lukkar hann við tað sama. Tað er høg klassi, altso. Ja, tað má man siga. Ja, tað, so koma vit ikki at síggja her, tað er níggju pílar, men vit kunnu sæð aftur her niðri á 12, 13 pílum, nøkur av settunum, tey verða øgiliga gott. Ja. Ella onkra høga lukking, 180 fáa vit, 140 fáa vit nógvar, vænti eg, 180 kanska onkran við. So vit fáa at síggja. Og singlefinalan í fjør, hon var eisini spennandi. Ja, hon var spennandi, ja. Hon var rættiliga spennandi. Tá var tað so Jón og Jan, og nú er tað so Remi og Jan. Og vit fáa síggja, men vit, ja, Kristian er farin á scenuna. Ja, vit seta um á scenuna. Vit taka fyrst av leikarum, sum er seedað nummar 2. Úr Havnar Dartfelag, Jan McIntosh! Síðan til mótstøðumannin Jan, sum í dag er, sum er seedaður nummar 1. Úr D16. Remi Gardekke! So eru garparnir komnir á pallin. Vit fara at skeinkja okkum kaffi aftur við her. Vit vænta, vit mangla bara popcorn, va? Ja. Og tað er lagt upp. Tað er lagt upp til tað heilt stóra brakið. Tað er lagt upp til eitt brak nú, tað vil eg siga, ja. Sita her sum vit hava sæð, teir báðir spælt væl, bæði í dag og gjøgnum allan veturin. Teir sita nummar 1 og 2, so hetta eru menninir, sum á forhand var roknað við komu í finaluna. Nú eru teir í finaluni, og hetta er enda brakið. So teir vísa seg ordiliga, áðrenn teir fara niður til Danish Open báðir um 2 vikur. Teir eru parlagið, teir fara niður, meir ella minni, ja. Eg veit ikki, men teir fara so niður saman við Una og allarhelst Boga og tveimum kvinnum, sum nú nokk blíva Lydia og Gunnbjørg. Og eg veit, onnur fólk eisini hava keypt sær billettir at fara við henda túrin, kanska meira fyri upplivingina. Men teir fáa víst seg frá síni bestu síðu nú her á einum stórum palli og vónandi við nógvum hyggjarum runt um. So er komið til FM-finaluna 2018, vit fara best av níggju, tað er Jan McIntosh í nú. Teir fara í gongd nú, so nú fáa vit at síggja, hvar teir leggja støði. Spennandi er at fylgja við. Ja. Teir eru meirir, ella teir hava fingið hvílt seg upp á hesa løtuna, meðan kvinnurnar hava spælt, tað fáa vit at síggja nokk skjótt, va? Leggur heldur varliga út, 60, ja, tað er mikið tendrað frá byrjan. 100. Remi hevur verið góður, man sigur, í dart í 20, 30 ár, men hann, tey síðstu tvey árini hevur hann so ikki verið føroyameistari. Eg minnist ikki akkurát í høvdinum, nær hann var føroyameistari seinast, men hann hevur altíð ligið framarlaga, men hann hevur ikki verið føroyameistari tey síðstu tvey árini allíkavæl, so hann vil øgiliga gjarna vinna henda dystin. Remi fór heldur óortodoks yvir til vatnkannuna. Ja. Eg veit ikki, um tað er vígavatn, hann hevur fingið her. Vit finna tað út, hvat. Men tað sær út til at rigga. Ja, tað sær út til at rigga. Er hann innanfyri? Ja, tann eini er. er tann eini. Tað er líka við, Tróndur, tú mást fara at kasta nakrar pílar, so tú sært, hvør er innanfyri og uttanfyri triplarnar. Ja, men vit kunnu skjótt vera samd um tað, at tú hevur lest tað betri enn eg. Og eg kann ikki skylda upp á eyguni, tí vit hava ein flottan monitor framman fyri okkum her. Ja. Remi skiftir her, tað riggar væl hjá honum. 134. Men tað er eingin ivi um, hvør hevur lagt betur frá landi, og tað hevur Remi gjørt, tað er hann hevur nakað, hann skal hevna frá dupultfinaluni, ja, tað er eingin ivi um tað. Tað hevur hann gjørt, og Remi vil øgiliga gjarna vinna hetta føroyameistaraheitið í singul. Tað vil hann. Øgiliga konsentreraður. Teir sita tætt, hjá honum, teir sita tætt. Ja, hann má vinda seg eitt gir upp afturat fyri at geva honum mótstøðu. Ja, hann skal henta, hava eitt kast sum er, hann fær ikki hóttan nú. Tað vil siga, Remi veit, hann hevur seks pílar til at lukka 86 við. So nú fer hann nokk ikki eftir hasum her, men fær hann trippul 18 beinan veg, so er 32 eftir. Ja, tað var nær við. Nei. Nei, tað var bara tómt. Hatta hevði hann ráð til, men hann hevur ikki ráð til meira enn eina ferð, tað er gott. Nei, men í løtuni er klassamunur her. Ja, ja, tað er klassamunur. Tað er klassamunur beint nú. Men nú var Jan her inni við ein trippul, so tveimum eftir, so hann leggur pressið á beinan vegin. So tað vil siga, Remi skal lukka nú. Tí nú kann hann ikki vita. Hann hevur tríggjar pílar. Hann hevur tríggjar pílar eftir 32. Tað er ikki doppulin hjá honum, men tað er kanska ikki her. Heldur ikki handan, so nú sleppur Jan at prøva. Nú vita vit, um hann ger nakað við hetta her. So hann fer trippul 18 og doppul 20, nei, doppul 10, ella hann fer eftir trippul 14, doppul 16, annað av teimum fer hann. Men hann spældi sær eina leiðslu upp á næstan 200 poeng. Ja, ja, ja. Og allíkavæl, tað er bara við at kiksa duplar, men Jan skorar hann eftir. Men hann klárar tað ikki her, hann sleppur eina ferð afturat. Hetta er tætt. Her var hann. Jan, hann ivrar seg sjálvandi, at hann fekk ein møguleika og ikki tók hann. Hann fekk ein píl, viðhvørt fært tú ikki meira enn tað, og tekur hann ikki, so sett er ferdig. Og hann sleppur at byrja eisini. Ja. Tað ger tað ikki verri, ja, tað ger tað ikki verri, Jeremy. Hann bjargar hendan her trippul 1 við ein trippul 20. Yes. Remi er bara at svara. Remi er eitt sindur meira konsekventur. Ja, hann er, jú, jú, hann er begynt betri enn dystin. Men eg trúgvi, Jan gevur ikki upp á tað, og Jan vil gjarna vera føroyameistari eisini, tað ivist eg onga løtu í. Og báðir eru komnir líka langt, og báðir hava spælt líka nógv, so teir eru líka móðir báðir, ella líka hvíldir, eg veit ikki, hvat man kallar tað. Men teir eru meira í beinunum og ermunum, tað rokni eg við, teir eru. Teir rópa fokus út í salin. Ja, ja. Hann tveitti hann trippulin burtur her við ein fimmara móti endanum. Ja, 85 er ikki so galið kast. Nei, nei. Hann má líka hin fara eisini, altso. Men tá 60, tú sært, hvussu tætt her sita allir, men teir sótu teir 2 millimetrar longur niður, so var tað 180. Eg skuldi akkurát siga, at Sylvester Stallone var komin inn, men tað var tað altso ikki. Nei, nei, nei. Remi fær hann tann eina trippulin næstan hvørt kast, og tað telur so væl. Tað er, tá ert tú niðri aftan á 12 pílar. Vit hava sæð Jan McIntosh lukka 154. Ja, men tað krevur trippul fyrsta píl, tað fekk hann ikki. So Remi veit longu nú, at hann stendur og klárur. So fer hann trippul 18 og 20. Fekk hann heldur ikki. 76 eftir. Undrar meg eitt sindur, hann steðgar á at rokna her, tí hann veit, at hann hevur gjørt hatta 100 ferðir fyrr. Og vit kanska tryggja sær, hann ikki ger sama roknifeilin aftur sum Ja, hann hevur nemliga gjørt ein, hann hevur nemliga gjørt ein. Eg veit ikki. Ja. Jan fer nokk eisini eftir A18 í hesum førinum. Her, nú er hann 50, eg veit ikki, um hann fer beint eftir reyða bóllinum, ella hann tók ein 18 afturat og so 32. Tað gjørdi hann. Ja, tað var flott, tað var flott, flott spæl. Tað var flott. Flott spæl. Ja, ja, ja. Tað var super. Gott fyri dystin, gott fyri dystin. Sum lyn frá klárum himli. Ja, ja, ja. Tað er so mikið tætt her, at tú hevur ikki ráð at kiksa fleiri. Nei, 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 nei. Hatta var flott. Hatta setur lív í fjøllini beinanvegin. Ja, og tað er so at siga fult hús her í Mentanarhúsinum. Ja, ja, ja. 41. Nú valdi producerin sjálv at klippa skivuna vekk eina løtu, men her kom hon inn aftur, so vit eru so langt vekk, vit síggja ikki, hvat teir fáa, viss vit ikki hava skivuna á skerminum. 100. Eg skuldi aftur til at siga, her vóru tveir trippul, men Ja. Teir sita tætt. Tað undrar meg ikki, at tú sært feil viðhvørt, men Men tað undrar teg, eg síggi feil hvørja ferð, Ja, tað er tað sum er. Tú hvørja ferð trýstir eyguni inn í henda skermin, fyri at síggja, hvar teir sita. Men teir sita viðhvørt so mikið tættir eisini, at tú sært, at dómarin, sum stendur hálvan metur frá skivuni á scenuni, eisini má toyggja seg fyri at síggja, hvar teir sita. 40. Jan veit, at tað skal meira til enn at tað er fyri at fylgja við. Peilar seg inn eftir triplinum. Ja, ja. Hann følir, at tað er so, Jan er pressaður og skorar høgt fyri at fáa hann aftur, og Remi er kanska nøgdur við at fáa 60 her, at tað er tað, hann kann lukka eisini. 55, Remi manglar 161. Men tú sært eina høga lukking afturat. Tað hevði ikki verið so galið. Tað fáa vit kanska. Trippul 17, reyðan bull. Nei, tað klárar hann so ikki, men hann er, nú er hann langt framman fyri Jan, og hevur gott tal av kast eftir, og Jan fær ikki lukkað, so Remi, hann følir seg at hava góðan kjans til at seta her, tað ger hann heilt sikkurt. Men kundi tað verið eitt hugskot fyri ein dartspælara her, fyri at siga, hatta settið er farið? Nei, tað heldur ikki. Nei, tað ger man ikki, tað ger man ikki. Tí tú veitst, at tað kann vera so trupult at lukka, at tú fært kjansin sjálvt, tú ert 200 aftanfyri. So tú gevur ikki upp. Tú kann hava dupult 16. Nei. Beint innanfyri, beint innanfyri. Vit hava sæð Jan gjørt hetta fyrr. 154. Ja, tað, ja, ja, tú var vilt imponeraður í fjør, tá hann gjørdi hetta her. Nú fáa vit at síggja, um hann ger tað aftur. Tað ger hann ikki. Nei. Riggar tað slett ikki hjá honum. Her fekk hann so ein til endan, 76. Ja. 76. Remi manglar 16. Her lukkar Remi. Ja, tað er, Jan fekk ikki nokk at seta her. Her skorar Remi nógv betur, so. Nú má Jan taka seg saman og fylgja við Remi niðureftir og lukka, tá hann fær kjansin. Leggur hart út aftur. Ja, ja. 60. 96. Tað riggar næstan hvørja ferð hjá Remi, tá hann skiftir niður, so fær hann trippul 19 í øruna á pílin. Og hann letur tað ongantíð ganga heilt galið uppi í 20, áðrenn hann vekslar. Nei, nei. Tað var nær við 180, men tað var 140. Nei, nei, Remi, hann sær, viss hann heldur, at hann stendur fyri, blokkerar, ella okkurt, so fer hann, skiftir hann beinanvegin, hann ivast ikki eina løtu, tað ger hann. Hann svarar aftur 140. Hatta er viktigt. Hatta er viktigt. Hatta er viktigt, tað er. Eg kann ikki lukka tað talið, men allíkavæl, tað betýðir nógv at svara aftur við ein líka høga skor, tá hin kemur við ein sovorðnan kast. Tað sær út sum Remi, hann er so mikið konsentreraður til nóg ella minna á honum, ja, tá hann spælir. Tað er, altso, tað er ikki fyrr enn sett í lukka, at hann reagerar ordentligt. Hann er øgiliga konsentreraður, tá hann spælir. Tað er hann. Tað er líka við, at tað poppar so lítil grønur marshmallow í høvdinum hjá honum á eitt ella annað tíðspunkt. Nú fáa vit at síggja, um hann lukkar 160, og nú fer hann niður fyrst. Trippul 19 og reyðan bull ber til enn. Tað fekk hann her, reyðan bull, so kanska lukkar hann. Ui, eg sá ikki, hvar hasin endaði. Eg haldi, hann var faktiskt í 18 ella 20, men eg haldi ikki, hann var ringur um reyðan bull, altso. Eg veit ikki, um fáa ein replay, men eg trúgvi at siga, hann var, nei, nei, cirka mitt í. Ja, eg haldi, hann var onkustaðni her uppi, sum tann grøni grensar upp til 18 ella 20. Var ikki so tætt, sum hann sá út. Men hann hevur 50 eftir nú. Nú fer hann ikki eftir reyða bullin í fyrsta píl. Nú fer hann eftir 18, rokni eg við. Ja, so aftur upp 16. Hann fekk hann, hann fekk hann. Hann trívist væl niðri í dobbelt 6, ja. Ja, tað ger hann. Nú fáa vit at vita, hvar hasin her endaði. Tá vísa teir replay her, ja. Hann var her uppi, hann var uppi, 21, ja. Vit takka framleiðaranum fyri at seta hann upp á pláss. Ná, men Jan hevur so ikki givið upp. Hann er blivin við. Hann er kanska leggur press á nú. Ja, aftur nær við 180. Aftur nær við 180. Remi svarar aftur. Ja, tað betýðir nógv fyri Remi, at hann fær svarað aftur, viss hann ger tað eisini. Ja, hygg so. Sært. Sært. Gott dart. Ja, ja, hatta er gott dart. Hatta er gott dart. Hatta er gott dart. So hava teir dystað øgiliga nógvar finalur í vetur, og teir geva hvørjum øðrum mótstøðu og kenna hvønn annan væl, og teir vita, hvat skal til. Men hetta er gott dart nú, ja. Hetta er øgiliga gott. Tá man verður kræsin og 95 knappliga lítið, ja, tað er tað. Tað er tað. Tá er tað gott dart. Remi blívur við, tú sært. Er tað Gandalf, sum er ávegis? 840, 840. Tú kanst sagt, hann hevur bara kastað seks pílar, nú er hann longu niðri á 221. Ja, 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 ja. Tað er ótrúliga flott. So spældi hann eisini í hesum her dystinum, sum Karl Eli hevði fortalt. Fornøyelse av at tapa. Tað var bara 100 ella 140 alla tíðina. 45. Og nú er hann tendraður. So rakar hann í eitt, ja. Typiskt. Her fekk hann aftur ein, ja. Aftur skiftir hann og aftur rakar hann. Tað er nógv at siga. Tað er nógv at siga. Jan skal toga eitt lítið mirakel upp her, Jan, og viss Jan fær eitt gott kast nú, so er hann við, ja. So Remi skal hava tveir triplar fyri at lukka. Jan behøvist bara ein trippul fyri at lukka. Men kanska Remi fær tveir triplar. 83, trippul 17. Nei, tað fekk hann ikki, nú var 80 eftir. Mundi fingið trippul afturat, men Jan, 124, tað kann hann lukka. Tað skal bara ein trippul til at lukka tað. So má hann so hava trippul 18 og reyðan bull. Tað fekk hann heldur ikki. Remi sleppur aftur. Kemur Remi upp á 4-1 nú, so hevur Jan lítlan kjans. Men minst til, Snjóhvíta vaknaði eisini aftur. Jú, jú, men so skal Remi fella so øgiliga nivå fyri at Jan skal vinna. Ja, og tað verður neyvan í hesum her síðstu settinum. Men vit fáa síggja, um Remi lukkar ella ikki. Tað gjørdi hann. Yes, 4-1. Var tað 15 pílar? Hvat var tað? Eg taldi ikki pílarnar har. Eg taldi ikki, tíverri. Ikki langt frá. Tað var alt 15 ella 18. Tað var ikki tað. Remi byrjar aftur, og hetta er sett og matchbóltur, FM 2018, single. Ja, hatta var allarhelst 15 pílar, tað er ikki greitt. Ófatiliga flott. Ja. Hann hevði markerað við hinum báðum fyrru pílunum, tað er tomahawken var. Onkuntíð plaga vit at siga, at man skal seta ein langt upp um og sikta eftir. Og leggur jú, ja, út, hann leggur aftur út í 140, so nú, eg sigi tað við teg, vit fara at síggja nógvar 140 í finaluni, og tað hava vit so eisini gjørt, og vit hava so ikki fingið nakran 80, men eg var sikkur upp á, at vit fara at fáa at síggja nógvar 140. Er tað Jan? Tað fáa vit frá báðum. Tað blívur við, tað blívur við. Hetta er gott dart. Eg skuldi til at siga, Jan kapitulerar, ja, ja, men tað ger hann ikki. Nei, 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 tað ger hann ikki, men Remi blívur við, og vit hopa bara, Jan blívur við eisini, so vit fáa tað. Ja, hann blívur við. Teir fáa trippul í hvørjum kasti nú, næstan, og teir kunnu gjarna blíva við. Tað krevur so mann at fylgja við. Hetta skuldi verið best av 20, kanska. Ja, tað er kanska blivið nakað drúgt, men altso, Remi skal bara hava eitt sett nú. So Jan má ordiliga skora nú. Tað er einki snakk um. Teir spæla væl báðir. Teir spæla væl báðir. Tað er einki snakk um. Teir eru djúpt fokuseraðir. Altso, Remi, nú er hann totalt misnøgdur við 60, ja. Tí nú kemur hann ikki niður á tað, sum tað ber til at lukka. Fær Jan nú 60, so kann hann lukka aftaná. Tá hann fær trippulin beinanvegin, so nú kann Jan lukka næstan, hann sleppur til. Tað fær Remi ikki gjørt. Men 121 er so ikki bara sum at siga, at hann lukkar. Hann hevur øll for seks pílar at lukka, ja, ja. 121 við. Nei. Heldur tú ikki? Nei, nei, tað er hann ikki skikkaður uppá. Tað er sum Jan Remi fær nú. Nei, nei, nú er Remi 141. Tað er bara eisini at lukka, hvis Remi fer ikki at lukka 141. Tað veit eg ikki. Tað er eingin bátur sum siglir. Hann er massa av tí. Vit fáa so síggja, hvat Jan ger. Hann fer handan vegin fyrst, so nú manglar hann 104. Trippul 18 og reyðan bull. Ah, so fer hann ivast. Hann hevur gjørt hatta so ofta fyrr, nú fer hann ivast. Og vísir bara, hvussu spentir teir eru, og hvussu nógv press er á teimum nú, tí teir spæla báðir væl. Nei. Hatta kiksaði hjá honum. Og fortsetur Remi 141. Fáa vit síggja, hvat Remi ger. Nei, Remi lukkar heldur ikki hatta. So Jan sleppur aftur eftir 80. 41, Jan manglar 80. Ja, teir brentu alt skrútið í settinum her, kanska. Ja, men tað var ein fornøyelse. Teir løgdu hart út, tað gjørdu teir báðir. Tað er ikki at snakka um. So her er hann dupult 20, so vinnur hann hetta sett. Tað er eitt sindur sum við 6-0, tað er øgiliga intenst, øgiliga stutta tíð í senn. Men hetta fungerar. Nú fáa vit at síggja, hvat Remi ger. Hví fer hann her nú? Nú prøvar hann bullversjón av 100. Tað er ikki vanligt at gera. Hann vil lukka spektakulert. Hann ætlar at prøva at gera tveir grønar og ein reyðan bull ella okkurt sovorðið snedigt. Veit ikki ordiliga, hví hann ger tað her. Tað er kanska tí hann førir. Oh. Ja, hann sleppur aftur eftir 22. Hann sleppur aftur eftir 22. Ja, tað var, nei, nei, Jan sær út til at hava mist fokus nú. Hann hevði seks pílar her sum einki góvu. Potensielt síðstu pílarnir í FM 2018. Tað er nú ikki ein vanlig dobbul, man fer eftir, man kann lukka hann fyri tað. Tað gjørdi hann her. 5-1. Føroyameistari. Tað var ein púra greiður føroyameistari. Púra greiður føroyameistari. Ja, vit eru ikki feil. Nei, nei, vit hava ein føroyameistara. Tað er 5-1. Tað er liðugt. Kristian hevur ikki fangað tað. Hann, spælararnir hava heldur ikki fangað tað. Ja, ja, so er tað. Teir vóru so konsentreraðir at, ja, ja, teir eru so konsentreraðir at teir vita slett ikki, hvat støðan er í settinum. Teir síggja ikki handan grafikkin sum vit síggja. Teir síggja nakrar krossar á talvuni og síggja, teir gera tað, men teir eru nokk ikki eingong hugt eftir. Remi hevði sikkurt reagerað upp á tað, hvis hann fangaði tað í, tí hann kastaði, at hetta var pílurin, ja. Teir vóru klárir at kasta eina ferð afturat. Ja. Konsentratiónin, hon lýsir av honum. Ja. Fokus. Tað ger tað. Altso, hann er djúpt fokuseraður. Men ja, hetta var tað. Hægsta útgjaldi við 160 fyri Vága National, Bergur Knúta. At Bergur vinnur fyri hægsta útgang í dag, og tað er so ein dystur, vit ikki hava sæð uppi á her, og hann er sikkurt farin, tí at Jan Erik kemur eftir vinninginum fyri hann, men Bergur hevur altso lukkað 160. Álvara? So hægsti útgangur í dag. Og tað hægsta yvirhøvur er 170, ikki? 170, jú. Og hann hevur lukkað trippul 20, trippul 20, dobbul 20. Ja, men tað er jú høvuðklassi. Ja, tað er ein dystur, vit ikki hava sæð seinni, men tað er so hægsti útgangur í dag. Men hann er nokk farin, tí hann arbeiðir hjá Atlantic og er við stórt ball í Havn hjá Atlantic Airways, so hann segði, hann stakk av skjótt sum hann var úti. Tí kemur Jan Erik upp eftir vinningin fyri hann. Men vit kunnu øll vera samdir um, at ein FM-vinnari er funnin, og út frá tí spælinum Remi koyrdi okkum burtur í dag, so var faktiskt ongan nakar. Nei, nei. Hatta var fult fortjent hjá Remi. Hann hevur spælt ólukksáliga gott allan dagin ígjøgnum, og eg haldi ikki, vit hava sæð nakran sum hevur pressað hann ordiliga. Nei, hetta var yvirbevísandi, ja, og tá skal viðmerkjast, at Jan McIntosh, hann spælir kanska ikki tað besta, vit hava sæð, men, nei, hann spælir ikki illa. Nei, hann spælir nemliga væl. Ja. At hann hevur, altso, hann hevur verið væl við móti teimum flestu øðrum monnum. Tað er meira í at her, hann tendraður og so, nú fingu teir føroyameistaraheitið í part. Jan hevði nokk heldur viljað havt tað í singul í staðin fyri dobbul, men ja, tað klappar jú eisini í fjør. Ja, ja. Men Remi veit, vil jú øgiliga gjarna hava tað, tí at tað er langt síðan hann hevur verið føroyameistari. Ja, ja, tað er, og vit kunnu so ikki siga, at tað ikki er fortjent. Nei, nei. Í dag var tað fult fortjent, ja, hann hevur spælt yvirbevísandi allan dagin, jú. Somuleiðis framúr úrslit í Íslandi. Føroyameistari 2018 úr D16, Remi Borberg! Ein rættiliga fegin Remi Gorbeck. Ja, fegin Remi Gorbeck. Kanska rørdur, møguliga. Møguliga hevur Tað kann eisini vera. Hetta gamla betonghjartað, er tað blotnað eitt sindur í kvøld? Ja. Og tað verður sementerað í steini, bara sagt. Jú, eg haldi, tað er har vit eru. Eg haldi, tað er har vit eru, men hann hevur spælt øgiliga gott gjøgnum allan dagin. Og hann hevur nokk ongan dyst tapt. Her fer hann at staðfesta, at hann hevur vunnið. Ha? Er tað liðugt, sigur hann, ja. Ja. Er tað dart, vit hava spælt allan dag? Ja, lítli mín. Ja. Teir eru so fokuseraðir, at teir vita ikki eingong, at tað er liðugt, tá tað er liðugt. Tað er nokk so sjáldsamt. Tað plagar at henda onkrir dystir tíðliga upp á dagin og so, men, Ja, tað eru sjáldsamar senur. Ja, tað eru sjáldsamar senur. Men jú. Men hatta var so tað. Man má tvinga teir at gevast, tvinga dómaran inn at fortelja honum, at tað er yvirstaðið. Og væl fortjent, væl Ja, ja. Hann hevur spælt yvirbevísandi allan samlaðan dag, so hatta var fult uppborið. Tað er einki at snakka um. Og vit kunnu so øll fyri staðfesta tað nú, tá klokkan skjótt fer rundan midnátt. Tað bleiv ein rættiliga drúgvur dagur. Tað bleiv ein drúgvur dagur um again. Tað vita vit, ja. Og vit fingu til tíðir rættiliga gott dart eisini, góð reklama fyri dart. Ja, ja. So tá tað, ja, teir sum vit roknaðu við fóru at spæla væl, teir spældu væl, og onkrir aðrir komu í semifinalur sum vóru rímiliga yvirraskandi, og onkur var har sum átti at verið har, og vit fingu góðar dystir í doppul, vit fingu góðar dystir í singul, og eg haldi, at tað var, eg trúgvi, teir sum hava verið fyri senior eru nøgdir, teir allarflestu, og onkur hevði kanska ætlað sær eitt stig longur enn teir komu, men eg vænti, at teir flestu eru nøgdir við tað, teir hava leverað uppi, og áskoðararnir hava sitið trúgvir og rópt dúgliga, teir eru sikkurt eisini nøgdir, eg veit ikki, um hyggjararnir eru nøgdir heima, tað rokni eg við. So alt í alt ein góður dagur, haldi eg, ja. Tað mugu vit øll fáa siga, tað kunnu staðfesta. Jens Albert Simonsen, eg takki tær fyri, at tú varst við mínari lið, Jo, takk, og takk fyri, at tit komu her aftur í ár. Ja, men tað var so ógvuliga lítið, og tit har heima, vit fara sjálvandi eisini at takka tykkum fyri, at tit hugdu, og runt umkring í landinum og runt umkring í verðini, fyri tann saks skyld. Her úr Mentanarhúsinum Fuglafirði fara vit at siga takk fyri okkum, og til lukku til øll tey, sum hava vunnið her. Góða nátt og framhaldandi gott vikuskifti.